Agus sin é, tá muid beo! Tá muid beo, ar fheabhas! Bhuel, cé chomh beo is gur féidir linn a bheith ag 7 a chlog ar maidin? Tá mé leathbheo, b'fhéidir. Leathbheo agus tú tar éis an oíche fada go raibh agat. Cad a spreag tú a bheith mar chuid den bhfeachtas, Sophie? Feachtas seo? Bhuel, oibrím le Conradh na Gaeilge agus so le cúpla bliain anuas bhí mé i mbun an rud seo a eagrú ach roimhe sin bhí mé i mo mhac léinn in UCD agus ghlacamar páirt san fheachtas. So tá mé is dócha páirteach san fheachtas ó b'fhéidir 2014 ar aghaidh agus bíonn sé an-mhaith. Cé, cad a spreag tú féin nó cén chaoi go bhfaca tú é? Is aoibhinn liom ag déanamh aon rud ar son na Gaeilge chun a bheith ionraic mar is í an teanga is fearr liom, is aoibhinn liom é a roinnt le daoine. Agus bhí neart fuinnimh agus spreag ag grúpa foghlaimeoirí páirt a ghlacadh ach dar ndóigh níor lean an fuinneamh sin go dtí an maidin seo. Ach no, just ceapaim go bhfuil sé tábhachtach go bhfuil muid ag cur ár teanga in iúl do dhaoine. So is aoibhinn liom rud mar seo, you know, saghas ní an gnáthshlí nó an lárshruth chun é a chur in iúl do dhaoine. Agus cén chaoi gur thosaigh tú? So tá tú mar chuid den ghrúpa, tá tusa ag labhairt liomsa, tá sibh ar Facebook agus bhfuil sibh ar aon rud eile? Conas gur thosaigh sé sin? Trí thimpist, dar ndóigh. Bhí mé ag argóint le daoine faoi séimhiú ar Facebook so chuir muid rang in eagar agus ansin just tháinig forbairt ar an grúpa so tá 920 daoine linn anois, is grúpa an-bheag é. Ach yeah, bíonn craic againn. An rud is spéisiúil dom faoi ná go bhfuil daoine ó chomh beagnach achan chuid den domhan. Tá foghlaimeoir againn sa Ghréig, duine sa Nua-Shéalainn agus mar sin. So, cad a raibh ar staidéar agat, Sophie? Rinne mé staidéar ar theangeolaíocht agus Gaeilge agus ansin rinne mé máistreacht ansin i scríobh agus cumarsáid na Gaeilge. So tá mé ag fós ag obair liom leis an nGaeilge so sin go maith. Tá tú i lár an aonaigh leis an Ghaeilge, fair play! Cad fút? Bhuel, rinne mé, bhí mé i mo chef fadó d'éirigh mé as. So, mar duine fásta rinne mé staidéar ar, cad é, staidéar cultúr agus oidhreachta, nó Heritage and Culture Studies i mBéarla. Ó, an-mhaith. Bhí sé spéisiúil. Tá sé an-deacair fhostaíocht a fháil as. Sin an t-aon rud. Ach bhí sé an-spéisiúil. Chaith mé cúpla bliain ag léamh, ag léamh rudaí go bhfuil suim agam ann ach yeah, bhain mé sult mór as. Ach dar ndóigh ní raibh, ní raibh Gaeilge ar an teanga, ar an chúrsa gabh mo leithscéal, ar an drochuair. Cheapfá go mbeadh sé cineál bainteach ar aon chuid de nó? Bhuel, Mar go bhfuil sé chomh luath ar maidin beidh mé an-bhéasach faoi. Bhí muid ag plé an Ghaeilge trí mBéarla. Och, so ní raibh sin idéalach duit. No, ní raibh. D'fhoghlaim mé faoi stair the Gaelic League, cibé rud sin, agus leaid Níor chuala mé trácht air riamh i mo shaol. So bhí sin é, yeah. Chun a bheith ionraic chuir an meon sin isteach orm mar bhí scrúdú againn, ní ní scrúdú scríofa, saghas taispeántas duine éigin go raibh tionchar acu i saol nó domhan cultúr an tír. Agus roghnaigh roghnaigh mise iar-chomhscoláire leatsa b'fhéidir gur féidir linn a rá mar bhí sé i UCD. Bhfuil aithne agat ar Myles na Coppaleen? Yes, tá. So, roghnaigh mé Myles mar tá mé an-tógtha le cuid scríbhneoireacht. Agus nuair a d'fhéach mé ar an ar an scór scrúdú seo, nó an weighting mar a deirtear i mBéarla, fuair muid 5 pointe sa breis má chuir muid tús leis i Gaeilge agus 5 pointe sa breis má chuir muid deireadh leis i Gaeilge. So, hi, fáilte romhaibh, sin 5 pointí agus go raibh maith agaibh, slán, sin 5 pointí. So chuir mé mo lámh in airde, I was like, gabh mo leithscéal, tá mé ag scríobh faoi scríbhneoir go raibh ag scríobh trí Ghaeilge, tá mé ag iarraidh mo rud as Gaeilge. Like, no, ní féidir linn. So, What? Oh. So, well, rinne mé an chuid is mó dó trí Ghaeilge. Ach, uh, yeah, so, Comes to Courtrai, níl an focal níl an focal Gaelach agam ar tokenism. Ó, n'fheadar an bhfuil sé agam ach oiread. Breathnóidh muid suas é san fhoclóir, gheobhaidh muid amach. Tá tá an aip Teanglann agam anseo, tá mé an-tógtha leis. Tá, is breá liom Teanglann. Is maith liom Téarma chomh maith. Tá an tá mé saghas leisce mar tá an aip agam so ní bhacaim leis an suíomh le téarma a thuilleadh. Fan sec, gheobhaidh mé é anois. Tokenist. So cad a spreag tú i dtreo an teangeolaíocht? An-spéis agam i dteangacha agus is dócha an eolaíocht taobh thiar de sin. Tá sé an-spéisiúil, like rinneamar staidéar ar cineál nuair atá fadhbanna ag daoine leis an gcumarsáid ó thaobh aphasias agus you know daoine a bhí tógtha san fhiáin agus ar fhoghlaim siad you know teangacha ina dhiaidh sin, b'fhéidir go raibh siad tógtha le ainmhithe nó an cineál saghas teanga a bhíonn ag fiú ainmhithe lena chéile agus rudaí cineál sóisialta ó thaobh you know an tslí go labhraíonn daoine so b'fhéidir blasanna nó rudaí mar sin just bhí an-chuid agus ansin rinne mé comhréir agus syntax so ní raibh sin chomh spéisiúil ach um, bhí Cé an teangeolaí spéisiúil a scríobhann faoi syntax? Uh, níl mise an-tógtha le syntax. An cineál teangeolaí is cineál aitheanta gur maith liom ná Noam Chomsky, tá sé an-mhaith. Spéisiúil, tá cineál go leor cineál treoracha or yeah, amuigh ansin faoi you know, cén fáth go mbíonn daoine ag labhairt agus an tslí go labhraíonn siad agus gach rud. Tá sé cineál nasctha chomh maith le b'fhéidir an socheolaíocht sé an-mhaith. An socheolaíocht, bhuel, dúirt Chomsky is mo dhuine aimhrialach é, an ea? Yeah. An duine céanna, i gcónaí déanaimse dearmad go bhfuil sé ag obair le teanga fosta. Cén chaoi a gceapann tú go bhfuil sé bainteach leis an socheolaíocht? Just ó thaobh like rinne mé modúl ar bhí sé an-spéisiúil so an gcuireann an slí go gceapann tú isteach ar an slí go labhraíonn tú nó a mhalairt so an hí ó thaobh an smaoiníonn tú rud éigin agus sin an fáth go ndeireann tú rud éigin nó an ndeireann tú rud éigin agus sin an fáth mar ó eh, tá cúpla cineál treibh amuigh ansin nó tribes B'fhéidir nach mbíonn an focal acu i gcomhair, níl 'fhios agam, b'fhéidir an slí, an córas cineál uimhreacha atá acu, bíonn like uimhir a haon, uimhir a cúig agus uimhir a deich. Agus an smaoiníonn siad riamh faoi b'fhéidir an uimhir 9? Seans nach bhfuil an focal sin acu sa teanga atá acu, uimhir 9, ach an féidir leo an coincheap sin a léiriú agus is féidir so an tslí go n-oibríonn sé ná like tá 1, 5, 10 acu so is féidir a rá like 10 lúide 1 an t-uimhir sin. Ó, mar mar a scríobhtar sa Róimh, an ea? Yeah, níl ansin ach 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 sampla ach treibheanna eile níl an dath acu i gcomhair dathanna éagsúla agus an é nach bhfeiceann siad an dath nó níl an dath tábhachtach dóibh nó cén fáth nach bhfuil ainm acu ar an dath, tá sé just spéisiúil. Tá, bhuel, deirim gur chuir an cheist ort go minic, an bhfeictear aon difríocht sa meon smaoinimh a bhfuil ag na Gaeil agus na Béarlóirí? N'fheadar, déarfainn, déarfainn go bhfuil. Níl aon cineál miontaighde ar sin déanta agam. Rinne mé tráchtas ar, nuair a bhí mé i mo mháistreacht, rinne mé cineál rud teangeolaíochta chomh maith, tá mo thráchtas, rinne mé, cén t-ainm a bhí air arís? Na rudaí, so rinne mé cineál mionstaidéar ar daoine le Gaeilge in UCD, so an-chuid daoine le Gaeilge ach cén fáth b'fhéidir nár roghnaigh siad Gaeilge a dhéanamh nó cén fáth gur roghnaigh siad Gaeilge a dhéanamh, like staidéar a dhéanamh. So is féidir in an-chuid de na cúrsaí cineál modúl roghnach a dhéanamh sa Ghaeilge. Fiú má dhéanann siad staidéar ar b'fhéidir ríomheolaíocht nó. Agus an bíonn mórán daoine ag roghnú an Ghaeilge? Bíonn an-chuid daoine. So bhí mé ag obair mar chuid den mháistreacht, bhí mé ag obair mar teagascóir ar feadh bliana agus bhí os cionn b'fhéidir os cionn 100 ar a laghad, níos mó déarfainn, ag déanamh é mar modúl roghnach sa chéad bhliain. Sea, sea. Mar ní cloistear, ní cloistear sin sa, sa nuachtán nó sa meán cumarsáide gnáth, you know. Is teanga mar é agus níl sé ag teastáil áit ar bith. Yeah, well, déanann an-chuid daoine anois staidéar trí mheán na Gaeilge, Gaelcholáiste nó Gaelscoileanna agus ansin nuair atá an deis acu filleadh agus iad mar dhuine fásta, b'fhéidir, b'fhéidir go gcuireann siad spéis sa Ghaeilge nó gur thaitin an Ghaeilge leo agus iad ar scoil agus tá uathu filleadh. Cheap mé agus mé ar an ollscoil chomh maith gur athraigh cineál an meon a bhí agam i leith na Gaeilge ó thaobh Thuig mé nach ábhar scoile í a thuilleadh ach gur modh cumarsáide í, gur teanga í, gur féidir you know, aon rud a dhéanamh inti. Ar, ar tharla aon rud Sophie chun do meon a athrú faoin Ghaeilge? Um, Níor, ní dóigh liom go raibh meon iontach diúltach agam i gcónaí ach ansin nuair a bhí mé san ollscoil b'fhéidir nach raibh spéis ag mórán cairde liom agus mé ar an mheánscoil just you know bhí mé in ann Gaeilge a labhairt, níor labhair mé Gaeilge le aon duine really. Ansin chuaigh mé go dtí an ollscoil agus bhuail mé le daoine ón nGaeltacht agus you know daoine go raibh an-paiseanta faoin Ghaeilge, daoine a d'fhreastail ar b'fhéidir Coláiste Eoin nó Coláiste Íosagáin agus bhí siad an-tiomanta agus ansin thosaigh mé a bheith bainteach sa Chumann Gaelach agus cineál imeachtaí Gaeilge ar campas agus thuig mé ansin ní ábhar scoile í agus just yeah thaitin thaitin Gaeilge liom ansin. Togha. Bhí saghas, bhí saghas an eispéireas céanna agam ach lasmuigh den choláiste. D'fhreastail mé ar meánscoil lán-Ghaelach, or like Gaelscoil, agus i mo fichid nuair a bhí mé ag obair ní raibh mé ag labhairt Gaeilge le duine ar bith. Ach ní d'aon ghnó, just ní raibh éinne le Gaeilge. Ach nuair a shroich mé mo tríochaidí, bhí like meon sochaí eile ag bhaint leis an Ghaeilge. Bhí sé saghas cool faoi dheireadh. Yeah. Agus san áit. Bhí daoine ag iarraidh í a labhairt agus í a chur mar mar chuid den lárshruth so yeah, bhí mé sona leis leis an meon or an athrú sochaí a tharla ansin. San áit ina bhfuil tú, an bhfuil aon chineál grúpa Gaeilge nó an mbíonn tú ag plé le Gaeilge ar líne amháin? Bhuel, leis an dianghlasáil, bhí achan rud ar líne, achan rud, fiú mo chuid siopadóireacht. Ach roimh sin agus anois is muid ag teacht glan ón dianghlas, tá an grúpa seo, creid nó ná creid, tá daoine ina ball de fiú is iad ina codladh. Tá neart cairde, tá an t-ádh orm, tá neart cairde le Gaeilge, tá Gaeilge ag mo bean, bhuel, mo chailín cara, so tá mo saol b'fhéidir 60, 50, ach de réir grúpaí, tá mé amuigh i Tamhlacht, tá, bhfuil aithne agat ar Ghaelphobal Tamhlacht? Tá, yeah. So, níl mé bainteach leo, ach tá caife darb ainm Caife Aon Scéal, an raibh tú riamh ann? Bhí mé ann uair amháin, bhí sé an-deas. Tá, yeah, it's like, tá sé an-blasta, níl sé ró-chostasach agus tá an foireann an-chairdiúil, giota beag craiceáilte. So bíonn an deis agam, you know, ócáidí sóisialta a bheith agam ansin. Agus lasmuigh de sin, mar achan Gael eile, na fíor pop-ups nó aon rud le Conradh na Gaeilge. Agus cad fút féin? Deirim go bhfuil, is tú i UCD, deirim go bhfuil neart deiseanna agat í a labhairt. Yeah, so bhí agus mé ar an ollscoil agus ansin lean mé ar aghaidh agus ansin thosaigh mé ag obair le Conradh na Gaeilge agus cineál just gach rud a dhéanaim anois, is trí Ghaeilge a dhéanaim é, rud atá go maith. Mar is i gceart, caithfidh mé rá, you know, is cuireann sé brón orm is is an comhrá seo againn uaireanta, ní ní leatsa amháin, ach it's like, oh, cén deiseanna a bhfuil agat chun do teanga a labhairt? You know, i gcónaí cuireann sé in iúl go bhfuil muid sa mhionlach. Yeah. Well, le haghaidh anois in aon chor. Tá mé tá mé dóchasach. So cad tá ar siúl le Conradh na Gaeilge anois go bhfuil muid ag teacht amach ón dianghlas? An bhfuil aon ócáidí nó imeachtaí spéisiúla eagraithe acu? So bímse ag obair le na feachtais feasachta atá acu. So bím ag obair ar seo go príomha bím ag obair le Seachtain na Gaeilge agus bím ag eagrú Seachtain na Gaeilge. So is dócha i mí na Nollag tosaím ag ullmhú rudaí mar nuair a thagaim ar ais i mí i mí Eanáir. Bíonn just rudaí craiceáilte ansin go dtí mí Eanáir go dtí deireadh mí an Mhárta le Seachtain na Gaeilge. Bíonn an-chuid imeachtaí agus ní amháin rudaí a dhéanann muid ach bíonn muid i dteagmháil le grúpaí fud fad na tíre nó fiú thar sáile agus ag cabhrú leo imeachtaí a eagrú chomh maith. Cool, ar fheabhas. Tá Seachtain na Gaeilge. Ceist, ceist mhór agam duit. Cén fáth gur Seachtain na Gaeilge atá i gceist? Coicís. Coicís, bhuel. Coicís atá, you know? 17 lá na Gaeilge, so déan dé ón gcéad lá go dtí an seachtú lá déag. Ceapaim go stairiúil gur seachtain a bhí ann agus ansin leathnú amach an, an feachtas agus ansin bhí an teideal nó an t-ainm atá ar an rud Seachtain na Gaeilge. Tuigim sin, is saghas branda é anois Seachtain na Gaeilge like. Yeah, so Tá an ceart agat, is faide ná coicís. So, Tá Daithí anseo linn anois. Á ar fheabhas, tá faoi dheireadh ar ceann dó. So beidh eisean mar mo foghlaimeoir is fearr ó seo amuigh. Daithí, míle fáilte, conas atá? Tá sé ró-luath. Ró-luath mo thóin-sa. Bhí muid, bhfuil aithne agat ar, bhfuil mé ag rá d'ainm i gceart, Sophie nó Sophia? Sophie. Sophie, gabh mo leithscéal, Sophie. Bhfuil aithne Ní raibh, ní raibh mé ábalta do fheiceáil beirt anois. Ó, tá Sophie ann, b'fhéidir go bhfuil a camera múchta aici agus tá muid ar YouTube beo fosta. Cá bhfuil do camera, a Colm? Bhfuil mise le feiceáil? Níl. Ó, fan. Tá sé níos fearr anois. Bhí mé ag suí anseo leath i mo chodladh ansin a Dhaithí. Cá bhfuil na daoine eile? Seo achan duine, tá achan duine ina chodladh tar éis na teachtairí agus gach rud. Ok, is cuma. Daithí, bhí muid á plé ansin cad a spreag muid páirt a ghlacadh agus is aoibhinn liom do scéal faoi cén fáth gur chuir tú tús leis an Ghaeilge. B'fhéidir go b'fhéidir go déarfaidh tú le Sophie agus mé féin agus achan duine eile atá ag féachaint cén fáth. Cad a chuir tús le do chuid Gaeilge? Bhuel, is cuimhin liom, is cuimhin liom lá amháin, blianta blianta ó shin, nuair a dúirt mo chara go ndeachaigh sé chuig Gaeltacht Ghaoth Dobhair nuair a bhí sé óg agus bhí ceantar álainn é. Bhuel, aontaím, aontaím leat le mo chara, aontaím le mo chara mar Chuaigh mé chuig Gaeltacht Ghaoth Dobhair b'fhéidir 10 bliain ó shin agus chuala mé daoine ag caint as Gaeilge ach níor chuala mé daoine ag caint as Gaeilge roimhe seo agus sílim sílim go raibh sé go raibh sé iontach. Ach bhí éad orm mar tá sé mo theanga féin ach ní raibh mé ábalta í a labhairt agus sin go dona, tá sé sin go dona. So ní rinne mé, rinne mé, níor rinne mé, ní, sorry, ní dhearna mé faic faoi ag an am seo ach d'fhás an éad ionam agus oh what's the word I'm well well thosaigh mé ag foghlaim ár dteanga féin. 500 lá ó shin ar an ar an Duolingo agus chríochnaigh mé chríochnaigh Duolingo i mí na Nollag anuraidh caite agus thosaigh mé ag foghlaim sa rang, sa rang le leis an Ionad Uíbh Eachach i mBéal Feirste agus le tusa agus le Conradh na Gaeilge LA agus le Gerard Tóibín Scoil Nua Eabhrac agus le Cumann Chluain Ard i mBéal Feirste. So freastalaím a lán rang na laethanta seo agus bhain mé bhain mé sult as agus ba mhaith liom lá amháin a bheith líofa as Gaeilge. Ba mhaith liom a bheith a bheith ábalta a thuiscint gach focal as Gaeilge ach níl go fóill. Agus, bhuel, níl fhios a'm an tiocfaidh sin. Is teangóir í Sophie, so b'fhéidir beidh neart le rá aici faoi a líofacht, mar níl fhios a'm an fíor rud é. Chífidh muid bhfuil aon rud le rá aici. Ah, ní dóigh liom, ní dóigh liom ach oiread. Like, cad is brí le duine líofa agus ní, ní dóigh liom go n-aontaím leis. Bhí, Is plé spéisiúil ann faoi na Gaeltachtaí chomh maith, an cineál an coincheap iad nó an áit sa tír iad nó an áiteanna iad a labhraíonn daoine Gaeilge so an bhféadfá Gaeltacht a ghlaoch ar Bhaile Átha Cliath nó Béal Feirste, áiteanna atá an-chuid Gaeilge nó an áit cineál iargúlta é so you know taitníonn an cineál an plé agus an díospóireacht liom. Bhí muid ag plé líofacht oíche amháin agus dúirt duine éigin liom go raibh mé líofa agus bhuel níl fhios a'm faoi sin mar is féidir liom mo chuid ábhar scoile a phlé trí Ghaeilge, is féidir liom an chuid is mó de mo saol you know a phlé trí Ghaeilge. Bíonn sé níos compordach dom i cásanna áirithe ach oibrímse mar tógálaí ó am go chéile agus níor d'fhoghlaim mé faic faoi an tógáil sa scoil. So tá mo chuid stór fhocal gairmiúil go huile is go hiomlán trí mBéarla. You know, níl, níl a thuilleadh Gaels ag obair ar an suíomh liom. So bhfuil mé líofa, fiú nach bhfuil mé in ann caint faoi mo post trí Ghaeilge? You know, Gabh mo leithscéal, gabh mo leithscéal, Colm, tá líofa maith agat. Tá Gaeilge maith agat. Ah yeah, like, ah no, well, you know, tá cúpla focal agam dar ndóigh, ach an rud seo faoi líofacht, you know, is, uh, is sainmhíniú an-chruinn é, agus níl fhios a'm an, uh, an fíor rud é. Is mar, mar a dúirt Sophie ansin, uh, well, is saghas ábhar difriúil é faoi an Ghaeltacht. Tá 'fhios a'm sa Ghaeltacht, bíonn siad ag úsáid focal Béarla i gcónaí, you know, mar, uh, B'fhéidir d'fhoghlaim siad faoi an ábhar sin trí Bhéarla amháin mar ní raibh éinne ar fáil trí Ghaeilge. So is ábhar spéisiúil é. Sophie, bhfuil sainmhíniú agat ar líofacht? Níl, bheadh orm é sin a ghoogláil. An briathar is tábhachtach sa ollscoil, Google. Cá bhfuil tú, Sophie? Tá mé faoi láthair i Maigh Eo. Ach, yeah, oibrím le Conradh na Gaeilge i mBaile Átha Cliath. Ah. Ah, yes, an, an conradh is fearr. Well, ní bheidh muintir na Gaillimhe nó, you know, Béal Feirste sásta leis sin ach tá mé tá mé sásta nó an Gaeláras i Muineachán nó tá go leor craobhacha thar lear chomh maith. Is is muid an príomhchathair le haghaidh cúis. Sin go leor. Mar is fíor dub mé ná táim ag magadh ansin. Ceapaim ní raibh so ní raibh mé bainteach le le Conradh na Gaeilge le haghaidh na blianta. just you know ní raibh mé bainteach le mórán sa sa chomhphobal mar a deirtear lasmuigh de mo chairde ach bhí mé ag féachaint ar an obair atá ar siúl agaibh agus ah tá sé dochreidte idir an club agus an siopa leabhar you know. Agus na Fachtnas dar ndóigh. Go raibh maith agat Colm, bhí mé buartha go raibh tú tar éis dearmad a dhéanamh orm ansin. Bhuel, chun a bheith ionraic, like, is iad na Fachtnas rudaí mar comhrá, like, spreagann siad comhrá gan, gan a bheith cliste faoi, you know, lasmuigh den chomhphobal. Mar tá muid ag caint faoi na rud céanna, Acht na Gaeilge, cearta teanga, forbairt an teanga ach sa Galltacht b'fhéidir níl sin chomh tábhachtach do daoine. So tá tá do obair an-tábhachtach fosta. Déarfaidh mé le Julian go bhfuil tú ag déanamh sár-obair alright. Go raibh maith agat. Beidh Julian ag glacadh páirte sa chomhrá lena pháistí amárach, tá súil agam maidin amárach ag 7. Alright. Chonaic mé Julian díreach roimh an dianghlasáil. Bhí muid ag déanamh, cén feachtas go raibh ar siúl? Bhí muid ag cur fógraí suas i siopaí faoi an Ghaeilge sa scoil, ceapaim. Yeah, Gaeilge for All b'fhéidir ag iarraidh líon na Gaelscoileanna a ardú. Bhí sin an ceann, so bhí muid an-ghnóthach le sin. Agus ah, tá aithne agam ar cúpla, cé eile? Bhfuil aithne agat ar Caoimhín, Caoimhín Ó Cadhlaigh? Tá, oibríonn Caoimhín san oifig céanna liom. Ok, tá aithne, tá aithne agam ar Chaoimhín le na mblianta anuas. Oh, an-mhaith. Well, is, is, is beag an domhan é, you know? Uh, actually, sheol sé rud éigin dom aréir faoi uh, stair, stair teanga Ceilteach mar a dhéanann sé. So, bhfuil fhios agat an, an leasainm a bhfuil againn ar Caoimhín? Níl. An Thermometer. Agus cén fáth? Mar tá na méid céimeanna aige. B'fhéidir ní cóir dom sin a rá, like, is, is cúlchaint é sin, ach fós. Cúlchaint. D'fhoghlaim Daithí cúlchaint sa rang deireanach, ach eh, so is seo eh, eh, cara maith dom, Daithí, go bhfuil aithne agam air agus tá, tá Sophie ag obair leis. So, ah, is lad spéisiúil é, you know. Now, uh, so, Daithí. Sophie, scríobh mé mo chéad dán as Gaeilge mí ó shin. Ah, iontach! Ba bhreá liom é a chloisteáil má tá sé agat. Oh, right, okay. Right. So, Bhí mé caillte, bhí mé caillte, bhí mé caillte agus mé óg, bhí mé caillte. Dúirt siad liom gur Brit thú, bhí mé caillte, bhí mé caillte nuair a bhí mé óg. I ngach áit a d'amharc mé, chonaic mé dearg, bán agus gorm. Bhí mé caillte, bhí mé caillte nuair a bhí mé óg. Ghoid siad mo theanga féin as mo bhéal agus mé óg. Dúirt siad gur Béarla a ba chóir duit a rá. Bhí mé caillte, bhí mé caillte nuair a bhí mé óg. Bhuel, tá na blianta caite, tá sé foghlamtha agam gur bréaga a labhair siad nuair a bhí mé óg. Ach tá mé níos sine agus níos cruinne anois, níl mé caillte níos mó, níl mé caillte níos mó. Le gach seanfhocal agus gach focal agus frása, níl mé caillte níos mó. Nuair a chluinim mo theanga féin, bíonn an fhuaim chomh milis, níl mé caillte níos mó. Is fear Éireannach mé le bród, níl mé caillte níos mó. Sin é. Go raibh maith agat, Daithí. An-mhaith. An-mhaith. Cóir duit, an mbíonn aon cineál, an mbíonn aon cineál like ócáid filíochta? Cá, cá bhfuil tú lonnaithe, Daithí? Cá bhfuil tú lonnaithe? Ah, gabh mo leithscéal, lonnaithe? Cá, cá bhfuil cónaí ort? Níl a fhios agam ar an drochuair. Cá bhfuil tú i do chónaí? Ó, cá bhfuil mé i do chónaí? Ach, tá, is amadán mé. Tá mé i mo chónaí i Latharna i dtuaisceart na hÉireann. Tá sé suite 20 míle ó Béal Feirste agus tá sé in aice farraige na hÉireann agus cóngarach na Gleanntí. Ach tá fadhb mór ann mar tá mé i mo chónaí i measc a lán féar buí agus is fuath leo gach rud faoi cultúr na hÉireann ach is aoibhinn liom cultúr na hÉireann. Bíonn ócáidí filíochta ansin i mBéal Feirste, bíonn you know Féile Liú Lúnasa ar an bhfaca tú riamh é nó? Bíonn cineál ócáid filíochta acu, bíonn slam poetry agus filíocht béil agus rudaí mar sin. Bíonn sé an-mhaith. I mbliana, mar gheall ar Covid, bhí sé ar líne. Seans é fós ar YouTube. Ní fhaca mé, ní fhaca mé é. Bíonn cineál dántaí agus rudaí mar sin. Bhí sé an-chumhachtach, bhí daoine iontach páirteach. I mBéal Feirste? Yeah, Béal Feirste, yeah. Cultúrlann, Cultúrlann b'fhéidir? Yeah, sa Cultúrlann ach i mbliana bhí sé ar líne. An scríobhann tú tú féin, Sophie? No, ní scríobhaim ach bhí mé ag freastal ar ócáid filíochta i mBaile Átha Cliath darb ainm Reic le Ciara Ní É. Sin é Ballymullen, eh? San Axis. Bíonn sé cúpla áit, so an sé sa Generator, athraíonn sí timpeall uaireanta ach is maith liom ag freastal ar na hócáidí sin ach nílim cruthaitheach mar dhuine ach is maith liom ag éisteacht agus ag freastal. Mar an céanna liomsa. Ní sin an an chéad rud gur scríobh Daithí Gaeilge. Bhuaigh sé duais ó Chonradh na Gaeilge le haghaidh gearrscéal. Fair play duit Daithí, tá tú an Tá sé cruthaitheach is léir. Tá sé dochreidte. Tá, ná bhuaigh sé duais. Now, ba mhaith liom a rá, you know, gur go bhfuil tallann aige ach tá sé soiléir go bhfuil múinteoir iontach aige. Sin an t-aon chúis. Nach bhfuil sin i gceart, Daithí? Abair arís, Colm. Tá mé ag magadh ag rá an chúis gur bhuaigh tú an comórtas gearrscéalta ná go bhfuil múinteoir iontach agat. Tá a lán múinteoir maith agam. Tá. Chuir sé gliondar ar mo chroí is tú ag rá liom faoi do taithí ar líne. Ní raibh fhios agam go raibh comhphobal de foghlaimeoirí mar sin. You know, na grúpaí uilig agus na daoine ag obair saor in aisce chun an Ghaeilge a roinnt le daoine. Cad é do ghearrscéal bunaithe air, Daithí? Bunaithe? My first, my first, abair arís ach go mall. Cad atá do leabhar scríofa faoi? Ó, oíche amháin i sráidbhaile beag. Is is the title so uh, So is Daithí Ar mhaith ar an maith leat mé a léamh? Yeah, ba bhreá liom. Le do thoil, Daithí. So Sorry, I need to find it. Lig do scíth, níl aon brú ort, Daithí, ach tá achan duine ag faire ort. Tá mé ag lorg anois. So, ceapaim gur bhuaigh tú an duais le Conradh na Gaeilge LA, an ea? Yeah, LA. Katrina. Katrina Weaver, an bhfuil aithne agat? Tá, yeah. Bhí sí ag glacadh páirte sa chomhrá aréir. Bhí Yeah, CnaG LA páirteach, yeah. Bhí mé ann. Oh, an-mhaith. I can't find the friggin' thing. Oh, is it, uh, uh, I can't. Where is the friggin' thing? Gabh mo leithscéal. Á, lig do scíth, Daithí. Ba fiú an fanacht é. So roinn Daithí an scéal seo le linn oíche scéalaíocht ar Facebook agus bhí sé thar cionn. Da da da. Right. An bhfuil tú réidh? Tá. Tá. Right, so. Oíche amháin i sráidbhaile beag. Tá muid inár gcónaí i sráidbhaile beag. Is ceantar ciúin agus galánta é. Tá daoine anseo an-chairdiúil. Tá sé suite ar chósta na hÉireann agus tá sé i measc na gleannta. Tá siopa amháin agus teach tábhairne amháin ann. Is aoibhinn linn ár ceantar féin. Buailim port le mo bhanna insan teach tábhairne gach Aoine agus baineann muid sult as mar cuireann sé spion maith ar na daoine ansin teach tábhairne ach ar an oíche sin d'athraigh gach rud. Shroich mé agus mo bhanna an teach tábhairne amach ar a 7 a chlog agus bhí sé plódaithe. Bhí aithne againn ar na daoine uilig seachas beirt fhear ina sheasamh ag an bheár. Bhí cuma cairdiúil orthu. Bhuel, thosaigh muid ag seinm ceoil. Bhí na daoine uilig ag ól barraíocht beorach agus uisce beatha. Bhí áthas an domhain ar an achan duine ann. Bhuail muid port ar feadh cúpla uair, bhí gach rud go hiontach agus níl a fhios againn cad é atá ar siúl taobh amuigh an teach tábhairne. Shroich 2 carr le ochtar fear ann ag caitheamh éadaí dorcha agus masc agus bhí gunnaí ina lámha acu. Thochail siad ar na doirse agus rith siad isteach an teach tábhairne. Thosaigh siad ag scairt, Luigh síos ar an talamh anois! Luigh síos ar an talamh! Bhí eagla ar an achan duine seachas beirt fhear nach raibh aithne againn orthu. Bhí siad ina sheasamh fós ach ní raibh eagla orthu. Ach ní raibh gunnaí acu. Agus ansin chuaigh cúigear gunnaí chuig an bheirt fhear le gunnaí ina lámha acu agus bhuail siad iad leis na gunnaí arís agus arís eile. Thóg siad iad amach as an teach tábhairne agus chuir siad iad i veain a bhí ag fanacht taobh amuigh. Bhí an bheirt fhear achar fola go crua agus tá a lán fola ar an talamh. Léim na fir gunnaí ar ais sa charr ach duine amháin. Scairt sí orainn, Ní fhaca sibh aon rud, má feiceann rud éigin b'fhéidir beidh sé go dona do do shláinte. Scairt sé arís, Ní fhaca aon duine aon rud. Ansin léim sé isteach sa charr agus thiomáin siad ar shiúl leis an beirt fhear. D'amharc mé thart ar an teach tábhairne. Bhí achan duine scanraithe agus neirbhíseach mar ní raibh taithí againn ar an foréigean ar an fhoréigean riamh roimhe. Níor chuala muid faoi na beirt fear arís. D'athraigh gach rud an sráidbhaile go deo. Sin é. Ó, go raibh maith agat, Daithí. Wow, Daithí, bhí sin an-mhaith, go raibh maith agat. Scéal an-chumhachtmhar é. Rinne mé, rinne mé mo sheacht ndícheall. Soiléir agus go n-éirí leat leis. An bhfuil tú chun a thuilleadh a scríobh, a Dhaithí? Abair arís. An mbeidh tú ag scríobh níos mó scéalta? Níl go fóill, but lá amháin. Cinnte, ba chóir. Tá níos mó obair le dhéanamh ar mo chuid Gaeilge. Agus agus beidh go deo, mar an céanna domsa agus do Sophie agus do achan duine. Sin mo thuairim ar a laghad. Sin Tá súil agam go leanfaidh tú ar aghaidh ag scríobh, Daithí, mar bhí sin ar fheabhas. Cad fútsa, Sophie? An dtuigeann, an dtuigeann, an dtuigeann mise, Sophie? Tuigeann, yeah, yeah. Gach focal or? Yeah, no, no, tuigim, bhí sé, bhí sé an-chumhachtach. Ba chóir duit, you know, leanúint ar aghaidh agus, you know, tiocfaidh feabhas ar ar an scríbhneoireacht go fóill is caithfidh so. Tá mé ag súil le, you know, úrscéal uait b'fhéidir amach anseo. Bhuel ansin tá, you know, déan é. Tú féin agus Tomás fosta. Is foghlaimeoir eile é Tomás agus tá dul chun cinn déanta déanta aige. Ach ní scríbhneoir é dar ndóigh. Dáithí ba chóir mar tá, cad é do chúlra? Bhí tú ag déanamh staidéar ar drámaíocht, an raibh? Ah yeah, nuair a bhí mé i Sasana, nuair a bhí mé fear óg, chuaigh mé chuig scoil drámaíochta. So is aisteoir thú. Ah, well. Beidh tú ar an stáitse faoi soilse go luath, tá súil agam. Abair arís, Colm, gabh mo leithscéal. Is tosaitheoir mé, so. Agus, agus chomh maith, tá sé an-luath ar maidin, gabh mo leithscéal. Tá súil agam go mbeidh tú ar stáitse. B'fhéidir go mbeidh tú ar The Abbey nó rud éigin mar sin. Nó b'fhéidir go mbeidh, you know, páirt agat ar Ros na Rún amach anseo, Dáithí. An mbíonn tú ag breathnú ar Ros na Rún, Áine? Bím, bím ag breathnú air. Ní bhíonn an deis agam. Bhí mé ag ceapadh go raibh tú chun a bheith ag gearán. Thosaigh mé ag breathnú air ag tús na paindéime agus níor stop mé ó shin, so. Oh yeah. Bhfuil tú an-dúile leis? Yeah, taitníonn sé liom go mór. Tá mo chara Seán Ó Murchú liom anseo anois. Seán, maidin mhaith, conas atá? Maith, a chairde. Now, conas tá rudaí libhse? Bhuel, tá sé an-luath. An-luath ar fad. Tá mé just ag léimt isteach ar feadh bomaite. Tá, em, tá, actually d'fhan mé le cara aréir so tá mé ag imeacht ón teach le dhul isteach ag an oifig. So beidh mé, beidh mé, ach beidh mé libh i gceann, well, leathuair tar éis a hocht arís má tá sin ceart go leor. Tá sin iontach. Sin Dáithí, ba? Yeah, bhí Dáithí díreach tar éis dán a léamh dúinn agus scéal a roinnt linn. Bhfuil aon dán nó scéal agat a Sheáin nó aon rud le roinnt leis an ngrúpa? Bhuel, just, just eolas go bhfuil, just go bhfuil mé go hiontach agus as Muineachán mé. Sin an t-aon rud a bhfuil mé in ann smaoineamh faoi ag an am seo den maidin. Tá faoi Is féidir leat dán beag a chum is is tú ag taisteal ar an oifig. Is an chéad dán a rinne mé ag an sa mheánscoil ná Fear Lasta Lampaí le Máirtín Ó Direáin. So fan go bhfeicfinn. Ní raibh sé mór an fear, ní dheas a bhí a shláine, is cóip an bhaile mhóir ag fanaid faoi gan náire. Now, that's, tá níos mó i gceist leis sin, but. An-mhaith, Seán. Cén, cén ceann a bhí agatsa, Sophie? Ó, bhí mé díreach ag rá leis an mbeirt anseo, nílim chomh cruthaíoch nó níl an tallann céanna agam is atá agaibhse, so bhí mé just ag ag bheith sa chúlra agus ag éisteacht libh. Ó goile, is féidir liomsa léimt isteach arís i gceann leathuair mar sin mar just caithfidh mé an áit a fhágáil mar tá mo cara ag imeacht ag obair so mar sin de. Yeah, fadhb ar bith, Seán. Agus beidh mé in ann smaoineamh faoi níos mó dánta agus b'fhéidir níos mó eolas iontach faoi Chontae Mhuineacháin agus mar sin de. Cá bhfuil tusa i do chónaí, Dáithí? Contae Aontroim. Oh my God. Cén áit i Contae Aontroim? Tá mé ina cónaí i measc na bhféar buí. Tá mé, right, chun go bhfeicfidh mé. Ballyclare nó. Latharna. Ó, Latharna! Ó, an-spéisiúil. An Teorainn Nua, an Teorainn Nua. Tá Gaeilge i Larne, bhí ranganna Gaeilge ag dul ar aghaidh ansin ag na Methodists ansin, bhí ag an halla Methodist bhí ranganna Gaeilge ag dul ar aghaidh. I Latharna? Mhm, mhm. Bhí mé ann. Ranganna Gaeilge i Latharna? Tá, yeah. Beidh mé in ann níos mó eolas a thabhairt duit. Muna bhfuil tú anseo ag leathuair tar éis a hocht, tabharfaidh mé níos mó eolas duit faoi. I Latharna? Gaeilge gach áit. Tá Beidh ort fanacht linn go dtí leathuair tar éis a hocht anois, Dáithí, le níos mó a fháil amach faoi. Tabharfaidh mé, no, bhí ranganna Gaeilge ag dul ar aghaidh sa halla Methodist, chuir na Methodists ar siúl é, tá bean ansin, Joanna King, sloinne King, agus bhí sise ag cuidiú leis an rud. But beidh mé in ann, beidh mé in ann, Cá huair? Listen, caithfidh mé imeacht agus beidh mé ag caint libh, okay? Okay. Feicfidh mé tú ar ball, a Sheáin. Alright, slán slán. Chuir tú ionadh orm. Sin le feiceáil agus b'fhéidir dea-scéal duitse mar sin, a Dhaithí. I Latharna! Níl. Níl fhios agam agam ar an aon duine eile a labhairt Gaeilge i Latharna. Níl fhios agam. Níl aithne agam. B'fhéidir gur sochaí rúndach atá i gceist. Ach beidh tú in ann casadh leo anois, b'fhéidir, or bualadh leo anois. Tá go leor Gaeilgeoirí rúnda amuigh ansin. Ó tá. Sa chófra Gaelach mar a deirtear. Abair liom Sophie, faoi, faoi, ar an ábhar sin, mar is fíor rud é, an ceaptar go bhfuil daoine i bhfolach trín Ghaeilge ós náire nó an bhfuil sé níos simplí nach bhfuil an deis acu í a labhairt? Abair an chéad chuid arís a Ronan níor chuala mé tú, so an gceapaim what? Is mé ag magadh faoi you know daoine le Gaeilge rúndach. Is fíor rud sin sa sochaí ceapaim, you know is is minic a buailtear le daoine trí Béarla agus ní bheidh fhios acu go bhfuil Gaeilge acu. Yeah, ceapaim. Ar daoine nó an bhfuil nach bhfuil an deis againn í a labhairt. Bhí mé ag obair le duine, fear éigin, agus lá amháin just thosaigh, bhuel, bhí mé tar éis bualadh leis agus just thosaigh mé ag labhairt, now ní seo leis an gConradh, bhí sé ag obair do áit éigin eile agus Béarla a bhí á labhairt san ionad oibre seo. Ach thosaigh mé ag labhairt Gaeilge leis mar rinne mé dearmad or nár thuig mé agus bhí sé ag labhairt ar ais liom as Gaeilge agus bhí sin go breá. Then lá amháin bhuail mé leis agus mé amuigh agus bhí mé ag labhairt as Gaeilge leis agus bhí comhghleacaithe leis, so na daoine a bhí ag obair leis, ag rá ní raibh fhios againn go raibh Gaeilge ag you know, Daithí, mar shampla. I was like, oh, yeah, tá. Ach ní raibh sé tar éis Gaeilge a labhairt le aon duine eile, so ní raibh fhios acu agus sin an fáth nach raibh daoine ag labhairt as Gaeilge leis ach like, bhí Gaeilge líofa aige, bhí, bhí sé ina chónaí i nDún na nGall agus bhí sé ag freastal ar na rudaí Gaelacha seo. Um, Just, yeah. B'fhéidir, d'fhreastail mé ar cheardlann ansin le déanaí agus bhí siad ag rá, you know nuair a bhuaileann tú le duine don chéad uair, an labhraíonn tú leo, braitheann ar an suíomh is dócha, ach an-chuid daoine anseo ó dheas, you know, bhí Gaeilge acu ar scoil agus nuair a bhuaileann tú leo, an labhraíonn tú leo as Béarla ar dtús nó an cuireann tú ceist an bhfuil Gaeilge acu nó An-chuid daoine just tosaím ag labhairt as Béarla leo agus b'fhéidir go bhfuil Gaeilge acu ach anois tá mé tar éis an nós sin a athrú agus labhraím as Gaeilge, b'fhéidir deirim hello nó deirim rud éigin beag as Gaeilge agus mura dtuigeann siad nó mura labhrann siad ar ais liom as Gaeilge tuigim ó b'fhéidir nach bhfuil Gaeilge acu. An-chuid de mo chairde deireann siad nach bhfuil Gaeilge acu ach just leanaim ar aghaidh ag labhairt as Gaeilge agus ansin tuigeann siad so. Is maith liom an smaoineamh sin Sophie, like an Ghaeilge a chur in iúl ag tús an chomhrá, just ar eagla na heagla b'fhéidir. No, is smaoineamh maith sin. I mo taithí féin, so tá mé i mo chónaí i mBleá Cliath agus tá roinnt siopaí a bhíonn ann go minic, you know, siopaí leabhar áirithe mar sin, agus bím ag déanamh mo ghnó trí Bhéarla mar an chuid is mó den domhan, bhuel an tír ar a laghad. Ach nuair atá, bhí cara ó, is trua go bhfuil Seán imithe mar tá sé ina chónaí i Dún Dealgan. Ach bhí Ó, beidh aithne, tá aithne ag Seán ar gach duine, beidh aithne ag Seán uirthi. Cuirfidh mé ceist is é is é ar ais linn. Ach yeah, bhí muid ag labhairt trí Ghaeilge just faoi cibé leabhar agus fuair mé amach go bhfuil Gaeilge i an caife is fearr liom, bhuel, ceann de na caife is fearr liom, an siopa leabhar is saor, sin Chapter, shout out don foireann ansin. You know, so tá neart Gaeilge ansin. B'fhéidir beidh an taithí céanna ag Daithí anois is is é ag glacadh Gaeilge mar chuid den saol. Is rud tábhachtach an an t-idirlíon. Is rud tábhachtach an t-idirlíon mar bhuail mé le a lán daoine cairdiúil ar an Facebook le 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 tusa, le Karen Brown, le Tommy, le a lán daoine mar freastalaím how many a lán rang le linn na seachtaine. Freastalaím rang, freastalaím 2 rang ar an Domhnach, ceann le Conradh na Gaeilge LA, ceann eile le Gerard Tóibín School i New York agus freastalaím Pop Up Gaeltacht le tusa gach Luan, gach Luan agus freastalaím rang le Cumann Chluain Ard gach gach Máirt agus gach Céadaoin agus freastalaím rang eile le tusa ar an Satharn agus déanaim déanaim iarracht gach lá le mo chuid Gaeilge. Bhuel, tá dul chun cinn mór déanta agat. Nach bhfuil an fáinne agat fosta anois? Yeah, fáinne airgid. Is ba chóir dom mo cheannsa a chaitheamh ach i gcónaí déanaimse dearmad. An mbíonn tú ag caitheamh fáinne, Sophie? Tá ceann agam ar mo chóta so bíonn sé air sin ach déanaim dearmad é a athrú ó pé rud atá á chaitheamh agam orm. Is is b'fhéidir beidh sin mar chuid den nós is tú ag úsáid an Ghaeilge nuair a bhuaileann tú le daoine. Bíonn fáinne an-úsáideach ansin. Ach an mbíonn aithne ag daoine air? Ceapaim ceapaim go mbíonn. Yeah, tá. Le na foghlaimeoirí idirnáisiúnta, tá fhios acu faoi arís mar gheall ar na Fachtnas. So fair play, tá tú ag déanamh post. Bhfuil tú ag súil le an Pop-Up Gaeltacht i mí na Samhna? Tá sé ag teacht ar ais. Oh yes, oh tá mé ag tnúth go mór leis. Chas mé le Peadar agus Oscar b'fhéidir coicís ó shin. Bhí plé plé phainéil ar siúl sa New Theatre i mBleá Cliath. So bhí an deis agam cúpla cúpla jar a roinnt leo i ndiaidh sin. So yeah, tá mé ag tnúth go mór leis. An mbíonn tú ann tú féin? Yeah, bím, bím ann go rialta le Covid is dócha, ní raibh siad ar siúl so ní raibh mé ann so tá mé ag súil go mór leis ach tá, tá mé ag dul go bainis an lá dár gcionn, ceann i mí na Samhna so n'fheadar an mbeidh mé amuigh déanach ach tá mé ag súil go mór leis. Deirim, níl mé ag iarraidh like eh, Níl mé ag iarraidh bheith like ró drochbhéasach faoi ach deireann achan duine go mbeidh siad ag dul abhaile go luath agus ní riamh tharlaíonn sé. Yeah, agus Tá mé ciontach as go minic. Yeah, yeah, ní bheidh aon yeah, ní bheidh aon srianta ann so beidh rudaí ar oscailt níos déanaí ná 11. Agus dar ndóigh beidh sé sa Cobblestone agus uh, tá tá mé lán cinnte go go chonaic tú cad tá ag dul ar aghaidh ansin. Tá sé uafásach. Yeah, so tá sé tábhachtach go bhfuil muid in ann, you know, tacú leo mar a deirtear, so beidh orainn fanacht déanach. Sin mo leithscéal in aon chor. Daithí, an mbeidh an mbeidh spéis agat teacht chuig fíor Pop-Up Gaeltacht sa fíordomhan? Sa fíordomhan? Abair arís. An mbeidh, an mba mhaith leat teacht chuig Pop-Up Gaeltacht i dteach tábhairne, i dteach tabhairne? Ah, níl go fóill. Cén fáth? Stop mé ag ól le 20 bliain ó shin. Ní chaithfidh tú. Tá uisce agus mar sin ar fáil. Ah. Níl an rud céanna. Bhuel, yeah, sin fíor. Déanaim sin gach pop-up mar is fuath liom a bheith i mbun slua mór daoine. So gach mí is like no, níl mé ag dul, no, is fuath liom é, no, bíonn sé plódaithe, níl mé ag dul, agus ansin téim agus. Ach yeah, má tá ríomhspéis agat, b'fhéidir ba chóir duit mar is, is craic maith é. Uh, Cinnte. Ceist do Sophie, cad é an difríocht idir an Pop-Up Gaeltacht agus Ciorcal Comhrá? Ceapaim, like, duine ar nós mé féin, ní freastalaím ar, b'fhéidir, Ciorcal Comhrá ach ansin téim go rud ar nós Pop-Up Gaeltacht agus. buailim le daoine nua, daoine nach mbeinn tar éis bualadh leo. So tá sé an-mhaith. Tá mé ag súil le bualadh leatsa now anois Colm ag an chéad cheann eile. Yeah, cinnte beidh mé ann. Beidh mé. Is maith liom do ghuth, Sophie. Go raibh maith agat, Daithí. Oh yeah, tá, cad a chuala mé le déanaí, binn blas ar do bhéal, rud éigin mar sin, bhí sé scríofa áit éigin. Tá blas iontach aici. Sin Bleá Cliath duit, Daithí. Is is maith liom do bhlas, Daithí. An mbíonn, ar chuala tú riamh faoi an banna ceoil Kneecap? Ah, yeah, chuala mé. Is maith liom. Is as Belfast Thiar iad. Yeah, is is maith liom an an blas atá acu. Tá siad ag teacht amach le amhrán nua inniu. So tá mé ag súil leis. Oh, ní raibh sin ar eolas agam. An mbeidh tú ar ar ag freastal air? Tá siad ar turas faoi láthair. Yeah, so tá ticéidí, actually tá ticéidí agam don ceolchoirm i mBéal Feirste agus ticéad agam don ceolchoirm i mBaile Átha Cliath mar tá cara liom as, bhuel, Banbridge agus níl Gaeilge aige in aon chor ach is maith leis liricí Kneecap so sin an t-aon Gaeilge atá aige. So tá muid chun freastal ar an ceolchoirm le chéile i mBéal Feirste. Cool. Ar fheabhas, beidh mé ag freastal orthu i Gaillimh. Ó, an-mhaith. Cúpla seachtain, beidh sin cool. Yeah, bhí sin mar chuid den obair bhaile do mo foghlaimeoirí ag tús an bliana. Yeah. Éist le cearta agus déanfaimid an, an stór focal sin. Tá sé an-mhaith. Abair linn faoi an amhrán nua, cá bhfuil siad á seol seo? Chonaic mé rud ar b'fhéidir Instagram or Twitter díreach ag rá níl 's agam cén t-am atá sé ag teacht amach. Bhí ceann eile acu nua b'fhéidir seachtain ó shin. Ní cuimhin liom don ceann seo darb ainm Thart agus Thart b'fhéidir. Bhí ceann nua acu b'fhéidir seachtain ó shin chomh maith, ní cuimhin liom cén t-ainm a bhí air ach is is maith liom iad. Ceapaim go bhfuil na liricí cliste. Tá, tá an imeartas focal ar fheabhas, like, imeartas focal ilteangach fiú. Agus tá cáil mór orthu anois. Bhí mé ag Electric Picnic 2 bhliain ó shin agus bhí siad ag seinm ag ceann de na stáitsí an-mhór agus bhí sé plódaithe le daoine. Chonaic mé iad i mBleá Cliath, cén áit a raibh sé? The Wiley Fox? Yeah. The Sound Factory nó The Sound Room os comhair The Wiley Fox. So bhí Pop Up Gaeltacht sa teach tábhairne agus Kneecap agus Imlí fosta. So uh, yeah, ní fhaca mé slua chomh lán de fuinneamh riamh le banna ceoil mar sin, bhí siad ar fheabhas. Okay, yeah, tá mé ag tnúth go mór leis, uh, leis an chéad gig eile. An mbíonn tú ag freastal ar an Oireachtas? No, saghas. Déanaimse iarracht gach bhliain ach just bím ag obair, bím gnóthach so ní feicim mórán de. Ach freastal mé ar an Oireachtas le Oíche Chultúir i mbliana. Ó, cad cad a bhí ag tarlú ansin? Bhuel, cén áit a raibh sé? Bhí bhí cearnóg saghas dúnta acu i Barra an Teampaill. So bhí rud faoi circus, faoi scéalaíocht agus mar sin trí mBéarla agus ansin bhí Kíla ar an stáitse. Ó, an-mhaith. So yeah, agus eh, well ní raibh mórán Béarla le clos ó Kíla agus eh, thug sí shout out amach don Oireachtas agus eh, bhí logo an Oireachtais taobh thiar den stáitse agus mar sin. Ach yeah, just gig Kíla a bhí i gceist. An eh, raibh Conradh na Gaeilge gnóthach ar Oíche Chultúir? Bhuel, is mise a eagraíonn Oíche Chultúir do Chonradh na Gaeilge chomh maith. Cad é baint agat? I mbliana, mar gheall, so bhí orainn rudaí a chlárú an-luath don Oíche Chultúir, so bhí seo thart i mí Bealtaine. So ag an am bhí na srianta fós ann agus ní raibh fhios againn. Níl fhios agam an raibh tú riamh in Uimhir 6 Sráid Fhearchair, is dócha go raibh. Is dócha. Chuaigh mé ann le haghaidh Oíche Chultúir. So de ghnáth bíonn turais timpeall an tí. Ach sa fíorshaol ní féidir ach b'fhéidir deichniúr a thabhairt ar gach turas toisc go bhfuil an foirgneamh or like na hallaí agus na staighrí sách cúng. Ach le Covid just ní féidireacht é é a dhéanamh. So bhí gearrscannán de like turas timpeall uimhir a sé so bhí sé ar YouTube. Ó, chonaic mé sin. Roinn mé, roinn mé le na foghlaimeoirí sa ghrúpa fosta. Níl sé chomh maith is a bheith san fhoirgneamh ach just le Covid just ní rabhamar in ann é a dhéanamh. Ar an drochuair, ach you know, tá tá biseach ag teacht air sin. Tá, yeah. Faoi dheireadh. Ar ar fhreastail tú riamh ar na turais, Colm? Bhí, blianta ó shin is mé sa meánscoil bhí mé ann agus tá an chuid is mó dearmadta agam mar a déantar. Ach chonaic mé an bhfíseán sin, bhí mé ag breathnú air faoi faoi agus rinne mé dearmad cé chomh tábhachtach agus stairiúil go raibh an foirgneamh sin. Yeah, tá sé iontach. Tá, agus déanaimse dearmad faoi sin is mé ag ag suí síos sa chlub. You know, b'fhéidir ba chóir dom ag smaoineamh cé eile go raibh ansin i rith na blianta ach. Is fear cliste é Colm. Tá a lán eolas aige aige faoi chultúr na hÉireann. Oh yeah. Yeah, tá. Tá mé lán de cultúr. Ach dar ndóigh, tá iogart lán de cultúr fosta agus ní No, is is duine cliste thú, Colm. Ná, just bím ag bím istigh sa siopa leabhar go minic. Sin an t-aon rud. Cén saghas leabhar go mbíonn tú a léamh? Ó, achan rud. Daithí, cad tá muid ag léamh faoi láthair? Tá sé agam anseo. Macronic. Macronic le Dave Duggan. So, tá sé ar, níl fhios a'm an bhfuil sé ar fáil sa siopa leabhar. Cheannaigh mé seo i Féile Leabhar suas i Doire. Agus saghas, an féidir leat cur síos a dhéanamh air, Daithí? An féidir leat cur síos? Yeah, an féidir leat, cad gur féidir leat a rá linn faoi an leabhar Macronic? Is maith liom. Ach tá sé deacair. Tá, tá. So, bhí, bhí mé ag, bhí gnáthleabhar agam you know saghas de foghlaimeoirí le haghaidh na ranganna ach bhí siad ag iarraidh triail a bhaint as sin. So tá sé bunaithe i Doire sa todhchaí agus tá an tsochaí ag cur scrios ar achan teanga agus ansin is saghas scéal grá é fosta ag an am céanna. Molaim é. Cad eile a bhíonn? Cad fútsa, Sophie? An mbíonn tú ag léamh go minic? Tá mé, bíonn. Ach níor léigh mé mórán as Gaeilge le tamall anois. Beidh orm filleadh. An leabhar is déanaí gur léigh mé, léigh mé ceann nua Sally Rooney. Bhí sin go mór i mbéal an phobail. Bhí le déanaí, mar a sheas sí ar son mhuintir an Phalaistín. Yeah, sin é. Fair play di, fair play. Bhfuil tú ag baint sult as an leabhar? Gabh mo leithscéal, déanfaidh mé cupán tae réidh. An féidir leat ceann a dhéanamh dúinn ar fad, Daithí? Tá mo caife imithe. Tá an comhrá spéisiúil go leor so ní thitfidh mé cinnte ní titfidh mé i mo chodladh. Bhfuil tú ag baint sult as, Sally Rooney? Thaitin na leabhair eile a bhí aici liom níos mó. Ní hé nár thaitin an leabhar seo liom ach just ní dóigh liom go raibh sí chomh maith ach caithfidh go bhfuil sé an-deacair uirthi. Like tá sí tar éis teacht amach le 3 leabhar laistigh de 5 bliain nó mar sin so caithfidh go bhfuil sé an-deacair. Deirim go bhfuil. Tá tá ardmheas agam ar scríbhneoirí nó éinne a bhfuil sa saol sin is is iad ag cumadh is ag cruthú rudaí. It's like is ní amháin gur anam or obair crua é is like cuireann tú d'anam ann, sin deacair d'éinne. Tá. Dar ndóigh, faoi leabhar Gaeilge, bhfuil An Béal Bocht léite agat? Tá an leabhar ar an bhfuil tú á léamh faoi láthair? Ná an ceann seo? Yeah, tá sé léite, yeah. Ar bhain tú sult as? Yeah, bhain mé sult as, ar thaitin sé leat? Sin é. Cé eile? Cad faoi Máirtín Ó Cadhain? Ar bhain tú triail as é féin? Bhain, yeah. So, agus mé is dócha san ollscoil, bhí orainn an-chuid de seo a léamh, ar nós Cré na Cille agus An tOileánach agus like na na classics mar a déarfá, bhí orm iad a léamh ar fad. An é sin an cúis níl tú ag léamh mórán trí Ghaeilge anois, b'fhéidir? Ceapaim é, actually. Mar just bhí orm ag an am agus ní rud, ní hé nach raibh sé spraíúil ach toisc go raibh orm é a dhéanamh. Bhuel sin, like, ceapaim go dtarlaíonn sin. Bhí mé ag caint le duine, tá céim acu sa litríocht Bhéarla agus cheap mé go raibh sin an-spéisiúil. I was like, oh, cad tá tú ag léamh? And they're like, no, níl, tar éis Joyce agus Kerouac, ní bhímse ag léamh aon rud. I was like, oh, okay, tuigim. So, b'fhéidir go dtarlaíonn an rud céanna. Cad é an leabhar Gaeilge is fearr leat? Deirim An Béal Bocht. Yeah. Just uh, tá sé chomh amadach ach cliste ag an am céanna. Yeah. You know, tá sé uh, is, is aoibhinn liom go bhfuil sé ag imirt conas go bhfuil sé ag imirt le rudaí agus mar sin. Nuair a bhí mé san Ardteist, léamar leabhar darb ainm Gafa le Ré Ó Laighléis. Tá sé like, go maith do foghlaimeoirí Ach b'in an chéad leabhar Gaeilge is dócha a bhí an-spéis agam a léamh, like ní raibh mé in ann é a chur síos. Just bhí sé difriúil ó aon saghas leabhar Gaeilge a léigh mé roimhe sin mar bhí sé ar nós leabhar comhaimseartha, ar nós rud a bhfaighfeá as Béarla agus just bhí teannas ann agus bhí mé ag iarraidh fáil amach cad a tharla. Um, Agus yeah, cheap mé go raibh sin an-mhaith. One second, tá mo nótaí agam ón pop-up Dé Luain agus mhol ceann de na foghlaimeoirí sin, sin an dara huair an seachtain seo gur mhol an leabhar sin. Ceapaim go bhfuil sé go maith agus tá sé éasca go leor le léamh. Yeah, b'fhéidir go gheobhaidh mé cóip de sin. Leithscéal chun cuairt a thabhairt ar an siopa leabhar. Cad a fuair mé? Bhí mé i siopa athlámh agus fuair mé seo de na foghlaimeoirí Filleann an Feall, an sé le? Yeah, yeah. Tá, you know, coraíocht agus saghas gangster drama atá i gceist. Cheap mé go mbeidh sé ar fheabhas do na foghlaimeoirí. B'fhearr leo bheith ag léamh Makaronik. So, bhfuil fhios agat cad is brí le Makaronik? No, níl, níor chuala mé aon rud faoi. Is brí le Makaronik ná téacs nó cóipéis ina bhfuil níos mó ná teanga amháin úsáidte. Ah, no, ach cén teanga eile atá sa leabhar mar sin? Impiris. Impiris, yeah. Impiris, Fraincis, teanganna ón Afraic agus mar sin. Ach ní raibh, ní raibh sin, ní raibh sainmhíniú macarónach ar eolas agam agus bhí mé ag léamh an leabhair agus chas duine éigin gan, gan Gaeilge acu. They're like, oh, that'll be one of those multilingual texts, will it? So, what, gabh mo leithscéal? Mar is ainm carachtair é sa leabhar fosta. So, oh, sin an-chliste. Yeah, uh, is maith liom é. Uh, cad fút, uh, Daithí, an cuimhin leat Dé Luain bhí muid á plé Gafa? Gafa? Yeah, Stop. bhí, uh, bhí Cheryl ó na Stáit Aontaithe á léamh leabhar darb ainm Gafa. Stuck. As Béarla, stuck. Stuck, Trapped. yeah, nó Trapped. Yeah, mar sin nó uh, tógtha leis, b'fhéidir. Yeah, an cuimhin leat uh, ceap cá bhfuil níor ghlac mé nótaí. Seo seo an an leabhar gafa. Ah, hello. Bhí mé ag ligint mo scíth ansin ar feadh tamaill, tá sé an-luath ar maidin. Um, ach tá sé like an-ghearr. Um, agus cheap mé go raibh sé an-mhaith. Tá sé faoi níl mé ag iarraidh aon spoilers a thabhairt ach mangairí druga, drugaí, so cineál drug dealers agus cad a tharlaíonn, cheap mé go raibh sé an-mhaith. As Baile Cliath? Drug dealers as Baile Cliath? Yeah. Ach tá sé, tá like frásaí deasa ann, so léigh mé seo agus mé ar scoil sa sa mheánscoil. So níl sé ródheacair ach tá an scéal go maith, bhí mé ag iarraidh fáil amach cad a tharlaíonn. B'fhéidir go mbainfidh muid triail as sin sa rang, Daithí, in áit Makaronik. Abair arís, Colm, sorry, gabh mo leithscéal. B'fhéidir go léifidh muid Gafa. Ah! Makaronik. Ah. B'fhéidir. Mar is leabhar iontach é Makaronik ach ní do foghlaimeoirí é, ar an drochuair. Ag labhairt faoi an Cadhnach, tá comóradh a bás ag teacht. Tá, yeah. Yeah, ceapaim an seachtú lá déag den mí seo. Yeah. Bhí ar fáil amach bhfuil aon rud. Seo mo sheilf leabhar taobh thiar dom, so seo Máirtín Ó Cadhain, seo rogha scéalta a bhí aige. Ó, ar fheabhas. Bhfuil sé léite agat? Tá, yeah. Tá cúpla gearrscéal agus tá, nuair atá mé ag léamh bím ag scríobh an-chuid, so an-chuid nótaí breactha. Tá. An-chuid gearrscéalta agus rudaí agam anseo as Gaeilge. Tá Gearrscéalta an Chéid, tá Gearrscéalta ár Linne. So b'fhéidir go léifidh tú fhéin, Daithí, beidh tú i leabhar mar sin. Agus tá filíocht agam, agus an-chuid leabhar Béarla agam chomh maith. Ar fheabhas. Cad táim lasmuigh den Béal Bocht mar is nerd, is nerd amach is amach mé. Tá Saol Corrach. Ó tá Tommy anseo anois. Á, ar fheabhas. Ah! Míle fáilte, a Thomáis, conas atá? Foghlaimeoirí, foghlaimeoirí eile ann anois. An beirt pleidhcí ó Tá mé anois, tá mé anseo anois. Dia daoibh a chairde. Dia is Muire dhuit, a Thomáis, conas atá tú ar maidin? Ach, tuirseach an domhain orm. Bhfuil aithne agat ar Sophie ó Chonradh na Gaeilge? Gabh mo leithscéal. Deas bualadh leat. Ah. Agus tú fhéin? Go maith. Tá Seán Ó Murchú ar ais linn chomh maith. Tá slua againn anois. Cóisir. Bhuel, Seán, conas atá? Ok. Bhí mé ag cairde. Agus tá Tomás linn fosta, bhfuil aithne agat ar Tomás? Tomás, níl aithne agam ar Tomás. Cérbh as tú, Tomás? Tá mé tá mé idirlíon lag ag an oh shit. Bhfuil fhios agat a chairde cad a rinne mé? Bhí mé ar mo bhealach chuig an oifig agus tá an trácht go dona so stop mé anseo in óstán but tá tá sé toranach go leor anseo so mo leithscéal faoi sin. Bhfuil tú ag ithe bricfeasta ann, Seán? Tá tú ball Ó, tá mé chun leite a fháil anois. Ó, no. An itheann tusa leite, Sophie? Itheann, yeah, is maith liom é. Yeah, that's right. So, sin an craic. So, cárb as um, Tommy arís? Seán, tá tú ar bhalbh arís ach cárbh as do Tommy, bhfuil fhios ag éinne? Cárbh as Tommy? Tá mé in ann freagra. Is as mBéal Feirste é ach tá sé i Tír Chonaill faoi láthair, ceapaim. Cromghlinn. Cromghlinn. I mBéal Feirste. Ok. Tá Tommy ina chónaí i Cromghlinn? Yeah. All right, tá fhios agam Cromghlinn, yeah. Tá grúpa Gaeilge maith ansin, Ionad Teaghlaigh Ghleann Darach. There he is. Gabh mo leithscéal, tá mé ar ais arís. Oh. So Daithí, bhí mé ag rá leat, tá grúpa, bhí ranganna Gaeilge ar siúl sa halla Methodist i Larne agus tá bean páirteach i cur chun cinn na Gaeilge ansin, Angeline King. Scríobhann sí leabharthaí. Anois, anois though, anois or fada fada ó shin? Oh no, no, sa lá atá inniu ann, yeah, yeah. Ah. Tá grianghrafanna domsa ann. Tá Larne go hálainn. Is aoibhinn liom é agus an coróin mór ann, an the big, the crown, an crown mór i lár an bhaile. Oh, Jesus. Ní maith liom, is fuath liom, is fuath liom é. Now, caithfidh muidne i Conradh na Gaeilge bheith neodrach. Tá, i súile Conradh na Gaeilge tá gach áit go hálainn agus tá gach duine go hálainn. Bhuel, seachas muintir Mhaigh Eo, but sin scéal eile. Sin an craic. So, déanann sí rang anois? Bhuel, roimh, roimh Covid bhí rang ag dul ar aghaidh ansin agus bhí mise ag ócáid i Larne, rinne muid ceiliúradh ar, ar Sheachtain na Gaeilge leis an Chomhairle, Comhairle Mid and East Antrim, bhí yeah, ceiliúradh, bhí saghas, bhí, agus bhí mise ann just díreach roimh Covid but then chuir Covid stop le gach rud. Níl níl aithne agam ar an múinteoir. Níl aithne agam. Agus sméara. An-sláintiúil. Arís, mar dúirt mé leat faoi Chonradh na Gaeilge, caithfimid dea-shampla a thabhairt do gach duine chomh maith. Ní ólann mise agus Sophie, ní ólaimid alcohol roimh meán lae sa lá, just mar táimid ag iarraidh dea-shampla a thabhairt do gach duine. Fanaimse go dtí timpeall 10 roimh mo chéad deoch ar maidin. Go dtí 10. So sin an craic ansin. Ní ólann, creid nó ná creid, ní ólann Daithí agus Tomás go hionraic ní ólann siad. Is teetotaler mé anois. Is teetotaler. Totaler. Ach nuair a bhí mé óg, nuair a bhí mé óg, d'ól mé gach lá. Maidin, tráthnóna agus oíche. Jeez, caithfidh go bhfuil tú gaolta liomsa. Agus ba múinteoir é. Colm, bí cúramach, cad tá ansin agatsa? Seo sú. Sú oráiste mar tá mé réasúnta sláinte. Réasúnta. Lasmuigh den drochbhia agus toitíní agus alcól tá mé an-sláinte. Sophie, cé tá muid ina, beidh mise ag caint níos déanaí, beidh Muineachán ag iarraidh isteach ag a 10 a chlog. Yeah, beidh. Bhí tú ag rá liom faoi seans go bhfuil láithreoir eile áit éigin? Tá, so gheobhaidh mé an clár ama. Cá bhfuil muid? So inniu Dé Céadaoin ag a 3 a chlog tá Ollscoil Thalamh na hÉisc, Talamh na nÉisc. So b'fhéidir go mbeidh siad san uainn, ok, tá go maith. Yeah. Ok, fadhb ar bith. So um, Colm, cad faoin, bhí mé ag súil le casadh le duine ó uh, Bermuda agus ó Nua Shéalainn. Beidh siad yeah. beidh siad anseo inniu nó lá éigin eile? Tá súil agam lá éigin eile. Uh, bhí spéis acu ach níor chuala mé tada ar ais ón bheirt dóibh. Yeah. Bhuel, bhí mé ag caint leis na daoine i Nua Shéalainn inné agus ba mhaith leo, you know, ba mhaith leo níos mó daoine a bheith páirteach leo so má tá tú in ann, you know, má, má chuireann tusa an duine ar an eolas i Nua Shéalainn. Chuirfí cinnte. Tá, bhí siad an-chiúin ar na meáin sóisialta aréir so seolfaidh mé é sin in airde. Seo, tá aithne ag Daithí agus Tomás, tá aithne agaibh ar Niamh, nach bhfuil? Níl aithne agam. Tá, ó na ranganna. Bíonn na cearcanna acu. Cearcanna? Chickens? Yeah, agus an leanbh. Baby chickens? Yeah, tá aithne agam. Yeah, Niamh. Yeah, tá grúpa foghlama. Oh! Ah! Tá Gaeilge, tá Gaeilge go maith aici. Tá, so bhí Seán Is bean ghreannmhar í. Sin é, is feirmeoir, feirmeoir cearcanna iad. Bhí Seán ag rá go bhfuil grúpa foghlaimeoirí lasmuigh i ngach cuid den tír. So. Tá tá muid fadúda an áit, mar a deirtear. Agus Quindon is i Bermuda. Yeah, so eisean Lyndon i Bermuda agus as an Sasain é. Hmm. So ní riamh chuir mé ceist like Mé féin agus Sophie see má chruthaímid craobh nua i Bermuda, craobh nua thar sáile, bíonn cead ag muintir Chonradh na Gaeilge dul ansin agus cruinniú a reáchtáil so Tuigim, tuigim. Tá mise ar an liosta, tá mise ag iarraidh dul chuig Austin, Texas, Hong Kong, Paris, sin na háiteanna a bhfuil craobhacha againn, you know, so ar son na cúise, dar ndóigh. Bhí mé amach i Lorient 2009, was, yeah, 2019 agus bhí mé cúl stáitse de grúpa grúpa ceoil Éireannach agus bhí mé in ann Gaeilge a chlos le canúint an Fhrainc ó daoine áitiúil ansin agus bhí siad ag staidéar le Conradh na Gaeilge nuair a bhí siad i mBleá Cliath. So yeah, tá níl 'fhios a'm an bhfuil craobh agaibh sa Fhrainc ach tá neart Gael ansin. Tá an chraobh againn i bPáras. Gaeltacht sur Seine. Gaeltacht sur Seine. Bímse á lean sin ar Facebook. Yeah, tá an t-ainm, yeah, tífidh tú iad ar Facebook, alright. Má fhaigheann tú deis, caithfidh tú um, an suíomh nua Chonradh na Gaeilge i um, i um, Nua Shéalainn. Dochreidte. Bhfuil agat an bhfuil an nasc agatsa, Sophie? Nasc agam do cén rud? An an suíomh nua i Nua Shéalainn. Ó tá yeah tá tá sé dochreidte maith. Chuir sé é cur isteach ar an ar an Cuir mé isteach é. chat ansin b'fhéidir agus cur isteach é. So um, Colm, ceist eile agam duit. Colm Chan, C-H-A-N. Chan, C-H-A-N i mBéarla, yeah. Is as an, eh, is as Hong Kong é, dar ndóigh. Shíl mé, yeah, bhí mé just ag smaoineamh b'é leasainm a bhí agat nó b'é sin an, is ainm. Eh, is é, is é mo shloinne, is as Hong Kong mo leasathair agus ghlac mé a ainm mar, you know, bhí sé i gcónaí m'athar is mé ó go raibh mé 2 bhliain d'aois. Right. So yeah. Agus an bhfuil Gaeilge aige? Níl, dar ndóigh, níl. Go fóill. Níl, eh, tá sé ar ais, tá sé ar ais sa Sín. So tá dhá teanga Síneach agus Béarla aige. Agus im- Agus bhfuil aon, bhfuil aon Síneach agatsa? Eh, bhí giota beag ach níl mórán agam anois, eh, so na rudaí an-bunúsach, like, ná bí ag pleidhcíocht, go raibh maith agat, oíche mhaith, rudaí mar sin. Ach eh, so i mo teach bhí Béarla, Síneach agus Gaeilge. Agus níl Gaeilge ag mo mhamaí nó mo dhaid, is mise mo dheartháir agus mo dheirfiúr. So bhí sé saghas eh, sé mar eh, na, mar an UN anseo ó am go chéile. So, Um, yeah, sin spéisiúil, alright. yeah, uh, Cad fútsa Dáithí, cé mhéad teanga atá agatsa? Béarla. Agus an Ghaeilge, dar ndóigh. tá. Well, Gaeilge lá amháin, lá amháin Gaeilge. Deirimse le daoine go bhfuil cuireann siad ceist orm how many languages can you speak? I say, well, I can speak Irish, I can speak Gaelic and I can speak Erse. Erse? Yeah, is sean lag is sean bealach chun Gaeilge a rá. Ah. So just deirimse I can speak Irish, I can speak Gaelic and I can speak Erse. There you go. Agus uh, Hiberno English fosta. Uh, agus tá Do be doing that. Uh, tá mo cheantar glacaim b'fhéidir le Dáithí ansin tá cuid den Albainis agam. Is cuimhin liom Bhí muid i you know, Ulster Scots, but is cuimhin liom ag an scoil chuir múinteoir ceist orainn lá amháin um, why, why, is, why is Chicago called the Windy City? Agus dúirt ceann de na lads, chuir sé a lámh suas agus dúirt sé, because of all the windies in it, because of the skyscrapers and all the windies in the skyscrapers. Sin an, sin an, sin an, uh, Sophie, sin do chéad cleachtadh le uh, Ulster Scots, uh, Windies, Fleurs, Doors, Is droch-Bhéarla é, is droch-Bhéarla é. Níl mise chomh, tá mise níos oscailte dó, tá, is. má chloiseann tú really really sean rudaí scríobhta síos ón ochtú haois déag, tá sé deacair é a thuiscint agus tá saibhreas ag baint leis, níl aon dabht faoi, but is leagan é den den Bhéarla. But then look, tá an ceist seo cathain a bhfuil teanga teanga agus cathain a bhfuil sé mar dialect, so thig leat an rud céanna a rá faoi cuid de na teangacha teangacha Lochlainnise chomh maith, so. I mo bharúil féin, Tá mé i mo chónaí i measc na bhfear buí. Níl teanga é, is droch Béarla é. B'fhéidir nach droch rud é. Is le céim teangeolaíocht. Níl gramadach, níl gramadach. Níl gramadach. I suppose tá sé ceist like cad is brí le drochrud, tá sé cosúil le, tharla sé sa Ghaeilge bhí, bheas b'fhéidir you know Sophie b'fhéidir you know cad é canúintí éagsúla bheadh daoine ag rá ah ní sin Gaeilge ceart ar chor ar bith agus Amantaí cloisimse, tá mise ag siúl amach le cailín agus deirimse léi faoi, labhraímse Gaeilge Chúige Uladh, Gaeilge Tír Chonaill agus bíonn sí ag rá, cén sórt Gaeilge é sin? Agus bíonn sí ag gearán faoi. So cad eile? Sophie, an bhfuil aon focal eile ón Ultais agat? Níl, agus rinne mé, no, ní dhearna mé modúl ar Ghaeilge na hAlban. Gaelic ach chuaigh mé thall chun cineál like malartú teanga agus cultúir a bheith agam agus mé san ollscoil ach chaith mé an-chuid ama sa teach tábhairne seachas a bheith ag foghlaim Gaeilge na hAlban. Sin an áit is fearr chun teanga a phiocadh suas, bhuel cá fhad atá tú ag caint le daoine nach do cheantar féin. Bhí Is féidir liom é a chloisteáil ar é a thuiscint ach just ní féidir liom é a labhairt. Faighim, tá sé, tá mé ag leanúint duine ar Instagram anois, cailín, tá sí ar nós, bhfuil aithne agaibh ar Múinteoir Meg ar Instagram so. Bhfuil gruaig rua ag an bhean seo? Eh, no, sin, sin bean eile, tá fhios agam cé atá tú ag labhairt, déanann sí like Ulster Scots ach an. Yeah, is maith liom é, like an Scots rud, yeah. Em, an cailín seo, tá sí ag déanamh Gaeilge na hAlban. So thosaigh mé á, tá mé á leanúint í le b'fhéidir seachtain anuas Oh yeah. agus bíonn sí ag labhairt ach cuireann sí suas an Béarla agus an Gaelic agus I'm like oh sin sin focal nua dom. Tá sé go maith. Tá sé spéisiúil an dóigh ar athraigh an teanga thar na blianta ach go raibh aon teanga amháin a bhí ann. Is cuimhin liom tháinig fear ó Bhéal Feirste thíos chugainn chun cuid de Gàidhlig na hAlban a rá but Cuan, an focal cuan, C-U-A-N, dúinne, thosaigh sé amach mar harbour, mar ché, but nuair a scoilt an teanga, anois tá cuan i Gàidhlig na hAlban, ciallaíonn sé an fharraige, you know, so, you know, nuair a scoilt an teanga tagann míniú difriúil ar rudaí, so, an-spéisiúil. But bíonn teanga, like le mo chuid oibre, bímse ag dul amach ag caint le daoine mar a deireann tusa ansin Daithí, na fir bhuí agus bímse ag cur, deirimse leo faoi na focail Ghaeilge atá acu, b'fhéidir nach bhfuil siad ag smaoineamh faoi, but deirimse chomh maith go bhfuil focail Ulster Scots sa Ghaeilge chomh maith, you know, mar bíonn teangacha ag malartú focal mar a déarfá. So, bímse i gcónaí deas, is duine deas mé. Ní maith liom troid. Seachas nuair atá frustrachas orm, cloiseann Sophie mé ag eascainí in amannaí ag. Nach mbíonn, nach mbíonn muid ag troid go minic, Seán? Mise ag troid, just glacaimse, tá, mise, glacaimse go bhfuil Sophie an, cad é, an duine is cumasaí atá aithne agam orthu ar na, ar na, ar ó thaobh rudaí teicniúla de, so aon rud a Tagaim, nuair atá fadhb agam téimse chuici agus bíonn sí an-fhoighneach liom. Foighneach. Sin a, sin an rud is deacair uaireanta na a bheith foighneach le daoine. Tá mé an-réchúiseach, uaireanta b'fhéidir ró-réchúiseach faoi rudaí. So mar sin tá cuma foighneach orm. Sílim go bhfuil tar éis Sophie cur suas liomsa, déarfainn go mbeidh sí in ann cúrsa a scríobh faoi bheith foighneach anois, déarfainn. Tá tá mo mháthair níos measa Seán, tá sí níos measa ar like rudaí teicniúla agus taispeánaim rud éigin di, cuireann sí ceist orm féidir leat é seo a thaispeáint dom, deirim yeah, taispeánaim di agus tá mé mall go leor. She's like, no, no, ní sin é agus lá amháin seans gur inis mé an scéal seo ach bhí mé ag taispeáint di conas rud éigin a dhéanamh agus dúirt sí arís, arís, ní thuigim é, taispeáin dom arís. Dúirt mé, no, tá mé, tá mé críochnaithe, like, ní féidir liom tú a mhúineadh, just ní thuigeann tú rudaí agus dúirt sí, níl a fhios agam cad tá tusa ag labhairt faoi, Sophie, bhí orm múineadh duitse conas rís a ithe le spúnóg. Sin fíor. Sin an. Beidh mé á úsáid sin anois le mo chuid col ceathraí óg. Tá mise an-sásta. Chuaigh mé isteach ag cruinniú Chonradh na Gaeilge agus mise an chéad duine a luaigh an rud nua seo darb ainm TikTok. Ní raibh clue agam faoi but chuala mé mo nia ag caint faoi so anois tá mé tá gach rud ar eolas ag Sophie agus gach duine eile faoi but níl clue agamsa go fóill cad tá i gceist. Well, tá's agam bíonn siad ag canadh amhrán nó rud éigin ar sin mo thuiscint. Tá mé saghas sa chás céanna, fiú rudaí mar Twitter agus Instagram. Bím ag streachailt chun iad a úsáid i gceart. Déarfainn go mbainfeá sult as Twitter, Colm. Tá like pobal mór Gaeilge ar Twitter. Bím ag lean Twitter tríd Facebook. Nuair a roinneann duine éigin ar Facebook rud éigin ó Twitter bím á lean. Ach níl like níl cuntas nó aon rud agam. Is go déanfaidh mé sin. So, a Dhaithí, maidir le Larne, a mbeadh, b'fhéidir, fiosróidh mé an bhfuil aon daoine eile amuigh ansin le Gaeilge gur mhaith leo caint nó teacht le chéile am éigin agus cuirfidh mé thú ar an eolas. Cad faoi sin? Well, siúlaim, siúlann, siúla. Aye, seol an rud chugat. Yeah. Yeah. Fiosróidh mé an scéal but coinneoidh mé i dteangmháil le Colm má tá mé in ann fáil amach cad tá ar siúl na laethanta seo. Déarfaidh mé le Colm anseo tá seoladh ríomhphost agam do Cholm. Go raibh míle maith agat. Ach níl níl aithne agam ar an duine eile i mo cheantar féin ag caint as Gaeilge. Níl aithne agam ar an aon duine eile. Yeah, b'fhéidir nach gcloisfidh tú é rómhinic ar an tsráid, all right, but tá daoine ann, you know. Sorry for the English, I thought I was the only one. Ná, níl tú chomh speisialta sin. Tá muid an job ná gan nach mbeidh daoine speisialta, tá muid uilig speisialta, but níos mó daoine speisialta de dhíth orainn. Sin tá tú ann. Ba mhaith liom freastal ar an rang seo. Yeah, well, fiosróidh mé an scéal cad é an craic ansin, but bhí siad like, na Methodists a bhí ann, bhí mise ag caint ann agus tá grianghraf na, tá fianaise ann go raibh mise ansin. Agus bhí, bhí sé an-deas, an-deas. An, alright. Bhí an fear, an, an minister, an minister Methodist, bhí sé ag iarraidh cuid de na searmanais a fháil trí Ghaeilge. Ní dóigh liom go bhfuil leagan Gaeilge ar fáil but bhí sé, dúirt sé liom gur mhaith liom, gur mhaith leis cuid den Ghaeilge a chur isteach i b'fhéidir searmanais thart fá Seachtain na Gaeilge agus mar sin de so sin é. I Latharna. Well, mar look at nuair a fheiceann tú Gaeilge i Hong Kong agus gach áit mar sin agus Bermuda tá is féidir aon rud bheith ann. Creideann, creideann sin ach Latharna. Sin an craic, yeah. Cé mhéad duine i bhur ngrúpa a buaileann sibh go rialta? So tá ní, thart fá 900 daoine sa ghrúpa agus tá b'fhéidir deichniúr ag bualann le chéile ar, like, trí Facebook gach seachtain idir an Pop-Up Gaeltacht agus ranganna. Cé mhéad duine a dúirt tú go bhfuil sa ghrúpa? 900. Yeah. So grúpa, like, grúpa, is sin grúpa an-an-beag. de réir like an caighdeán Facebook, you know, ní fíorghrúpa é. Ach yeah, tá timpeall deichniúr a bhíonn ag ag glac páirt go rialta i ranganna nó an pop-up mar sin. So ah, tá sé ag fás anois. Agus an ndéanann tú like um, fógraíocht don ghrúpa nó like cén chaoi go bhfuil an méid sin daoine agaibh? Níl a fhios agam, tá sé like chuir mé tús leis le haghaidh cúigear. go bhfuil aithne agam air. Like, i ndáiríre, like, bhí aithne agam orthu sa fíor-domhan, mar a deirtear, agus thug iad sin cuireadh chuig cairde agus mar sin agus mar sin. Agus anois bíonn daoine á lua ó am go chéile i grúpaí eile agus tagann daoine. Ach like, ní bíonn muid ag fógraíocht nó aon rud, just like, is grúpa sóisialta é. Uh, so níl fhios a'm conas gur fás sé fiú. Uh, I guess is craic maith é. Uh, ní raibh fhios agam go raibh comhphobal ar an ngríosán de foghlaimeoirí. Like, roimh chas mé le Daithí agus Tomás agus daoine eile, like, níor thuig mé go raibh an méid grúpaí sin. Sé an-spéisiúil. Is dóigh liom gur múinteoir maith thú, a Cholm. Ní múinteoir mé. Ah, is múinteoir thú. Just, uh, no, just léim an leabhar agus téann muid ar teanglann. Sin, you know. Okay. Go raibh míle maith agat as do chuidiú liom. Ah, rinne mé faic, is tusa a chuir, is tusa a rinne an obair. Bhí duine éigin ag teagmháil liomsa maidir le ag lorg diancheachtanna, you know, uh, grinds. Uh, Bheadh mé oscailte dó, but just, just níl an t-am agam, bloody hell. Yeah, tá sé Tá sé deas an saghas rud mar atá agaibhse, like, you know, grúpa sóisialta agus piocann tú suas é go nádúrtha, ní gá duit mórán ullmhúcháin a dhéanamh roimh ré nó aon rud mar sin de. Sin an rud, like, agus tá measc de, like, daoine an-an-nua, like, b'fhéidir le cúpla focal amháin go cainteoir, cainteoirí dúchasach, so, like, tá neart measc de scileanna agus mar sin agus daoine ag roinnt eolas le chéile. So bainim sult as sin. Agus bhain muid triail as cúpla rudaí. Bhí caint leabhar againn ó Caoimhín de Barra faoi Gaeilge a Radical Revolution. Wow, bheadh sin iontach. Now thaitin an leabhar sin go mór liom. Yeah, tá tá cóip agam anseo. So tá eisean mar chuid den ghrúpa ach níl sé chomh gnóthach. Bhuel, cheannaigh mé, cheannaigh mé 3 chóip den leabhar, ceann dom féin agus 2 cinn eile mar tá's agam go gcasfaidh mé le daoine agus beidh mé ag rá leo, listen, léigh an leabhar sin. So rinne mé an rud céanna. Bhí an, bhí an seoladh suas ar Sráid Fhearchair nuair a sheol sé an leabhar. So bhí mé ag obair an lá sin ach bhí léacht poiblí aige i Club na Múinteoirí an oíche sin. So freastal mé air sin agus. Bhfuil sé léite léite agat Sophie? Oh yeah, bhí mé ag an seoladh agus cosúil leatsa Seán, cheannaigh mé, bhí an seoladh b'fhéidir beagnach 2 bhliain ó shin anois ach cheannaigh mé ar an lá cúpla cóip agus thug mé amach iad mar bhronntanas ina dhiaidh. Yeah, yeah, mar sin. Cad fútsa Daithí? Ar léigh tú an leabhar sin? Leabhar amháin léigh mé as Gaeilge, Máire Ceannach. Tá tú alright, tá sé trí Béarla. Trí Béarla? Gaeilge. Tá. Seolfaidh mé na sonraí duit ach tá sé ar fáil. So yeah, bhí sin an-spéisiúil. Cad eile a bhíonn ar siúl againn sa ghrúpa Daithí? Bíonn oíche oíche scannán againn agus oíche scéaltacht, rudaí mar sin. Agus oíche stair, agus oíche stair. Oh yeah, bhí na oíche stair againn fosta. Ba mhaith, is maith liom stair. Stair na hÉireann, stair an domhain, is maith liom stair. B'fhéidir, b'fhéidir go dtiocfaidh duine éigin ó Chonradh na Gaeilge chun stair Chonradh na Gaeilge a roinnt linn. Tá mé ar fáil! Oíche ar bith, Seán, i ndáiríre cuirfidh muid seomra ar fáil agus. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil an seomra seo? Cá fhad is atá sé Bermuda nó? Dar ndóigh ní bheidh messenger rooms mar a deirtear mar an Ah, bollocks. Ah, yeah. Ach yeah, b'fhéidir i ndáiríre má tá suim agaibh mar bíonn muid ag bíonn muid ag caint faoi Conradh ní féidir liom. Bhuel tá tá duine tá Duine taisce nó caomhnaitheoir againn, tá sé ar saghas sos gairme faoi láthair, Cuan Ó Seireadáin, but tá Caoimhín go maith ó thaobh stair Chonradh na Gaeilge go maith, so bhí um. Cé seo? Caoimhín Ó Cadhlaigh? Ó Cadhlaigh, yeah. Oh yeah, yeah. Aithne, tá, bhí muid ag caint faoi, tá aithne agam ar Caoimhín na blianta. Oh yeah. Agus chuir mé ceist agus was no, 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 ní féidir liom caint ar son an Chonradh. So tá sé agam, tá sé agam anois. B'fhéidir go ndeir sé rud éigin ciotach nó rud éigin. So ná ná bhí sé ag iarraidh a bheith cúramach agus ansin just bhog muid ar aghaidh le rudaí eile ansin sin spéisiúil. Deirimse like an líne atá agamsa tá Sophie tar éis é seo a chloisteáil but like stair Chonradh na téimse amach ag grúpaí agus deirimse well ní raibh an Conradh uilig faoi you know, faoi ag stocaireacht ag lorg cártaí teanga, ní raibh sé, bhí go leor rudaí sóisialta ag baint leis agus fir agus mná ag casadh le chéile agus ag cur aithne ar a chéile agus ag titim i ngrá. Agus deirimse leo, agus is tabharfaidh mé sampla duit, i sa 1930idí bhí timire ag Conradh na Gaeilge i Loch Garman agus bhí sé ranganna ag dul ar aghaidh aige agus chas sé, bhí bean ag freastal ar an rang, Elizabeth Plowman, agus thit siad i ngrá le chéile agus tá agus is é garpháiste garmhac s'acu ná mise, deirimse sin so yeah so tá sin chas mo sheanmháthair agus mo sheanathair ag rang Chonradh na Gaeilge. Bhí seisean mar mar múinteoir Chonradh na Gaeilge agus sise mar ní raibh spéis aici sa Ghaeilge is ranganna ranganna rince a bhí ann sin an t-aon rud a bhí spéis ag mo mhamaí or mo sheanmháthair. Deirim go bhfuil na scéalta mar sin fós ag forbairt sa lá atá inniu. So, like, um, wait, cad fútsa, Sophie, bhfuil scéal mar sin agatsa? Bhí mé díreach chun a rá, bhuail beirt ar comhrá lena chéile blianta ó shin agus anois tá siad pósta. Dáiríre. Caithfidh muid iad a fháil ar ais. B'fhéidir an déanfaimid seoladh leo. Tá grúpa, bhí grúpa ann inné, an grúpa sin, ó, Tír le Teanga, Tír le Anam, just grúpa cosúil libhse agus an fear atá taobh thiar de sin, Caitseach Mac Stiofáin, but bhuail seisean le a bhean chéile i gColáiste na bhFiann, campa samhraidh. Agus tá siad, tá, tá leanbh ar an bhealach agus tá, tá sé ar intinn acu an páiste a thógáil trí Ghaeilge. Ar fheabhas. Chas mo dheirfiúr le fear céile s'aici i gColáiste na bhFiann sa Choláiste Samhraidh nuair a bhí siad 16 agus tá beirt acu anois agus iad ag tógáil páiste s'acu trí Ghaeilge. Cad faoi an Pop-Up Gaeltacht? Deirim go bhfuil sin freagrach as an chaidreamh nua. Níl fhios agam, níl fhios agam ar dúirt mé seo leat riamh Sophie nó éinne eile, scaoil mé amach an rún seo, but an fear sin atá pósta le mo dheirfiúr, bhí aithne agamsa air sula raibh aithne ag mo dheirfiúr air, bhí sé ina leaid óg agus mise sa Ghaeltacht agus bheadh muidne ag déanamh tromaíocht nó bulaíocht air, just le haghaidh an craic, just, well, you know, just piece of craic, ní, just, just á bhualadh, you know, sula théann sé chuig an leaba, just, you know, as, as you do, agus eh, agus anois tá sé tar éis mo, mo dheirfiúr a phósadh, sílim gur saghas díoltas a bhí ag. But yeah, yeah. Sin, well sin mar b'fhéidir eh, daoine lasmuigh de lasmuigh den chomhphobal de foghlaimeoirí nua nó fiú Béarlóirí, b'fhéidir ní thuigeann siad sin gur like is teanga beo í, bíonn daoine ag maireachtáil trí Ghaeilge. So is daoine ag casadh le chéile trí rudaí mar sin like you know ní cóir dó ní cóir d'iontas a bheith orainn. Ach is aoibhinn liom na scéalta like tá siad an Mills and Boons. Chóir a bheith smaoineamh, tuigim like is grúpa comhrá sibh but an bhfuil bhfuil ballraíocht agaibh ag éinne le Conradh na Gaeilge? Is féidir a bheith i do bhall aonair, you know, ní chaithfidh tú bheith mar chuid de ghrúpa but is féidir a bheith mar bhall aonair le le Conradh na Gaeilge. Tá mé i mo bhall. An bhfuil? Iontach maith, bhuel sin go hiontach. Cumann Máirtín Ó Cadhain le Caoimhín. Oh yeah, so sin an grúpa a bhfuil tusa ann, all right, tá go maith. Ach tá tá faic ar siúl againn now anois is muid ag teacht amach ón dianghlas. B'fhéidir b'fhéidir cuirfidh mé tús le rud éigin nó cuirfidh mé ceist, cén saghas ceist, cén saghas rudaí gur féidir liom cur ar siúl. Níl 'fhios a'm bhfuil éinne eile ann. Bhuel tá Caoimhín. No, ní b'fhéidir ba chóir dúinn daoine a spreagadh, you know, a thuilleadh It's just, is bealach, you know, is fóram saghas daonlathach é, so like really tá muidne an chumhacht atá ag Conradh na Gaeilge mar gheall ar an méid ballraíocht agus an ionchur atá againn ó daoine ar an talamh agus tuigim go bhfuil daoine gnóthach but sin fáth go bhfuil is féidir a bheith mar mar bhall aonair agus ionchur a bheith agat, tuairimí a chur chun cinn, you know, moltaí a chur chun cinn, so is sin fáth deirimse le daoine just téigh isteach ann, an craic. Ba chóir, mar bíonn muid ag bíonn muid ag plé Conradh na Gaeilge sa ranganna agus sa pop-up. you know, stair nó faisnéis nó cibé rud atá sa nuacht le déanaí. Agus ní ní bíonn daoine ag smaoineamh faoi ballraíocht. Yeah, is féidir liom sin, ní a brú ach a luí níos airde, you know, sa rang. Cad cad a cheapann tú de sin, Daithí? Faoi? Faoi ar riamh faoin ar ar riamh smaoineamh tú faoi a bheith i do ball Conradh na Gaeilge? Lá amháin. Ó. Nuair a nuair when nuair a bheidh mo Ghaeilge níos fearr. Daithí, tá muid uilig, tá muid ag foghlaim, muid uilig gach lá, like, deireann daoine liomsa, wá, Gaeilge iontach, Seán, foghlaim gach lá. Seán, thosaigh mé ag foghlaim ár dteanga féin 500 lá ó shin. Ag an am sin, níl aon focal as Gaeilge agam. Go maith. So. Sin go hiontach. So, Daithí, tá fáinne agat ó Conradh na Gaeilge. Tá duais Scríobh agat ó ó Conradh na Gaeilge agus níl tú ag iarraidh bheith i do ball Conradh na Gaeilge. Ah, well níl muid ag cur brú ar éinne. Ná, ná, ná. An féidir liom saghas rud greannmhar, saghas píosa beag polaitiúla a rá? Súil agam nach mbeidh mé i dtruball. An bhfaca sibh an rud le Nigel Farage agus cad a dúirt sé ar Nigel, ar chuala ní Daithí, no? Nigel Farage? Yeah. Dúirt sé, chuir, chuir duine éigin ceist air rud éigin a rá, lá breithe shona duit a rá le fear éigin agus but dúirt sé frása a chur leis, you know, dúirt sé, okay, a Sheáin, I want to wish Seán Ó Murchú a happy birthday agus eh, and eh, now just glac le seo, ní mise a dúirt sé seo, but dúirt seisean eh, up the, up the ra, dúirt sé. But eh, Nigel Farage, dúirt up the ra. But 3 thimpiste, but bhí mise ag smaoineamh, bhí mise ag smaoineamh, bhí mé ag smaoineamh faoi chur rud éigin thuas ar ar Twitter ag rá, b'fhéidir gur an rud a bhí i gceist aige ná up the Ríocht Aontaithe, up the United Kingdom, up the Ríocht Aontaithe agus sin a bhí i gceist aige. B'fhéidir é, sin, sin mo thuairim, sin mo thuairim. Is agam, is agam. Now, okay, bog ar aghaidh go han-tapaidh mar sin an t-aon pholaitíocht atá againn caint faoi. Nach bhfuil an aimsir go deas inniu? Tá sé scamallach anseo. Scamallach, an bhfuil? Bhuel, sin lárne duit. Bhí sé scamallach i gcónaí i Latharna. Yeah, well, sin mar atá. But yeah, so, sin an chéad sprioc eile. Caithfimid Nigel Farage ag caint as Gaeilge. Donald Trump, bhí máthair, bhí, bhí, bhí Gàidhlig na hAlban ag, ag máthair Donald Trump, nach raibh? Chuala mé sin. Níor chuir mé mórán spéise ann ach chuala mé é. Ah, Donald Trump go hiontach. Siúlaim, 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 siúlaim seacht nó ocht míle gach lá agus feicim Albain gach lá. Feicim Albain gach lá. Tá sé, yeah, tá sé go hálainn thuas, go háirithe, oh, bhí mé thuas i Carn Loch ansin agus tá tú just in ann é a fheiceáil, tá sé go hálainn. Just there. Aye. Yes. Tá tú ag taisteal ar fud an tír, yeah? Mise? Ah, bhuel, sula gcuireann an rialtas ó dheas mé ón bhóthar mar gheall ar na, leis an cáináisnéis, an buiséad nua agus Tá mé, tá mé i measc na saineolaí ar maidin. Saineolaí? Abair mé, abair mé ceart, saineolaí? As in expert? Yeah. Tá mé i measc na saineolaí ar maidin. Saineolaí. Saineolaí, saineolaí. Nó saoi. Sin focal sean, ní chloiseann tú é sin mórán, saoi. So, you know, níl saoi gan locht. Níl saoi gan locht. Níl, níl, abair arís. Níl saoi gan locht. Níl saoi gan locht. Sin cad a deireann Sophie gach maidin. Éiríonn sí. So saoi is an focal céanna é le like saineolaí, duine an-chliste. Yeah. So yeah. Níl saoi gan locht. Sin áit. Más rud é, ar chuala sibh riamh an sloinne McEntee? Mac an tí. Mac an tí is an Saoi Mac an tí. An Saoi Mac an tí. So an Saoi the expert, Mac an tí, son of the expert. Ah! Mac an tí, ah! D'fhoghlaim an focal nua ar maidin. Cuir sin le do saibhreas, Dáithí. Come on Sophie, tabhair focal nua eile dúinn. Chonaic mé roinn, níl fhios agam an bhfuil aithne agaibh ar Derek O'Brien, ach roinn sé focal maith ar Twitter, ceapaim, gheobhaidh mé é, bhí sé ó seanfhocal a bhí ann ó Duinnín, ceapaim. Bhí sé an-mhaith, gheobhaidh mé daoibh é. Oh yeah. Gugu. Cad é? Gugu. Gugu. Cuir an cuir isteach é sa chaint ansin, sa chat ansin. Gugu. Yeah, so is focal é cá bhfuil an chat seo? Seo. Gugu. Now, an bhaineann sin le bheith ag feillí leanaí? No. No. So, chuir chuir sé in abairt é le an sainmhíniú a léiriú. So, 2 oíche mhóra ar an treabhlós, dhein mé mo ghugu. Book. Wow. So, an chiall atá ann ná tá tú, so tá 2 chiall. So, ciallaíonn sé go bhfuil cineál fonn aisteach ort, you're in a silly mood, nó you've ruined yourself with silliness. Gugu, gugu. Cad é an frás, conas a deireann tú é, dhein mé mo ghugu? Yeah. Dhein mé mo ghugu. So yeah, rinne mé mo ghugu ag an pop-up Gaeltacht deireanach a bhí ann. All right, yeah. Sin mo Sean maith daoibh ar maidin. chun a Sin mo leithscéal anois chun a bheith saghas fiáin ag an gcéad cheann eile. D'iarr an focal sin a úsáid. Yeah. Dhein mé mo ghugu. Sin ceann deas nach é mé. Tá an ghrian ag soilsiú. Tá an ghrian ag soilsiú anois. Tá, faoi dheireadh agus tá scamall mór trom anseo i mBleá Cliath. Sophie, cé hé an duine sin ar Twitter? Derek O'Brien ach an t-ainm atá air ar Twitter ná Dirk Van Brin. Dirk Van Brin. So D-I-R-K Van Brin. D-I-R-K? Yeah. Á, feicimse anois é. Agus is bíonn sé ag cur an Ghaeilge a chur chun cinn go minic? Yeah, caithfidh gur bhuail tú le Derek sa san fhíorshaol. Bhí sé ag obair le Fiontar agus le na foclóirí agus tá sé go maith chomh maith nuair a bhí sé ag obair leis na foclóirí Tá an-chuid de na abairtí samplach, tá like Derek mar ainm luaite sna habairtí mar chuir sé é sin isteach é féin. Alright, ok, an-suimiúil. Um, tá bíonn rudaí greannmhar le rá aige ar Twitter. Alright. Yeah, mholfainn daoibh é a leanúint. Déanaim sin. Cad é an craic? Seans maith go mbeidh ormsa imeacht roimh i bhfad mar caithfidh mé oscailt isteach san oifig. Yeah, sin go breá. Ba chóir go mbeadh scoil ag ag teacht so tá 2 uair a chloig déanta againn anois. Rud atá dochreidte, níor bhraith sé ar nós gur 2 uair a chloig a bhí ann, Colm. Cuirfidh mé an locht ort féin agus ar Dhaithí, bhí sibh an-suimiúil, agus Tomás freisin, le agus tú féin, Seán. Is deas bualadh leat, a chairde, is deas bualadh leat. Libh, is deas bualadh libh. Is go maith, Daithí. Bhain mé an-sult as do dhán agus an scéal a bhí agat. Tá mé ag súil le tuilleadh a chloisteáil, níos mó a chloisteáil. Tá. Dúirt Pablo, dúirt Pablo Dia duit. Oh, Pablo. Ní an madaí. Is é mo cara is fearr é. Ná bí ag ná bí ag ag déanamh bhur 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 ngugadh, le? Yeah, bhur ngugadh. Níor chuala mé an focal sin riamh, bhur ngugadh. Gugadh agus bhur bhur ngugadh. Bhur ngugadh? Cad is brí leis sin? Well, no, is gugadh but deireann tú do ghugadh but má tá tú ag caint le níos mó ná duine amháin deireann tú bhur agus then cuireann tú urú isteach agus then bíonn gach duine sásta. Gaeilge. Bhain mé sult as ár gcruinniú ar maidin, bhain mé sult as ár gcruinniú ar maidin, our meeting, our gcruinniú. No, tá an ceart agat. Bhfuil bhur chéad rang or bhur chéad grúpa réidh againn or bhur chéad grúpa eile réidh anois, Sophie? Ba chóir go mbeadh siad anseo ach níl siad anseo go fóill. But is féidir libh fágáil más mian libh mar tuigim go raibh sé deacair, bhí sibh thuas liom ar maidin. Tiocfaidh mé timpeall le an cuid deireanach. So, agus bhí sibhse ag obair beagnach thar oíche. Yeah, cén cén t-am bhfuil tú ag obair ar inniu, Seán, le Cora? Mise le Cora, tá mise ag obair sé a chlog, 7 a chlog, yeah? Yeah, déarfainn é. Súil agam. Agus Sophie, bí on call, ná téigh i do chodladh ag an am sin. Mar go bhfuil orm go háirithe agus mé ag athrú an físeán agus. Tá mise ag iarraidh rud éigin a dhéanamh um, lads, do daoine nach bhfuil chomh maith le, le rudaí teicniúla. Like, an féidir linn rud éigin a dhéanamh b'fhéidir le smoke signals nó le carrier pigeons nó rud éigin mar sin de agus Gaeilge a chur chun cinn. Eh? B'fhearr liom sin. Yeah, sin é. Bhí mé ag eagrú cruinniú le rud éigin tamall ó shin agus bhí muid ag úsáid ceann de na apps agus sheol duine éigin téacs dom ag rá ar an app Cén fáth ní féidir linn na old fashioned text message a úsáid? Yeah, bíonn. Old fashioned text. Ach bhí an ceart aige, you know, tá fiú téacs sean-nósach anois. Tá tá sé saghas ag éirí sean, nach bhfuil? Um, so bhí mé ag labhairt le Maria ansin, um, chuir mé nasc chuici, so ba chóir go mbeadh sí anseo go luath. Ah, cool. Oh, my. So, 43 months, right, iontach. Daithí, an mbeidh tú linn Dé Sathairn le haghaidh an rang? Beidh mé ann. Ok, rachaidh mise ar aghaidh mar is maith liom bheith istigh san oifig. Slán. Slán John, go raibh maith agat. Alright, slán go fóill. So, cad tá le dhéanamh agam inniu? Oh yeah, tá post deacair agam inniu. Caithfidh mé liathróidí lámhchleasaíocht a ullmhú. Sin é. Cad faoi sin, Daithí? An ndéanfaidh muid cleachtadh sorcas sa ghrúpa arís? Níl circus scileanna agam. Ní go fóill. An raibh tú ann le haghaidh an chéad cleachtadh? B'fhéidir ní raibh tú sa ghrúpa. Rinne muid é, ó bhí sé i rith an samhradh Daithí mar bhí seó agam so bhí mé ag cleachtadh so rinne muid cleachtadh sa ghrúpa. Lean ar aghaidh. An, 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 ní ar maidin, dúiseoidh mé mo chuid comharsan. No, bhí sé an-spéisiúil. So bhí nuair bhí muid ag úsáid é chun na dathanna agus taobhanna a foghlaim. Yeah, b'fhéidir bainfidh muid triail. Dathanna? Yeah, na dathanna. Dearg, Na colours, na dathanna. Mar bhí na liathróidí uilig ildaite. So bhí sin suimiúil. Dar ndóigh. Cad fútsa, cad é do plean inniu, Daithí? Bhuel, caithfidh mé mo mhadadh ag siúlóid a couple of moments from now. Ah yeah, an rud is tábhachtach, an madadh, an madadh beag. He's telling me, sorry for the English, he's telling me now, he's all over me, saying take me out. Is féidir leat imeacht más mian leat, Daithí, agus an madra a thabhairt ar siúlóid. Glacaim mo mhadadh ar siúlóid gach lá, gach maidin, gach tráthnóna. Is maith leis a bheith taobh amuigh. Yeah. Tá sé go deas go bhfuil comhluadar agat, company agus tú amuigh. Is é mo mhadadh mo chara is fearr é. Á, féach air. Tuigeann? Tá sé an-ghleoite. Tá. So b'fhéidir b'fhéidir go rachaidh mise agus cuirfidh mé tús leis an lá. Tá Rinne tú tús cúpla uair ó shin. Oh yeah, well like tú ag suí ar mo thóin ag caint le daoine spéisiúil, you know, is tús iontach é ach anois. Daoine speisialta, daoine speisialta. Ach creid nó ná creid Sophie, tá seó grinn agam trí Ghaeilge. An bhfuil? Tá, yeah. Is fear grinn mé. Ba chóir duit dul i dteagmháil le GaelGáirí, an raibh tú ag gig GaelGáirí riamh? Bhí, is aoibhinn is aoibhinn liom an grúpa sin ach no níl mé chomh greannmhar sin. Caithimse srón dearg agus déanaimse cleachtaí sorcais. Ó, an-mhaith. So tá seó agam le Café Aon Scéal i gceann coicís go leith. Ó, sin iontach. So yeah, bím i mo seomra ag cleachtadh conas bheith greannmhar mar duine éigin craiceáilte. Ó, iontach. Níor, agus an bhfuil cineál ainm ort nó nó stage name nó? Níl, just úsáidimse Colm. Ní chaithim smidiú nó aon rud mar sin. Just díreach an srón dearg mar cuireann sé eagla ar daoine. So, agus bím ag múineadh conas lámhchleasaíocht a dhéanamh trí Ghaeilge. So, beidh beidh sin mo plean inniu ag imirt ag imirt le liathróidí agus ag cleachtadh mo chuid joke. Wow, an-mhaith, fair play duit. So, fágfaidh mé slán libh a chairde mar sin. Bhí sé an-deas labhairt libh agus an-deas bualadh libh. B'fhéidir go bhfeicfidh mé thú sa pop-up. Yeah, feicfidh, cinnte, yeah. Slán, slán agus Slán, Sophie. Slán, Daithí, slán. Hello, conas tá sibh? Táimid go maith. Tá muid anseo san Uaimh. Yeah, is féidir liom sibh a chloisteáil, ní féidir liom sibh a fheiceáil go fóill, áfach. Tá mo dhream anseo, tá siad an-cúthaileach ar fad. Tá siad an-cúthaileach. So, tá mé chun dul timpeall na scoile agus gheobhaidh mé rang eile atá sásta a n-aghaidheanna a chur ar fáil daoibh. Ceart go leor. Um, so seo dream séú bliana agus tá siad ag déanamh cleachtadh don bhéaltriail ar maidin. Um, so an mbeidh sibhse go léir sásta bhur n-aghaidheanna a chur ar YouTube anois? Cé cé nach bhfuil sásta? Muna bhfuil sibh sásta b'fhéidir go mbogfaidh sibh ar, ar, ar an taobh seo agus na daoine a bhfuil sásta a n-aghaidheanna a bheith le feiceáil ar ar YouTube b'fhéidir suígí anseo ar dheis. Céard faoi sin. So bogaigí go tapa. Muna bhfuil sibh sásta suí ansin. Má tá sibh sásta suí anseo. Sin ceart go leor. Ná bígí cúthaileach. Tá sibh chun a bheith páirteach in ócáid mór Conradh na Gaeilge agus tá sé an-mhaith, an-mhaith a bheith páirteach in ócáid idirnáisiúnta mar seo. So, cad iad na, an bhfuil sibh réidh? Yeah, casfaidh mé an camera? Yeah? All right. So, níl sibh in ann mé a fheiceáil go fóill, an bhfuil? Ní féidir. Ó, tá brón orm. There we go. Now, daoibh. So seo daoibh uh, daltaí ón séú bliain um, i gColáiste na Mí san lasmuigh den Uaimh. Táimid lasmuigh den Uaimh, táimid i mBaile Eoin. So tá sé sin an-tábhachtach daoibh, nach bhfuil? Ní, an as an Uaimh sibh nó an as Baile Eoin sibh? Baile Eoin, yeah. Is difríocht an-tábhachtach uh, daoibh or dóibh é ar aon nós. So, cad iad na topaicí atá ar siúl agaibh ar maidin? Tá go leor topaicí ar siúl. Go leor topaicí. Ceisteanna difriúla. Go breá, go breá. So ná bígí cúthaileach, b'fhéidir just go bhfágfaidh mé an, an iPad anseo. Agus ar aghaidh libh ag caint. Ok, sin ceart go leor. No, just déanaigí dearmad air. Fágfaidh mé anseo, oh yeah, just ar aghaidh libh ag caint. Sin ceart go leor. Alright. So tá múinteoir Ciara sa seomra anseo leis na daltaí. Beidh mise ar ais libh um, i gceann cúpla nóiméad. Tá mé ag dul timpeall ag lorg b'fhéidir ceoltóir daoibh. Yeah, just tóg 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 é beidh mé ar ais. Just bí ag labhairt agus Tá ar YouTube. Bhí mór YouTube So an tríochú lá is Lucht gan phoist an lucht an phoist ar Níl. Céard faoi séipéal? Church séipéal. Téigh go Teanglann agus cuir free-class isteach. B'fhéidir tagann sé suas. Cad é? So an bhfuil fada ar an í? Ar fada an í? Yeah, so it'd be réamhdhéanta. Réamhdhéanta, yeah. Leis an fada. Yeah, so níl a fhios agam fós, I don't know yet. So tá ag So tá ag Cén t-amhrán ar Yeah, so which song are you learning? Street Spirit, Fade Out, whatever you say. An bhfuil sé deacair? Ar dtús bhí sé deacair ach níl anois. Táimid ag féachaint An féidir leat gach rud a chloisteáil? Yeah, tá sé go breá. Tá ag éirí thar fóir libh. Tá sibh. Faraor níl an ceoltóir ar scoil inniu, so níl aon bhodhrán againn. Seachas má má tá suim ag éinne. Ach ní dóigh go bhfuil an bodhrán. An ceann in aice seo. Ceapaim. Ar mhaith libhse? Tá sé tá sé ag dul timpeall an domhain ar YouTube. But mar a dúirt mé, is feachtas de chuid Chonradh na Gaeilge é agus is iontach an rud é bheith páirteach. Is féidir libh a rá ar bhur CVanna go raibh sibh páirteach le feachtas idirnáisiúnta chun an Ghaeilge a chur chun cinn. So feachtas sin campaign. Okay? Idirnáisiúnta mar tá sé ag dul thar timpeall an domhain. Okay? So tá sibh páirteach i bhfeachtas idirnáisiúnta ar son na Gaeilge faoi láthair. Maith sibh. Tá sé cróga. Tá mo ghreim, tá sé cúthaileach, tá sé róchúthaileach. Tá maith sibh. Molaim sibh, molaim sibh go hard as mire. Maith sibh. Yeah, chuir mé ceist ar mo ghreim arís. Ach mhol mhol Máistir Murtagh an obair atá ar siúl agaibh. Chonaic sé sibh inár seomra agus mhol sé sibh. So, yeah, tá Máistir Murtagh an-sásta. So lean ar aghaidh leis na ceisteanna agus siúlfaidh mé timpeall an rang leis an scáileán. Ná bí buartha faoin ceamara. Is féidir libh bogadh. So go raibh maith agaibh as bhur cabhair an-obair é sin, okay? Good work. My copy is soaking and all my pages are soaking. Ok, so a chairde táimid chun dul isteach chuig rang cúigiú bliain anois. Yeah, yeah, that's fine, yeah. Um, athraíonn na ranganna anseo ar scoil ag 25 tar éis 9. So ar aghaidh linn. Seo daoibh Coláiste na Mí i rith na ranganna. Seo ár ceantar ár tionól ansin. Let's go. Seo iad na múinteoirí. Daoibh, daoibh. An bhfuil tú go maith ar maidin? Daoibh. Yeah, yeah. Sin um, ceann bliana an séú bhliain agus ceann bliana an idirbhliain. Daoibh ar maidin. Go raibh maith agaibh. Um, inniu ar ar scoil tá lá bándearg againn. Táimid ag cur airgead le chéile. Daoibh go léir ar maidin, tá sibh beo ar líne. An bhfuil sibh réidh? An bhfuil sibh réidh Gaeilge a labhairt leis an domhan? Tá! Tá sibh réidh. Right, labhair leis an gcamera for a second. Wait a minute, talk about anything. Actually, did we get knocked off? No. Right, so seo daoibh mo mo dhream cúigiú bliana. Tá siad an-chainteach ar fad. An-chainteach, an-bheomhar. Tá sibh, okay. Duine éigin just tóg sin ar feadh second. Dia duit. Yeah, just yeah, agus cuirfidh mé síos gach Say hi, Daniel. Thank you, like. Larry goes Gaeilge. Larry Gaeilge. Larry Gaeilge. Larry Gaeilge. Agus labhróimid leis an Feachtas idirnáisiúnta chun an Ghaeilge a chur chun cinn faoi láthair. Okay? So bígí bródúil as Cén fáth go bhfuil an iPad agaibh? Cén fáth nach bhfuil sé Tuigeann siad aon rud a bhfuil mé ag labhairt. Níl sé go bhfuil. Tá mé ag aon rud a bhfuil mé ag labhairt. Tá. Comhrá Tá sé sin an scoil eile. Scoil eile. Níl a fhios agam cén scoil a bhfuil sé. Hey, what? Where's your for the spikes, man? Sínigí isteach agus tabhairigí ordóg chugainn. Mar shínigh mo dhream istigh. Sin mo dhream, sé bliana. Tá sínigh istigh ar YouTube agus ordóg thuas a thabhairt. Yeah, seachas thíos. Now cá bhfuil an camera? Rachaimid timpeall. So, míle buíochas. Míle buíochas. Um, Leanfaimid ar aghaidh. Cé eile? Ar mhaith leat hello a rá leis an domhan? Tá sé cúpla nóiméad taobh thiar dúinn, nach bhfuil? Tá Lee cáiliúil, nach bhfuil? Lee! Sin do dheis a bheith cáiliúil agus do rogha rud a rá leis an domhan. Ok. Tá brón orm. Okay, here we go. Yeah. Okay, Alyssa agus Oana, céard ba mhaith libh a rá? Just cibé rud ar bith faoi Bhaile Eoin. Cad é an rud is fearr faoi Bhaile Eoin? Seachas SuperValu agus Costa. Cad é an rud is fearr faoin gceantar seo? An breá leat an áit seo? Tá sé go maith? B'fhéidir go dtabharfaidh mé an ceamara do Iníon Duffy ar feadh soicind. Iníon Duffy, is as Tourmakeady í i gContae Mhaigh Eo agus tá an-Ghaeilge aici, an-Ghaeilge ar fad. An bhfuil tú cúthaileach? Tá mé cúthaileach mar ar an gceamara. Tá sí cúthaileach. Mo bhrón. Tá mé lánsásta labhairt. Ok, well sure, just coimeád, más féidir leat b'fhéidir an camera coimeád ar an rang. Glacfaidh mise an rolla. Ok. Yeah, just um, yeah. Lads, an féidir libh insint dom abair cad is ainm duit agus cén aois thú? Cén is ainm dom? Tá mé Sé bliana déag? Sé bliana déag? 15 bliana. Is mise Senan agus tá mé 16 bliana. Iontach, maith an fear. Is mise Lee. Tá mé 16 bliana d'aois. 16 bliana. 16 bliana d'aois. Maith an fear. Agus tú féin, cad is ainm duitse? Is mise Daniel agus tá mé 16 bliana d'aois. Iontach. Is mise Wesley, tá mé 16 bliana d'aois. 16 bliana d'aois. Tá aithne agam ar Wesley. Cúpla duine bhí sibh agam sa rang anuraidh. Anois, gabh mé an bealach seo. 16 bliana d'aois. 15 bliana d'aois, iontach. 14 bliana. 15 bliana. Tá tú an-óg i mbliain a 5. Is mise Alan, tá mé 15 bliana d'aois. Iontach, maith thú. 16 bliana d'aois. Agus cad is ainm duit? Debbie is ainm dom. Debbie, iontach. Molly, is mise Molly. Yeah, cén aois thú Molly? 15 bliana d'aois. Ok. Brón orm, brón orm go mé thugas an mála. Anois, cén aois thú féin? Is mise Maria agus táim 16 bliana d'aois. Is mise Joanna, tá mé 16 bliana d'aois. Iontach. Sé is ainm dom, tá mé 16 bliana d'aois. Iontach, maith thú. Séamus is ainm dom agus tá mé 15 bliana d'aois. Iontach ar fad. Keelan is ainm dom, tá mé 15 bliana d'aois. Ok. Is mise Jamie, 15 bliana d'aois. Iontach, maith thú. Anois. Alyssa is ainm dom, tá mé 17 bliana d'aois. Iontach, maith thú Alyssa. Is mise Oana, tá mé 16 bliana d'aois. 17 bliana d'aois. Samuel is ainm dom, tá mé 15 bliana d'aois. Ok, an-mhaith. Tá mé 15 bliana d'aois. Ok, an-mhaith. Cad is ainm duit? Reuben is ainm dom agus tá mé 16 bliana d'aois. Ok, maith an fear. Paul is ainm dom. Tá mé 16 bliana d'aois. Ok, maith thú. Agus mo leithscéal. Michael is ainm dom agus tá mé 15 bliana d'aois. Ok, an-mhaith. Agus tú féin? Cad is ainm duit agus cén aois thú? Ok, cén aois thú? Tá sé 15 bliana. 15 bliana d'aois. Ok. Bhí sibh ar fad anseo inné. Ok. Yeah. Ok, Ok. Tá ábhar faoi leith anseo agam. So táimid chun an roth a chur ag casadh. Stopfaidh sé ar ábhar faoi leith agus is féidir libh an t-ábhar sin a phlé ar feadh 2 nóiméad agus ansin leanfaimid ar aghaidh. Sin ceart go leor? So déanfaimid é sin, b'fhéidir. So. Caitheamh aimsire. Díreach, yeah. Spórt, ceol is araile. Yeah. Okay? So, anois tá tá siad chun labhairt faoi chaitheamh aimsire. Táimid chun rogha n-ábhar a dhéanamh ar an gclár bán agus tá siad chun labhairt faoi na caithimh aimsire is fearr leo, yeah? So, so, so. Táimid beo ar líne faoi láthair, okay? Ag labhairt Gaeilge agus tá tá deis ag daoine ar fud an domhain éisteacht linn. So, cad iad na caithimh aimsire is fearr leat? Tá mé ag cur brú ort, tá brón orm. Smaoinigh air ar feadh soicind, ok, agus beidh mé ar ais leat, yeah? Ná bígí faoi bhrú, is rud dearfach é seo. Rud rud iontach é a bheith páirteach leis. Cad iad na caithimh aimsire atá agatsa? Ag seinm pianó. Ó, an ea? Go breá. Agus an ndéanann tú ceol anseo ar scoil? Tá. Go breá, yeah, go maith. So cén sórt ceoil a thaitníonn leat? Annie, uh, I don't know how to say it in Irish. Ceol clasaiceach nó snagcheol nó ceol pop nó cén sórt? Ag seinm ceol clasaiceach. Go breá, go breá. So a leithéid cén tabhair dúinn um, ainm píosa ceoil a thaitníonn leat. Teideal. Like Scarlatti, Sonata. Go maith. Sonata. Go breá. Go breá. Agus cad iad na hábhair, cad iad na, na caithimh aimsire atá eile, atá eile atá agat? Like ag éisteacht le an Le ceol, yeah. Maith. So Ní cé- ní ag imirt like Ag seinm. ag spórt or Ah, go breá, yeah. So níl suim agat sa spórt, suim agat sa cheol. Go breá, yeah, an-mhaith ar fad. Agus céard fút, Debbie, cad iad na caithimh aimsire atá agatsa? Is maith liom éisteacht le ceol. Go breá, cén sórt ceoil? Ceol pop, yeah? R&B. Ó, iontach. So cad cé hiad na hamhránaí nó na ceoltóirí is fearr leatsa? Níl. Níl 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 aon cinn faoi leith? Tá go maith, tá go maith. Um, B'fhéidir go n-athróidh mé an topaic. So bígí ag, ag labhairt faoi chaitheamh aimsire ar feadh soicind agus ansin athróidh mé an topaic, okay? So labhraígí faoi na caithimh aimsire atá agaibh. Okay? Go back now. An mhiste leat é sin a thógaint ar feadh soicind? Just chun go gcuirfidh mé an clár. Is maith liom imirt cispheil. Iontach, cispheil, yeah, tá tú go maith. Feicim thú ag ag cleachtadh. Go maith, lean ort ag caint faoi sin ar feadh soicind. Damn, look at you go. Let's go. Let's go make eye contact. Okay, athróidh mé é sin. Topaic nua. Mé féin. Okay? Ar aghaidh libh ag labhairt faoi mé féin ar feadh soicind. Dúirt sibh cheana féin cén aois sibh, yeah? Um, Conas tá sibh thíos anseo? Um, cén sórt duine, cén sórt duine thú? Cén sórt duine thú? Seán. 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 Jamie. Cén sórt duine thú? Yeah. An duine spórtúil thú? Is breá liom imirt peil. Go breá. Um, um, ag imirt uh, how's that thing go? Okay, so is cúl báire mé. Is Yeah. cúl báire mé. Go breá. Go breá. An-mhaith ar fad. Agus céard fút Keelan? Cén sórt duine thú? Go breá. Cén spórt a imríonn tú? An-mhaith ar fad. I am anseo san Uaimh nó áit eile? So an é le what's it um, Club Uí Mhathúna an ea? Páirc Tailteann? Ó go breá. Ok, so Baile an Bháitéaraigh. Go breá. Maigh Eo. Tá mise i mo chónaí i Scrín. So tú amach i Maigh Eo mar sin. Go breá. An-mhaith. Um, ar ól tú an bainne amach ansin go fóill? Bainne McGrane's? Ar ól tú an bainne ón bhfeirm? Ó. D'ól? Yeah, tá sé an-mhaith, nach bhfuil? Dia dhuit ar maidin Cian, conas tá tú? Níl tú ag iarraidh bheith páirteach. Sin go breá, ná bí buartha, sin alright, okay. Um, cé eile? Céard faoi Jagoda agus Tarla, ar mhaith libhse labhairt leis an gceamara ar feadh soicind? Agus um, Andres? Cá bhfuil Matthew inniu? An bhfuil sé ag imirt sacair? Arís? Go breá. Agus an imríonn tú leis an scoil? An imríonn tú sacar leis an scoil anseo? Ní imríonn, tá go maith. So cén áit a mbíonn tú ag imirt sacar mar sin? Cén áit a mbíonn tú ag imirt sacar? Go breá, an-mhaith ar fad. I mBaile Eoin anseo? Go maith, an-mhaith ar fad. Agus céard fúibh, a chailíní? Cén, cén sórt, cén sórt caitheamh aimsire atá agaibh? Cén sórt daoine sibh? Ar fad. An seinneann tú ceol? Seinneann? Cén uirlis a sheinneann tú? Cén áit a mbíonn tú ag imirt An pianó nó an guitar nó an pianó an ea? An-mhaith ar fad. Agus céard fút, Jagoda? Cén sórt duine thú? Iontach ar fad, an-mhaith. Agus an bhfuil suim agat sa spórt nó sa cheol? Ceol, an-mhaith. An seinneann tú ceol? Seinneann? An-mhaith ar fad. Breá ar fad. Iontach ar fad. Cé eile anseo? Senan b'fhéidir agus Martina. Mar caithfidh mise an rolla a scríobh sa sa leabhar, ok? So féidir liom é a thabhairt duit? Go raibh maith agat. Breathnóimid topaic nua, céard faoi sin? Ok? Sin ceart go leor. Yeah, breathnóimid topaic nua. Tá mo bhreithlá ar an séú lá de mí Meán Fómhair. Tá mé 16 bliana d'aois agus sin é. Céard faoi tusa, Martina? Mo bhreithlá ar an naoú is 20 Aibreán agus tá mé 20 déag bliana d'aois. 20 déag. 20 is 15 déag bliana d'aois. 15 bliana d'aois. Ceart go leor. Céard faoi tusa, Lee? Céard faoi do bhreithlá? Rugadh mé ar an 7ú Iúil. 7ú lá de mí Iúil. Agus cén aois tú? Cén 16 bliana d'aois. Ceart go leor. Daniel? Daniel, céard faoi tusa? Bhí cóisir agat? Tá sin ar fheabhas. Céard faoi tusa, Wesley? Céard é do bhreithlá? Tá mo bhreithlá ar an ochtú lá is 20 de Céard? What's my birthday? Samhain. Samhain. Mí na Samhna, an ea? Mí Samhna. An raibh cóisir agat do do bhreithlá? Ní raibh. Ní raibh? Ní raibh aon chóisir agam. An raibh dinnéar deas agat, b'fhéidir? An-bhlasta. Cá ndeachaigh sibh? Cén, cén bhialann? An Dragon Inn. Sin bialann Síneach. Tá an bia go hálainn. An bhfuair sibh go leor bronntanais don bhreithlá? Fire, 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 fire. Fire! Okay, so níl aon níl táimid chun fanacht socair. Um, Caithfimid dul amach anois. Táimid ag déanamh traenáil ar éalú tine. Ach um, fágfaidh mé i lámha Iníon Dufaigh sibh, okay? Beidh mé ar ais um, beidh Iníon Iníon Uí Dhufaigh ag labhairt libh ar feadh cúpla bomaite. Slán, slán tamaillín. Ok, so tá gach duine ag dul amach. Ó, beidh sibh seo fós le cloisteáil ar an ríomhaire, le sa teach, beidh mise ag caint liom. Tá doirse eile dúnta so tá mé ag síos an bealach seo. Is féidir, cinnte. Seo daoibh Baile Eoin. Amach ar Baile Eoin. Baile Eoin na hUaimhe. Tá na daltaí go léir ag dul amach ón bhfoirgneamh faoi láthair. Agus níl an áit trí thine. Níl an áit trí thine. Is traenáil é cleachtadh. Tá 750 Dá mbeadh, dá mbeadh, dá mbeadh tine. Dá mbeadh tine, bheadh muid i bun. Modh coinníollach. Modh coinníollach. Dá mbeadh tine Bheadh muid ar fad sábháilte taobh amuigh anseo sa charrchlós. Tá iontach ar fad. Tá muid ag caint Gaeilge, Gaeilge 24. Tá sibh ar an idirlíon. Múinteoirí agus is breá leo Gaeilge. Agus tá muid ag siúl síos. Siúl síos. So seo daoibh Baile Eoin, maidin Seo Coláiste na Mí. Coláiste na Mí. Carr na múinteoirí. Carr deasa na múinteoirí anseo. Agus tá bándearg á chaitheamh ag na múinteoirí inniu agus ag na daltaí ar mhaithe le ailse. Ailse, céard é? Na gcíoch, an ea? Ok. Right, beidh ormsa fanacht anseo lads cos imeoidh an Wi-Fi. So beidh mé fágtha liom féin. Ok, go breá. So coinneoidh mise orm ag caint anseo liom féin, comhrá le duine amháin. Agus fágfaidh mé mo chuid stuff anseo. Tá súil agam nach bhfuil an alarm sin ag cur isteach oraibh ar seo. Tá an-bhrón orm faoi seo. Ach caithfear na rialacha a leanúint agus beidh sé cúpla nóiméad sula dtagann an grúpa ar ais so caithfidh mé an iPad a choinneáil i mo lámh go dtí sin. Ok. Tá sé ceart go leor máistir, tá muid ag déanamh rud éigin i gcomhair Conradh na Gaeilge ar líne. Comhrá 24. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, and so tá brón orm just bhí sé eagraithe ag Maria, so tá mise ag tabhairt aire don. No. Má tá tú ag iarraidh Dia duit a rá, máistir. Ceart go leor. An-mhaith, so caithfidh mé coinneáil ag caint anseo. Ok. Slán. So, seo í Coláiste na Mí, scoil, uh, meánscoil i gContae na Mí. Agus tá, sílim, thart ar 800 dalta againn sa scoil, buachaillí agus cailíní, scoil mheasctha, scoil álainn, daltaí an-dheas anseo agus tá na múinteoirí go hálainn freisin. Is mise duine de na múinteoirí. Bím ag múineadh Gaeilge anseo ach is as Contae Mhaigh Eo dom. Buíochas le Dia tá an alarm sin, tá an torann imithe so ní bheidh sé ag cur isteach oraibh. Ba cheart go mbeadh na daltaí ar ais arís faoi cheann cúpla nóiméad. Tá sé an-chiúin anois gan na daltaí. Bhuel, seo é an carrchlós. An-suimiúil. Sin an áit a chuireann na daltaí na rothair. Tá scoil eile anseo ar an champas céanna linn. Tá bunscoil anseo freisin. Glaoitear St Stephen's air. Now ba cheart go mbeadh siad ar ais faoi cheann cúpla nóiméad anseo. Tá planda deas anseo, go scoil. Má tá sibh in ann sin a fheiceáil, níl fhios agam. Sin an seomra ealaíne istigh ansin. Níl aon duine fágtha istigh sna seomraí mar gheall ar an druil tine. So. Sin beagáinín leadránach bhí sé ag breathnú ormsa ag siúl timpeall na scoile. Níl siad ag teacht ar ais go fóill. So táimid ag coinneáil orainn ag caint. So ní comhrá é seo dáiríre ach díreach mise ag caint, caint liom agus má tá daoine sa scoil ag féachaint orm beidh siad ag ceapadh go bhfuil mé míchraiceáilte ag siúl timpeall na scoile leis an iPad ag caint liom féin. Ach is cuma. Caithfimid an comhrá a choinneáil ag imeacht, an Ghaeilge a chur chun cinn agus coinneáil orainn ag caint. Ar ais go fóill. Mé féin, déanamh torainn. So, ní féidir liom siúl rófhada leis seo nó imeoidh an Wi-Fi orm agus ní bheidh mé in ann labhairt libh níos mó. Ach feicim go bhfuil cúpla dalta ag teacht ar ais, sílim. So beidh muid in ann labhairt leo siúd. Tá 9 nóiméad fágtha againn nó 8 nóiméad fágtha nó mar sin go dtí a 10 a chlog go dtí go mbeidh dream éigin eile ag caint ar seo. So feicim go bhfuil cúpla duine ag teacht ar ais. Tá an druil tine críochnaithe acu. Muintir na hoifige, sílim, atá ag teacht ar ais. Níl a fhios agam an bhfuil Gaeilge acu. Tá, sea, cinnte. Sílim go bhfuil cead agam dul ar ais go dtí an go dtí an foirgneamh. Is féidir liom sibh a thabhairt ar ais anseo agus is féidir liom an éide scoile a thaispeáint daoibh. Sin í an éide scoile. So bíonn geansaí glas agus cóta glas á chaitheamh agus sciorta glas. So. Súil agam go bhfuil cead agam teacht ar ais níl an druil tine críochnaithe. Agus rachaidh mé ar ais suas staighre leis an iPad. An scoil anseo. Seo é an príomhfhoirgneamh. Tá cúpla foirgneamh againn anseo mar táimid ag fanacht ar foirgneamh nua. Hi. Sin é an feighlí. Seiceáil an bhfuil an foirgneamh ceart go leor, nach bhfuil an áit trí thine. Agus rachaimid ar ais go dtí an seomra ranga. Tá mé in ann mé féin a chloisteáil ar ais anseo so tá sé ar ais. An feighlí. Okay, so ceann de na seomraí ranga. So tá gach duine tar éis imeacht amach mar gheall ar go bhfuil druil tine ar siúl. Níl rang agamsa ag an ag an am seo so sin an fáth go bhfuil mise anseo. So mar a fheiceann sibh bíonn iPadanna acu sa scoil seo. Is iontach an rud é dóibh go bhfuil an iPad acu. Sin é sin iad na bláthanna deasa atá againn taobh amuigh. Agus tá muid ag súil go mbeidh an Gaelbhratach againn i mbliana le cur leis an dá bhratach eile atá ansin. Agus yeah, níl ach cúpla nóiméad fágtha. So níl fhios agam an bhfuil siad beagnach réidh. Bhí orthu siúl síos go dtí an pháirc agus seasamh sa pháirc i líne mar chuid den druil tine. Agus tá sé an-aisteach a bheith istigh i scoil agus gan dalta ar bith a bheith ann nó aon mhúinteoir eile, tá sé thar a bheith ait. An rud atá thíos anseo ná an tionól agus an canteen freisin, sin an áit a bhíonn tionól ar siúl againn agus sin an áit a bhíonn daoine, daltaí ag ithe gach lá. So cloisim agus feicim daltaí ag teacht ar ais. So tá an druil tine thart. Buíochas le Dia. So tá siad ag teacht ar ais. Ok, so rachaidh mise ar ais go dtí an seomra ranga. Agus tá súil agam go mbeidh bliain 5 ar ais faoi cúpla nóiméad agus go gcoinneoidh siad orthu leis an leis an gcomhrá as Gaeilge. Ach níl ach cúpla nóiméad fágtha. den uair a chloig a bhí againn. So, níl fhios agam siad ag teacht ar ais. Feicim cuid acu ag teacht ar ais ansin, níl fhios agam an féidir iad a fheiceáil. Níl mise rómhaith leis an camera anseo. So bíonn go leor rudaí ag tarlú i rith an lae. So tá cuid acu ar ais agus go leor daoine ag caitheamh an bándearg ar son na carthanachta sin inniu. Níl cúpla nóiméad fágtha. Tá an-bhrón orainn go raibh an gur chuir sé sin isteach ar an gcomhrá. Súil agam nár chuir mise a chodladh sibh le mo chuid rantaireacht cainte anseo, an caint seafóide ag fanacht ar na daltaí teacht ar ais. Níl fhios agam cathain ar thosaigh sibh ar seo, ar thosaigh sé inné? Níl fhios agam cé mhéad uair a chloig atá déanta go dtí seo ar an gcomhrá. Ach sílim go bhfuil muid críochnaithe ag an ag a 10 a chlog. So níl fhios agam an bhfuil an rang ag teacht ar ais, níl siad ar ais go fóill. Beidh siad ar ais faoi cúpla nóiméad tá súil agam. So tá sin rang eile atá tagtha ar ais, níl siad sin siad páirteach, níl siad san páirteach sa sa chomhrá comhrá faoi cheathair so Right, tá cuid acu anseo. Cuid acu ar ais. Sea, so, beidh sé díreach ar ais nuair atá sé in am againn imeacht. Cén t-am é anois? Níl ach dhá nóiméad, níl ach nóiméad amháin fágtha, sílim. Agus beidh muid ag críochnú. So, tá brón orm gur cuireadh deireadh leis sin go raibh sibh go raibh éisteacht liomsa ar feadh 15 nóiméad nó mar sin tá brón orm faoi sin. So críochnaíonn sé seo ag a 10 sílim. So Chonaic sibh. Go raibh maith agaibh, Coláiste na Mí. Tá brón orm faoi sin. Ach d'imigh an clog alarm, bhí an drill, bhí an drill tine so bhí orainn imeacht. Tá brón orm go raibh sibh ag éisteacht liomsa ar feadh 15 Ná bí buartha. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agaibh. Slán. Hello Ciana le Muid Cad é mar tá? Go maith, conas tá tú féin? Tamall fada Go breá. Bhfaca mé tú. Ha? Tamall fada óna bhfaca mé tú. Tamall rófhada, yeah. 2 bhliain, níos mó ná 2 bhliain. Yeah, níos mó ná 2 bhliain. Inis dom faoin tSín. Ó, dochreidte. Like bhí mé ag rá le gach éinne, of course bhí mise sa tSín nuair a nuair a bhí paindéim ollmhór like. No bhí sé fós bhí sé go hiontach. Yeah, yeah. Ach tá sé go deas a bheith sa bhaile like bhí sé rófhada, you know, tamall Yeah. rófhada gan a bheith sa bhaile so Yeah. sásta go leor anseo faoi láthair. Yeah, an bhfuil aon tá a fhios agam go bhfuil tú díreach ar ais aon plean le dul aon áit eile nó dul ag taisteal nó Níl, níl, no, níl go fóill. Bhí mo chairde ag iarraidh dul ag taisteal agus bhí mé ag rá níl mé ag iarraidh dul ar eitleán ar bith eile ar feadh tamaill. Jeez, like, ní thaitníonn na heitleáin fada sin liom ar chor ar bith. No. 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 Cad é fút féin? An ndearna tú mórán taistil le déanaí? Bhí mé sa Róimh ansin. Oh yeah, chonaic mé sin. Le Aoife. Yeah, bhí sin go maith. Seachas sin, like, bhí mé le dul ag sciáil ansin tharla an paindéim, so like an lá go raibh mé le eitilt amach dúnadh na chalets, so ní raibh mé ann agus roimhe sin an eitilt deireanach a bhí agam ná sa Téalainn in 2019, so Yeah, tamall fada ónar bhí mé ag taisteal. Aye, bhuel ar a laghad bhí tú san Iodáil le déanaí then. Yeah, bhí sé deas. Yeah, bhí, ní raibh mé riamh san Iodáil so bhíomar in Sorrento agus bhíomar i sa Róimh agus like d'fhanamar oíche amháin nó lá amháin Napoli. Ach um, an-deas, saor go leor ó thaobh bia de, seachas um, Coke, Coca-Cola, like bhí sin an-chostasach. Cén fáth? Ceapaim gur gá dóibh like é a iompórtáil Oh, right. isteach, so Agus an raibh bia- an bia deas? Deir Yeah. daoine nach bhfuil an bia go deas san Iodáil. Is Oh, an- Yeah. bhain mé sult as, cheap mise go raibh sé go deas. Oh, tá Seán anseo, bhfuil? Ó, Seán, deas go bhfuil tú linn. An dóigh a dúirt Ciana é sin, Á, tá Seán anseo. An bhfuil tú i mBaile Átha Cliath, Seán, bhfuil? Yeah, geez, Sophie, agus an geata ansin, tá geata, an cúlgheata briste nó rud éigin, agus bhí mé ag déanamh iarracht fucking é a bhrú oscailt agus gach, so, agus, so ní raibh. Meirg air nó rud éigin, mar níl daoine á oscailt. Sílim, ní gcuirfeadh sé iontas orm gur bhuail lorry nó rud éigin é agus níl sé in ann a bheith so. Bhfuil an córas de réir nós? Cén fáth go bhfuil tusa ag gáire, Cian? Come on now. Uh, so tá sibhse seanchairde anseo, yeah? Yeah. Aye, yeah, bhí muid ar an ollscoil le chéile. Well, Sophie, bhí sibhse ag an ollscoil le chéile, but d'fhreastail mise beoir do athair Ciana 20 bliain ó shin. There you go. Ooh. Actually, níos mó ná 20 bliain ó shin, mar ní raibh tusa fiú ar an saol, ar an bhfód. Agus do mhamaí, ní raibh do mhamaí chomh minic sin. Ar obair do mhamaí le like Aer Aer Lingus nó rud éigin nó aon rud mar sin de, no? No, Quality Travel. Quality Travel, rud éigin. Bhí a fhios agam go raibh Suas, yeah, suas an an tsráid ansin. Bhí a fhios agam go raibh rud éigin ann a bhain le cúrsaí taistil. Uh, so there you go. Tá sé like ag teacht ar ais agam. Mm. Yeah, yeah. Ó bhí siad istigh rómhinic b'fhéidir déarfainn sa Seamroc. Níl Mo mise- ar aon nós. You know, cibé rud a tharla sa Seamróg, fanann sé sa Fanann sé sa Seamróg. An bhfuil tú ag obair ón mbaile, um, Sophie? Yeah, tá so faoi láthair just an an tseachtain seo ó thaobh oibre de tá an-chuid. So tá mé ar ais le mo thuistí ionas go ndéanfaidh siad an dinnéar dom agus gach rud. So I Maigh Eo? yeah, tá yeah. Agus cá raibh tú le linn an paindéim? Raibh tú i mBaile Átha Cliath nó an raibh tú i i Maigh Eo nó? Uh, ag an tús de bhí mé i Maigh Eo mar like, d'fhág gach duine a bhí i mo theach i mBaile Átha Cliath agus ach bhí an áit fós againn an teach so nuair a bhí cead againn taisteal arís bhí mé cineál ag teacht agus ag imeacht. Yeah, yeah. Alright, alright. Uh, so cad tá Perth ag teacht isteach tar éis seo, Sophie? Yeah, tá súil agam uh, ag leathuair tar éis ach mé díreach ag breathnú níor oscail siad an ríomhphost gur sheol mé chucu. Um, Tá uimhir ghutháin agam léi, is féidir liom bhí mise ag plé léi, so b'fhéidir go raibh mé rud éigin chuici. Yeah, b'fhéidir téacs. Uh, agus Coláiste na Coiribe, níor oscail siad mo ríomhphost ach oiread. Sin a tharla le Coláiste na Mí, like, sheol mé ríomhphost chucu agus níor oscail siad é agus ní raibh nasc acu. So ar ar sheol tusa nasc chuig Coláiste na Mí? Yeah, sheol, yeah. Níor oscail siad é? Yeah. See, má fhaigheann siad rudaí uaimse, just bíonn siad ceapadh nach raibh sé an fíor rud, so like. Um, ach tháinig siad sheol mé arís é. Bhí mé i dteagmháil le Maria. Yeah, Maria, yeah, yeah, bhí sí i dteagmháil liom ar maidin, alright. Agus scoil amháin eile tá mé amhrasach faoi ach feicfidh muid. Ok, is féidir text a chur chugam a rá, ní féidir linn an scéal a scaoileadh go poiblí. Faigh éisteacht linn. Níl muid ag iarraidh locht a chur ar scoil faoi leith. Cé mhéad duine atá ag breathnú orainn faoi láthair? Tá 100 duine. Bhí mé díreach ag cuimhin leat ag glacadh páirte i seo nuair a bhíomar ar an ollscoil chéanna. Ah, yes, bhí mé ann sa chéad bhliain. Yeah. Sa teach, yeah. Yeah, bhí mé ag glacadh páirte i mbliana? Tá, yeah, tá siad ag glacadh páirte anocht. Right. Um, ach an rud a dhéanann siad anois ná tá siad ag glacadh páirte le cumann Gaeilge eile. Ag aon am amháin so ar a laghad níl sé chomh deacair. Tá sibh ag labhairt le or tá siad ag labhairt le daoine nua seachas muintir na scéime amháin. Aye, sin go hiontach. Right, tá d'fhág mé teachtaireacht leo Sophie so feicfimid. Iontach, go raibh maith agat. B'fhéidir mise agus cheana, dúirt mise le cheana go raibh muid chun í a chur faoi agallamh maidir leis an tSín. Chuir mise cúpla ceist cheana féin so is féidir linn leanúint ar aghaidh leis an agallamh. Cad é an Cad é an rud is fearr a rinne tú sa tSín? An rud is fearr. Agus cá háit go raibh tú go díreach? Déan dearmad. Um, Guangzhou. Guangzhou, okay. I ndeisceart na Síne, yeah. Díreach in aice le Hong Kong. Okay. So is áit an-te a bhí ann, yeah. Bhí sé róthe domsa. I gcónaí, like, bím, bím, bímse ag tabhairt amach faoin aimsir in Éirinn ach nuair bhí mé ansin bhí mé ag tabhairt amach faoin aimsir thall ansin. Bhí mé, bhí mé sásta teacht abhaile go dtí an aimsir fuar agus an cur báistí agus gach rud. Um, an rud is fearr liom, an taisteal déarfainn. Chuaigh mé go dtí, cos bhí mise i mo chónaí sa chathair so is áit saghas you know an-uirbeach a bhí i gceist so thaitin sé go mór liom ag dul go dtí na háiteanna faoin tuath sa tSín. Now like faoin tuath sa tSín fós tá like cúpla míle duine ina cónaí ann ach yeah no bhí sé like go hálainn a feiceáil like an an fíorshaol atá acu, you know, na daoine faoin tuath agus an feirmeoireacht agus gach rud agus rinne mé uh, actually rinne mé lá amháin ag múineadh i scoil ansin like, faoin tuath agus ní, ní faigheann siadsan um, múinteoirí like, idirnáisiúnta like, sna cathracha tá sé an-choitianta go mbíonn múinteoirí you know, ó tíortha eile ann ach ní faigheann na, na scoileanna sin faoin tuath ní faigheann siad aon um, múinteoirí idirnáisiúnta so bhí bhí mé ag múineadh ansin ar feadh lá amháin agus just na páistí bhí siad like chomh um, like níor níor bhuail siad le duine ó tír eile like ha, like riamh so just na haghaidheanna ar fad bhí scanrú an domhain orthu ach bhí siad like chomh sásta you know a bheith ag ag foghlaim linn so thaitin sé sin go mór liom sin an, an rud is fearr déarfainn. Agus bhí tú ag obair le páistí, an raibh sé deacair Béarla a mhúineadh dóibh, níos deacra ná daoine fásta nó níos éasca an gceapann tú? Um, no, tá, tá siad go hiontach ag foghlaim like, agus tá sé an áit ina raibh mise ag múineadh is saghas rud um, ní rud foirmeálta atá i gceist, is saghas múineadh like, neamhfhoirmeálta like bíonn muid ag imirt cluichí agus just ag um, ag canadh agus you know ag déanamh rudaí saghas uh, taitneamhach so thaitin like an, an foghlaim sin go mór leo. Déarfainn go raibh like na déagóirí an grúpa is, is like deacair le, le, leis cos tá siad chomh ciúin like thall ansin tá siad chomh um, níl 's agam conas a rá níl siad ag iarraidh like a bheith ag labhairt lena chéile nó ag, ag labhairt leat tá siad ana um, like, conas a deirtear, just, níl 's agam, ní raibh siad ag iarraidh saghas a bheith ag labhairt lena chéile, just cheap mé go raibh sé ródheacair, like, na ranganna sin, ach na páistí bhí siad go hiomlán craiceáilte, like. Aon ceist agat a Seán sula gcuirim an chéad ceist eile? Beidh cinnte. Right, no, just beidh Port linn. Conas an dream sin in Astráil, beidh siad linn ar aon nós ag leathuair tar éis a 10. Beidh thart fá 5 dóibh linn. So sin go breá. Cad é an ceist? No, I suppose so, ní raibh mé sa Sín, bhí mé sa sa Korea Theas agus chuaigh mé chuig an trá agus bhí mé ag snámh agus. Luigh mé síos ar an trá agus saghas ag crú na gréine, ag boladh gréine, ag lorg tan nó bhuel breac, níos mó bricíní. Agus thug mé faoi deara nach raibh aon, go nach raibh aon grian ag teacht orm agus ní raibh aon scamall sa so d'oscail mé mo shúile agus bhí ciorcal de pháistí ag seasamh taobh orm, just ag amharc ar fear le gruaig rua, le bricíní, le bán go hiomlán, you know, um, so so bhí nuair nach nuair nach bhfuil taithí acu ar duine éigin, I suppose is rud spéisiúil é. Uh, cad faoi um, an bhfuil daoine an-chairdiúil thall ansin? Fiona. Don chuid is mó, yeah, don chuid is mó. Bhí sé saghas deacair le linn an paindéim, like bhí gach duine saghas buartha faoina chéile, like saghas bhí siad saghas buartha a bheith ró-chóngarach duit nó rud mar sin ach no, don chuid is mó like bíonn siad like ag iarraidh fáil amach cárbh as duit, like cad atá tú a dhéanamh sa tSín, like cá fhad a fhan tú sa tSín agus más féidir leat an like an Sínis a a labhairt tá siad go hiomlán like oh my Dhia like is cuimhin liom dúirt mé like uh, Dia duit like ní hao agus tá siad go hiomlán like oh my Dhia sin dochreidte just tar éis like focal amháin a, a, a rá leo like so tá siad like chomh sásta nuair féidir le daoine ó tíortha eile a teanga a labhairt, which ceapaim go bhfuil sin like go hiontach. Agus an ndearna tú ranganna Sínise nó an bhfuil Sínis agat? Rinne mé ranganna yeah agus mé thall ansin um, but tá mé fós ag déanamh cleachtadh ar mo chuid scríbhneoireachta tá sé go hiomlán uafásach. But no, is tá sé tá sé actually an-éasca an teanga é féin tá an gramadach an-simplí. It's just an léitheoireacht agus an scríbhneoireacht is an rud is is deacra like na carachtéirí sin. Ciana, cén cén seoladh atá agat ar ar Twitter? Cad é? An é? Níl níl Twitter agamsa. Oh mother God, really? So okay. Seán Ilmheán Ó Murchú. Alright then, tá mé ag cur thú isteach agus tá mé ag cur thú isteach mar Ciana Nic Cionnaith agus níos cuma liom faoin NI fada seo. Bíonn. Thig leat just an ceann Muineachán le Gaeilge, an bhfuil sé ag tweet? Bhfuil? Tá mé ag cur tweet amach anois ag rá go bhfuil amharc ar snag.ie agus Ciana Ní Chionnaith ó Mhuineachán le Gaeilge ag caint faoin Tsín, faoin tréimhse a bhí an tréimhse a bhí a chaith sí sa tSín. Bhfuil seo ó SnaG nó Muineachán le Gaeilge? Ah, look it, tá mé dílis do Mhuineachán le Gaeilge ar maidin. Tabharfaidh mé retweet Twitter agam, b'fhéidir gur Litríonn tú tréimhse arís. Conas a litríonn tú tréimhse? T R. T R E fada I M S H E. Maith faoin tréimhse a chaith sí sa tSín. Agus yeah, chuir mé SnaG in aice leis chomh maith. Is féidir leat é a chur amach chomh maith so agus cnag. Anois, níl deireadh leis. Agus grianghraf álainn den bheirt agaibh, miongháire ar an bheirt agaibh. Your tweet was sent, okay. Seán, dúirt tusa go raibh tusa sa Korea Theas, a raibh? Yeah. Agus abair seo liom, an bhfuil sé ana, deir a lán daoine go dtéann ansin go bhfuil sé chomh glan thall ansin, tá gach rud ana glan, an bhfuil sin fíor? Yeah, bhí sé an-ghlan, bhí gach rud thar a bheith nua mar tar éis an cogadh a bhí sa Choiréa, an cogadh cathartha agus I suppose an dara cogadh domhanda, bhí gach rud scriosta but bhí sé gach rud nua. You know, bhí áiteanna temple anseo agus ansiúd go raibh saghas sean, but gach rud eile nua agus like is saghas is status symbol é má tá tú ag cónaí in árasán 20 urlár thuas. Like, you know, in anseo in Éirinn bíonn muid ag gearán like má tá tú i freaking apartment block, you know, well, go traidisiúnta, you know, mar gheall ar Ballymun agus áiteanna mar sin de. But ansin stádas ollmhór a bhí ann le bheith ag fanacht sna na túir sin. So bhí mé i Busan agus Daegu agus Seoul. Uh, yeah, so bhí sé spéisiúil. Cé chomh fhada is bhí tú ansin? Uh, just for me, bhí mé mo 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 ceann de mo iarchailíní. Iarchailín. Duine acu. Iarchailín, iarchailín de mo chuid uh, Tá muid fós an-chairdiúil but yeah bhí sise ag ag múineadh ansin agus so rachainn amach ansin chaithinn an samhradh ansin léi you know for me agus then bhog muid ar aghaidh go dtí Thailand, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Cambodia. Go leor áiteanna mar sin. Níos mó taistil déanta agatsa ná mar a bhí agam agus mise ansin ar feadh 2 bhliain. Yeah, well, yeah, we been just na háiteanna sin uilig so bhí sé saghas greannmhar. Yeah, ba bhreá liom dul go dtí an Korea Theas agus an Seapáin freisin, bhí mé i gcónaí ag iarraidh dul go dtí an Seapáin ach níor níor éirigh liom. Sophie, bhí mise ag súil le dul ann, cuimhin leat Paul a bhí ag obair linne? Yeah, eh, bhí mé chun dul agus na Oilimpicí ar siúl, bhí sé go léir beartaithe, dúirt mé le Paul go raibh mé ag teacht and he was like, yeah, okay. Um, ach ansin an paindéim agus anois tá sé tagtha abhaile. Agus níor phléigh sé é sin roimh ré, mar bheinn ag rá leis, fan ansin. Níor phléigh sé liomsa, like, you know, like, Dia sábháil, sin just damanta. Like, bhí mé ag súil le, le seomra a bheith ansin domsa thall i Seapáin. Now, glacaim go raibh siad ina cónaí áit iargúlta, but sure, frig it, cuma áit difriúil domsa. Yeah. So, yeah, sin na ceantracha. So, uh, yeah, so an chéad bhabhta, so, um, bhí mé Cá mbeidh mé Níl, ba mhaith liom dul ar ais chuig Laos. Bhí mé i go leor de na tíortha sin, Vietnam, Cambodia, Thailand. Laos nó Lao, sin an t-aon áit nach raibh mé ann agus deir daoine go bhfuil sé go hálainn. Ní chloiseann tú a lán faoi but áit ciúin agus mar sin de. So look it, nuair atá babhta mór airgid agam ó Mhuineachán na Gaeilge nó Conradh na Gaeilge. Tá tusa, tú ag dul ar saoire an tseachtain seo chugainn? Mise? Yeah. Yeah, um, an Iodáil, yeah. An é sin? Auburn, yeah. Nach bhfuil do mhálaí pacáilte cheana féin, Seán? No, níl. Chuir ceist ar eh, tá cara gaol s'agam as Baile Mhuineacháin ag siúl amach le cailín agus as an, an áit Sardine agus tá sé eh, bíonn sé ansin go minic. So chuir mé ceist air an bhfuil mé in ann, mbeidh mé in ann an Farmers Journal a cheannach ann nó an Northern Standard. Dúirt sé níl fhios aige faoi sin. Bhí an-tábhachtach agus mé ar an laethanta saoire. Chaith mé, nuair a bhí mé i Thailand, chaith mé an t-am uilig ag lorg duine ó Mhuineacháin agus faoi dheireadh chuaigh mé ag an Full Moon Party agus chaith mé, níl fhios agam, daoine as Cluain Tiobraid agus as Baile Mhuineacháin, iad uilig ar, well, ar meisce. ar siúl acu. Sin áit amháin gur féidir leat daoine ó Mhuineachán a bhualadh leo ag cóisir, cóisir Full Moon cinnte. Full Moon. Like siúlann tú isteach i beár agus tá fear teach tábhairne i frickin Koh Phangan oileán agus tá frickin fear ag seasamh ansin le le barr foireann peile Mhuineacháin air, you know. Ar aimsigh tú an raibh teach tábhairne Éireannach amuigh ansin? Oh Jesus, bhí mé, chuaigh mé chuig Koh Samui agus chuaigh mé chun amharc ar cluiche iománaíochta agus eh bhí mé ag ceapadh go seo go hiontach like go raibh iománaíocht ar siúl saghas beár ar shíl mé go raibh tú in ann a dhul ann agus chuir mé ceist ar an bhfreastalaí dúirt mé an bhfuil Éireannaigh i gceannas an pub seo? Dúirt sí yeah agus dúirt mé alright so cá bhfuil an úinéir? Agus dúirt sí an t-úinéir agus dúirt sí oh sin é agus a cara tá siad Bhí an bheirt acu ina codladh ag an ag an beár, bhí siad tar éis bheith ag ól an lá uilig. So yeah. Cad faoi um, bhfuil aon rud mar sin eh, bhfuil bhfuil saghas tithe tábhairne Éireannacha eh, sa Sín? Tá, yeah. Eh, sa chathair ina raibh mise bhí ceann amháin, Hooley's an t-ainm a bhí air. Eh, sas bhí an um, an duine a bhí bhí sé as an tuaisceart ceapaim, ó Contae Doire nó áit éigin, an duine a bhí you know ar leis an teach tábhairne. Ach um, yeah, bhí bia Éireannach acu, bhí stew acu, bhí arán donn acu, ach um, níl sé mar an gcéanna is atá sa bhaile. Bhí sé go léir you know, importáilte nó cibé rud isteach, so níl sé mar an gcéanna ach you know, is saghas blas den, den, den saol sa bhaile a bhí ann, so bhí mé ann go minic go leor. Bhí mise barráilte as an beár Éireannach i Munich, oh, Ingolstadt. Bhí mé ag obair sa car factory ansin agus Audi agus ah, so bar ag ól nó rud éigin mar sin so bhí mise barráilte. Bhí mé agus beár eile i Madrid, chuaigh mé beár Éireannach agus bhí mé tar éis bhí Muineachán tar éis éirí go maith i cluiche nó rud éigin agus i Madrid so chuaigh mé isteach ann but fear ón Liotuáin a bhí i gceannas an áit agus so bhí mé ar spin an-mhaith so thosaigh mé ag canadh amhrán ó Éirinn agus cinn saghas you know achan sórt cinn a bhaineann le cúrsaí Éireann agus so chuir mo dhuine chuir sé an fuaim suas ar an ceol sa chúl i dtreo is nach mbeadh daoine in ann mé a chloisteáil. Bhí mé ar laethanta saoire nuair a bhíomar in Sorrento so bhí mé ann le cara linn le ceannas so Aoife an t-ainm atá uirthi ach ólann sí ceirtlis cider seachas like ní maith léi aon rud eile like ní maith léi fíon just bhí sí san áit mícheart ach bhí uaithi dul go beár Éireannach ionas go mbeadh you know ceirtlis ar fáil so chuamar ansin oíche amháin agus bhí an ceirtlis ar fad imithe so bhí uirthi rud éigin eile a fháil ach tháinig an freastalaí sall agus dúirt sé you know cárbh as daoibh in Éirinn agus ní rabhamar tar éis labhairt go fóill agus dúirt mé you know cén cén chaoi go bhfuil fhios agat gurb as Éirinn muid like oh big Irish heads on you agus dúirt sé go raibh cónaí air i mBaile Átha Cliath ar feadh 15 bliana nó rud éigin is as an Iodáil dó. Ach ansin tháinig dream mór clainne ó Sasana isteach agus bhí siad sách ard agus glórach sa teach tábhairne agus bhí cineál like meon Éireannach aige ina leith, like tháinig sé trasna chugainn he's like oh bogfaidh mé sibh, tá siad an dream sin you know just ag cur isteach ar gach duine agus bhog sé gach uile duine a bhí thart timpeall orthu like amuigh as an áit agus bhí tháinig eh, níos mó bhí thart ar like b'fhéidir 20 acu agus bhí níos mó daoine ag teacht ag an dream sin agus dúirt sé no sin sin bhur ndóthain an iomarca daoine anseo eh, so bhí sin greannmhar go leor. Bhí mise ag obair sa mhonarcha gluaisteán Audi, Ingolstadt agus níor chuala na lads a bhí mé ag obair leo i Gearmáin faoi ceirtlis you know nó cider, níor chuala siad riamh faoi. Agus d'amharc mé suas sa foclóir, bhí foclóir Béarla-Gaeilge agam ag an am agus an focal a bhí sa Ghearmáinis ná fíon úll, you know, ar nós sin, but dúirt, but bhí, chuala siad faoi, bhí tú in ann apple wine a fháil ansin, but ní raibh tuiscint ceart acu ar cheirtlis, so bhuel d'iarr mé cead ón pub a bhí mé barráilte cúpla buidéal a cheannacht uathu agus thug mé isteach iad don oíche sin agus iad ag ól. But sin an rud, lads ag ól ann, bheadh siad, bheadh na lads seo ag obair 200 carr in aghaidh na hoíche agus iad ag déanamh é ar feadh ó d'fhág siad an scoil. So bhí siad in ann é a dhéanamh fiú iad ina chodladh agus bhíodh siad ag ól so bhíodh saghas canna, you know, machine mór agus thig leat seachas Coca-Cola nó Seven Up a fháil, thig leat buidéal beorach a fháil. So bhí siad ag friggin ól agus amantaí bheadh na lads ag teacht ón rud agus bhí siad caoch, ní raibh siad fiú in ann siúl i gceart, bhí siad tar éis 200 carr a chur le chéile. So bhí mise ann oíche amháin agus mise ag obair leo agus dúirt siad liom, Sen, Sen! Chuir siad Sen orm agus dúirt mé no, no, Seán agus dúirt siad, oh, Seán Connery, ha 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 ha. Bhí siad mar sin but dúirt siad, ól é seo so just bhí cúpla deoch agam, ní raibh cúpla braon you know, i mo bhéal, i mo bhéal. Well Jesus, tar éis cúpla bomaite chaill mé an drill, Chaill mé an casúr, chaill mé gach rud agus bhí bhí an carr ag dul as an assembly line agus bhí orm rith ar aghaidh agus iad a fháil agus rith ar ais arís, bhí siad caillte. But sin an dóigh, agus bhí siadsan in ann ól an oíche uilig agus ní gcuirfeadh sé isteach orthu, but just fiú deoch nó dhó agamsa agus bhí mise just Cé chomh fada is a mhair tú sa phost sin seo? Feadh samhradh uilig, gabh mo leithscéal, cad a chiallaíonn sin? Sin your head one. No, an samhradh uilig, bhí sé an-mhaith, ag obair, just ag obair san oíche, bhí sé go maith mar ní raibh deis againn, bhí muid ag codladh sa lá so ní raibh deis againn bheith ag caitheamh airgid so sin an craic. Chuaigh muid ar cúpla turas ag Prague agus tuaisceart na hIodáile agus áiteanna mar sin, so yeah, an craic. Cad fúibhse? Aon scéalta greannmhara eile ó thar bheith thar sáile? Dúirt mé, bhí mé thar sáile ag dul ó Malaysia agus ag dul ag Thailand agus bhí orm dul tríd an teorainn agus bhí orthu amharc ar do phas agus ligeadh mo chailín tríd but stop siad mise agus dúirt an fear, bhí sé ag amharc ar mo phas agus ag amharc ormsa agus ag amharc ar mo phas agus dúirt sé liom Are you in the IRA? Agus bhí mise ansin, Jesus, what the, tá mé friggin leathbhealach timpeall an domhain agus tá siad ag cur ceist orm faoi seo. Agus eh, bhí mé saghas, ní raibh mé fhios agam cad le rá, dúirt mo chailín, abair leis nach bhfuil tú san IRA. Agus so dúirt mé leis an bhfear, no, I'm not in the IRA. Dúirt sé, I'm only joking. My wife, she, she watches the name of the father, she cries every time. So, um, sin cuid de na rudaí a tharla domsa. No, níor tharla aon rud saghas mar sin domsa. Bhuel, thart ar an paindéim, bhí em like bhí na Gardaí saghas eh amhrasach faoi daoine ag teacht you know ó tíortha eile isteach go dtí an tSín agus is cuimhin liom bhí mé in eh bialann le cara liom em ag oíche just tráthnóna amháin agus eh tháinig is cuimhin liom tháinig ceapaim ochtar nó naonúr eh Gardaí isteach agus Bhí mé ag rá, cad atá siad ag déanamh istigh sa bhialann seo? Tháinig siad ar fad suas chugamsa, mise an t-aon duine saghas idirnáisiúnta sa bhialann sin. Tháinig siad ar fad chugam, ciorcal thart orm, bhí siad ag lorg mo phas, cárbh as duit, cén t-am ar tháinig tú go dtí an tSín agus bhí siad like soilse ar fad acu, bhí siad ag ag ó agus bhí gach duine ag féachaint orm sa bhialann, bhí siad ag iarraidh na ceisteanna seo ar fad. na freagairtí ar fad a fháil uaim like cathain ar tháinig mé go dtí an tSín. Thaispeáin mé mo phas dóibh like tháinig mé bliain ó shin like tá mé anseo le bliain anuas ach bhí náire an domhain orm bhí gach duine sa bhialann ag féachaint ormsa ach seachas sin bhí gach rud go breá. Ar chaith tusa tréimhse thar sáile, Sophie? Yeah, bhí mé sa Téalainn, Vietnam, bhí mé cúpla lá in Cambodia. Thaitin Vietnam liom go mór, like ba bhreá liom dul ar ais agus cónaí ann, like yeah, just ní raibh mé an-tógtha leis an Téalainn. Like bhí sé go breá. Cá háit i Vietnam ina raibh tú? Bhí mé cúpla áit. Bhí mé in Hanoi, Hoi An, cá háit eile? Oh, Hoi An, yeah, go hálainn. Yeah, tá like bialann, rinne mé, chuaigh mé go dtí like scoil cócaireachta ansin, rinne mé cúrsa. Just bhí an bia dochreidte, tá na daoine chomh deas. Bhí sé ábhairín níos fuaire ansin, mheas mé, seachas na cathracha ar nós Hanoi. Cá háit eile a raibh mé? Bhí mé i ceithre nó cúig áit. An raibh tú i Ha Long Bay? Ah, Seán. Nach bhfuil? Dochreidte, yeah. Chuamar go cineál, chuamar ar turas, it was cineál ar feadh b'fhéidir cúig lá ach le turas or le comhlacht turasóireachta. Bhí b'fhéidir 20 duine dúinn agus chuamar amach chuig like oileán príobháideach em agus bhí cineál kayakáil ar siúl againn agus ag dul ar hikes agus ag ól istoíche agus bhí sé greannmhar an an grúpa a bhuaileamar leo an an say an tréimhse sin an tseachtain sin bhí mé ag bualadh leo i gcathracha eile timpeall Vietnam agus faoin am go rabhamar sa Téalainn ag an Full Moon Party um, you know, bhí siad ar fad ansin chomh maith so bhí yeah, craic maith ann. Thaitin yeah, thaitin Vietnam liom go mór, just tá an bia dochreidte, tá sé saor go leor. Faigheann tú deis, mholfainn duit dul ar ais agus glacadh an eh, Easy Rider Tours, so íocann tú as eh, tiománaí agus tugann sé thú tríd na sléibhte so bhí mise. Rinne, rinne mé sin chomh maith, rinne mé an Hai Van Pass. Bhí like bhí mise ag ithe leis na treibhe, you know, tribes, bhí muid ag ithe. Oh, class. Bia like íosfadh siadsan an an ceann agus an eireaball den iasc agus gach rud, bhí sé just chomh blasta but ní hé an saghas rud a bhíodh tú i mbialann agus chas muid le treibh agus bhí teanga s'acu féin agus bhí muid istigh i tithe nach raibh you know, ní raibh solas acu, like, you know, bhí siad thar a bheith spéisiúil mar tír, thar a bheith spéisiúil. Nuair a bhíomar ar in Ha Long Bay, so ar an oileán ina rabhamar, ní raibh aon um, d'íocamar roimh ré don bhia agus pé rud a cuirtear ar fáil just bhí orainn é sin a ithe, ní raibh aon siopa nó like, aon áit eile ach is daoine like muintir na háite a bhí ag déanamh an cócaireacht dúinn. Agus an chéad lá like tháinigeamar ar bhád chuig an áit seo agus bhí gach duine ag ól, bhí sé ar nós boat party mar yeah, bhí gach duine ag ól. Then tháinigeadar amach le ar nós eh like casserole déanta as éisc, an rud is blasta gur ith mé riamh ach just leis an alcól, leis an like grian ar fad, just a bheith like chomh tuirseach bhí mar Bhíomar amuigh an oíche roimh ré agus an oíche sin bhí an chóisireacht ag dul ar aghaidh agus ansin an mhaidin dár gcionn bhí mé you know ní raibh mé ag mhothú rómhaith agus bhí mé á ithfidh mé mo bhricfeasta anois agus beidh gach rud go breá. Bhí an fish casserole casserole seo againn ar feadh you know dinnéar, bricfeasta, lón and just ní raibh mé in ann dó a thuilleadh ach bhí an chéad uair go raibh sé bhí sé an-blasta agus rinneamar chuamar ar um, Haigh agus ceapaim go bhfuil Clár anseo anois actually ó Perth. Yo, beidh seans againn labhairt le daoine ón Astráil! Woohoo! Seo í anois. Fear as an gurb as Gaillimh í, go bhfios dom. Is maith go bhfuil duine éigin eile ag teacht mar bhí barraíocht caint faoi ólachán agus alcól agus muid ag droch droch-íomhá de Mhuineachán na Gaeilge, Conradh na Gaeilge, Seachtain na Gaeilge. Iad uilig. So, oh, feicimid duine éigin. No! Hi, Clár. Tá tú ar bhealach on mute ansin. Sin níos fearr. Conas tá sibh? One sec tá Ronan ina bhfolach siar ansin. Conas conas go féidir linn bheith cinnte go bhfuil sibh really i Perth? Like, cad é an fianaise? Sure tá Éire cosúil le sin an t-am ar fad. Bhfuil tú sin riamh. All right, ní fhaighim na rudaí sin. No, so. Tá ar mbealach ar ais ón obair mar tá sé leathuair tar éis a 5 anseo. faoi láthair. Maith. Leathuair tar éis 5, wow. Tá sin go Tá hiontach. an aimsir in Éirinn. Bheadh an obair críochnaithe agam. Oh, bheadh sin don rud Tá, ar yeah. leathuair tar éis 5. Yeah, táimid ar fad críochnaithe don lá anois. Conas tá cúrsaí libh in Éirinn? Conas tá an aimsir? Níl sé ródhona. Tá sé fós, like, níl sé rófhuar, de ghnáth bíonn sé saghas fuar go leor ag an t-am seo den bhliain ach níl sé rófhuar i mbliana so agus tá, níl an báisteach linn inniu go dtí seo. Go maith. An t-earrach atá ann sa, san Astráil, bhfuil, nó ag druidim leis an t-earrach nó? An earrach, yeah. An earrach. Yeah, yeah, an t-earrach, yeah. So tá muid, um, tá muid ag fanacht, níl sé ró-the go fóill, tá muid fós beagáinín fuar. 20 degree faoi láthair, tá muid ag fanacht ar an 30. An lá is fearr i gcomhair cúpla cúpla seachtain anois, or bhí. Yeah, yeah, bhí, bhí sé go dona. So cad é an rud, an bhfuil sibh uilig ó Éirinn ó dhúchas, an bhfuil? As Gaillimh mise. Conamara i nGaillimh. Conamara, wow. Cén áit i Conamara? Indreabhán. Cén áit in Indreabhán? Caithfidh tú bheith níos soiléire. Ha? Cor na Rón. Cor na Rón, in aice, fan go bhfeicfidh mé. Tí Chulann nó bhfuil Tí Chulann in aice sin, tí, tí, an pub, Tí, Tí Chualann? Tí Chualann, yeah, níl mé i bhfad uaidh Tí Chualann, yeah. See, tá, mar tá's ag Sophie, tá mo, ó thaobh léarscáil na hÉireann de, tá sé bunaithe timpeall tithe tábhairne, sin mo rogha. Yeah, tá mé níos gaire don Poitín Stil. All right, tí Jojo Mac an Iomaire, Yeah, tí Jojo, yeah. Jojo Mac an Iomaire, tá go maith. Ah, d'ól mé ansin, well, ah, well, stop, stop mé ansin, ní hé go raibh mé, d'ól mé eh, 7 Up, ní raibh mé ag ól alcohol, no, tá mé thar a bheith ciúin. Cé as thú féin? As Muineachán mise, but bhí cónaí orm i nGaillimh so chaith mé roinnt mhaith de mo am saor thall i Leitir Móir agus Béal Daingean agus áiteanna mar sin de agus thart fá an Lochán, Lochán Beag chomh maith. Lochán Beag, yeah, yeah, tá, bhuel, sin an áit, tá mo sheanmháthair, bhuel bhí mo sheanmháthair agus mo sheanathair, Lochán Beag, yeah. Céard a bhí tú a dhéanamh an taobh sin? Bhuel, bhí mé chun rá go raibh mé ag ól. Bhí mé ag ól, mar dúirt mé, bhí mé ag ól suas. Just bheinn amuigh ansin agus cairde agam ansin, seans ar bith go raibh deis agam bheith ag labhairt i nGaeilge. Yeah, go maith. Go maith. So cé eile atá anseo? Tá leathuair tar éis a 5. Oh, so seo Barra. Barra. Tá mé ó Cliath. Or ó Áth Cliath. Look, an duine mé. Agus d'fhoghlaim Barra Gaeilge sa bhunscoil. Sa bhunscoil, yeah. D'oibríos ar bunscoil lán-Ghaelach ach ní rabhas á labhairt i gcomhair cúpla bliain anois ach thosaigh mé arís mí ó shin, an raibh sé? Yeah, mí ó shin. Mí ó shin. Cén bhunscoil ina raibh tú? Cén bhunscoil? Scoil Chrónáin, Ráth Cúil. Agus cé hiad an fear deireanach? Is mise Pól. Tá mé as Baile Átha Cliath freisin agus níl mé ag caint as Gaeilge ó fadó ach thosaigh mé an bhliain seo arís go rang na Gaeilge sa Irish Club. Tá mé i mo chónaí in Perth 24 bliain ó shin. So, Deichniúr againn anseo gach Luan sa Club Gaelach anseo ag caint Gaeilge, yeah, ag foghlaim ag caint agus yeah. Gaeilge agus Béarla. Just ag caint. Yeah. So, Ciana, caithfidh tú cur tú féin in aithne do na daoine seo. Go breá. Is mise Ciana. Is as Carraig Rua dom i Contae Mhuineacháin, tuaisceart Chontae Mhuineacháin, agus táimse ag obair le Seán anseo, tá muid ag obair le Muineachán le Gaeilge, sin an rud atá againn anseo sa bhaile ag cur chun cinn an Ghaeilge i gContae Mhuineacháin, ranganna, clubanna óige, cibé rud. Tá muid ag iarraidh, cén rud eile tá muid ag iarraidh a dhéanamh, Seán? Bhí, tá neart, tá neart ideas ag Seán anseo maidir leis na rudaí tá sé ag iarraidh a dhéanamh. Ah, kind of, cad a bhí le rá ag an am seo den lá, so. But uh, yeah, tá d'fhreastail mé mé féin ar, ar bhunscoil Gaeilge agus meánscoil agus uh, rinne mé an Ghaeilge, rinne mé staidéar an Ghaeilge san ollscoil freisin agus tá aithne agam ar Sophie anseo ón ollscoil so is domhan beag atá ann mar a deirtear. Go on, Sophie, léim isteach ansin, cuir, abair rud éigin. Dia daoibh, is mise Sophie, is as Maigh Eo dom. Oibrím le Seán le Conradh na Gaeilge. Bím ag obair ar Seachtain na Gaeilge agus na feachtais atá ag Conradh na Gaeilge agus bhuail mé le Ciana agus muid ar an ollscoil. So yeah, sin é. Tá an domhan róbheag. Sin é. Róbheag sin é. Raibh aon duine agaibh san Astráil riamh? Ar tháinig sibh ar cuairt nó an raibh nuair a bhí cead againn dul ag taisteal? Ní raibh ach ba bhreá. Cad é an áit is deise san Astráil? Perth. Yeah, yeah. So tá cónaí orainn um, iarthar an Astráil, so tá um, tá Mediterranean climate againn anseo, so bíonn an aimsir an-deas cuid is mó den bhliain. Agus tá ní tá cé cad é an daonra anseo? 2 mhilliún. 2 mhilliún, so níl sé ró um, rómhór. Yeah. Róphlódaithe. Yeah. Dúirt duine sa rang an oíche cheana gur féidir 32 Éirinn a chur isteach in iarthar na hAstráile. So tá sé tá an yeah, so tá a lán spás agus níl um, tá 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 cuid is mó de na daoine ag ina cónaí in Perth, yeah, níl a lán daoine. Yeah. Agus bhí an t-ádh linn níl aon níl aon COVID againn anseo so bhí tá níor níor athraigh an saol dúinn ar chor ar bith bhí bhí tá t-ádh linn well seachas ní féidir linn dul ag taisteal fós yeah. Tá siad sna teorainneacha ag oscailt go luath an bhfuil? I Sydney agus. Sydney agus Melbourne yeah ach tá um, fanfaidh WA dúnta ceapaim cúpla mí eile. Yeah. Agus an dtiocfaidh sibh abhaile ar cuairt nuair atá siad ar ais ar oscailt? Yeah, cinnte ceapaim go mbeidh muid ar fad ar an eitleán. Yeah, ceapaim go mbeidh cuid is mó den den Astráil ag dul ar uh, laethanta saoire. Yeah. Yeah, so tá sé tá sé deacair ach um, is dócha. Tá an saol níos éasca ach tá sé deacair nach bhfuil mé in ann. iompar ar ais go dtí an Éirinn nó an clann agus é sin. Yeah. Níl cead againn dul go Melbourne nó Sydney ach an oiread, so ní féidir linn WA a fhágáil ar chor ar bith. Tá muid tá muid dúnta. Ceapaim gur féidir linn dul go Tasmania. Sin an méid. Bhuel, bhí mé ag caint le fear ar maidin, bhuel bhí mé deirfiúr s'aige, but bhí sé ag rá just go fuair sé an chéad vaccine, níl a fhios agam go díreach cén áit in Astráil é, but just fuair sé an chéad vaccine cúpla lá ó shin. Yeah. Bhfuil daoine just ag fáil an chéad vaccine anois? Yeah, tá sé an-mhall anseo. Um, mar, mar gheall nach raibh mórán Covid, ní raibh brú orainn is dócha um, bheith níos eagraithe. Yeah. Um, tá, tá sé ag, um, tá muid ceapaim beagnach ag 80%, ceapaim, 70% i WA, yeah. Don chéad vaccine, yeah. Agus tá an vaccine available? Ar fáil. Ar fáil um, um, le daoine um, who want it. Oh, yeah. So níl aon rogha so rogha an Poblacht atá i gceist. Níl aon brú ar aon duine é a fháil. Fós, yeah. So is yeah. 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 So, tá. Bhí an um, bhí droch bhí drochainm aige is dócha i gcomhair tamaillín fada anseo. So, yeah. Beidh um, beidh sé níos fearr. Tá súil againn. So. An bhfuil cead agaibhse Éirinn a fhágáil? Is féidir anois, yeah, má tá an instealladh faighte. Tá Seán ag dul ar laethanta saoire an tseachtain seo chugainn. Oh, cá bhfuil tú ag dul, Seán? Tá mé ag dul chuig an Iodáil, so seachtain seo chugainn. Yeah, ar just ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn san Iodáil, sin. San iarracht. Ah, no, tá mé dóchasach, tá mé dóchasach. Well, actually, chuir mé, tá mé ag dul ag Sardinia agus chuir mé isteach ar Twitter, chuir mé isteach Sardinia agus Gaeilge agus níor tháinig aon rud suas, so bhí mé. Seo go dona. Beidh tú ag labhairt duit féin i gcomhair cúpla lá. Rud éigin mar sin, yeah. Bímse, but sin saghas duine mé, bímse, má théimse amantaí ar laethanta saoire, téimse ar Facebook nó Twitter le fáil amach, ok, bhfuil Gaeilgeoirí sa cheantar seo? Yeah. Bhí, yeah, bhí cúpla pop-up Gaeltacht againn anseo. Um, Yeah. Tá a lán grúpaí Gaelach anseo, like tá clubanna GAA agus tá clubanna céilí agus ceoltas agus yeah, so is féidir um, neart don cultúr a fháil anseo i Perth. Yeah, tá tá sé an-mhaith. Yeah. So nuair atá muid oscailte is fiú teacht ar cuairt. Agus beidh fáilte romhaibh anseo sa club. Yeah, well, look at cuir óstán ar fáil dúinn agus Ná bí buartha Seán, rachaidh mé thall ar son na cúise, is féidir leatsa fanacht sa bhaile. Tháinig Síne as Conradh na Gaeilge ag taisteal timpeall, bhí sé sin iontach, tháinig sí anseo chuig Yeah, yeah. Post ceart ag Síne now. Yeah. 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 Rinne sí an Tá muid tar éis bheith, yeah, bhí sise agus bhí sí i Meiriceá, bhí cuid againn, bhí cuid den foireann i Nua-Eabhrac. Fuair mé cuireadh le dul ag Glasgow, but yeah, bhí sí, but ní raibh sé díreach cosúil le Perth, like, you know, le bheith ag dul ag Glasgow. Ndeachaigh tú ann? Huh? Ndeachaigh tú go Glasgow? No, ní fhaca mé. Ní raibh sé, ní ní shíl mé go raibh sé, you know, you know, say. Ní raibh an ghrian ann. Yeah, díreach é. Rófhada ó thuaidh, so dúirt mé, ah no, fanfaidh mé go dtí go bhfuil, you know, Barcelona nó bhfuil orm dul ag Ansin. Yeah. Bhí mé, bhí mé thall, bhí mé ar laethanta saoire i Madrid agus bhí a fhios agam go raibh ciorcal comhrá ansin agus eh, Chuaigh mé agus rinne mé cur i láthair dóibh maidir le Conradh na Gaeilge. Agus actually bhunaigh muid craobh agus muid ann so arís shílfeá go mbeidh mé ag glacadh sosa but sure níl ciall ciall ná réasún liom. Agus cén uair a bheidh sibh ag caint arís tar éis maidin nó bhfuil bhfuil? áiteachaí eile tá sibh ag caint leo? An bhfuil fhios agat agaibh? An bhfuil aon duine eile ón Astráil? Bhí daoine againn ó Nua Shéalainn inné. Yeah, thosaigh muid le grúpa, tá craobh nua againn i Nua Shéalainn de Conradh na Gaeilge ansin so bhí sin go hiontach deas labhairt leo siúd. Iontach. Cén áit a bhí siad? Cuimhin leat? Ó, cuid acu. Christchurch. Christchurch. Yeah. Actually tá bean amháin as Indreabhán ansin ina cónaí i Wellington, tá aithne agam uirthi, Nic Lochlainn. Níl 's agam an bhfuil aithne cuimhin leat, an cuimhin leat Máirín Ní Lochlainn, seanchaí, bean a mbíonn ag rá scéalta as Conamara, as Indreabhán. Yeah. Iníon s'aici, tá sí cónaí i Wellington. So, yeah, bímse ag caint léi am a chéile agus sí ag Gaeilge den scoth, Gaeilge Chonamara aici. Go maith. Bhíomar ag labhairt le Ceanada chomh maith, Toronto, beimid ag labhairt le Talamh an Éisc níos déanaí. Bhíomar in San Diego, bhíomar in LA, an-chuid áiteanna, Madrid. Sin an-mhaith. Tá an-suim ag daoine ceapaim Gaeilge a labhairt agus Gaeilge a fhoghlaim, go háirithe nuair nach bhfuil cónaí orthu sa mbaile, yeah, tá sé go deas. Bhíomar ag labhairt le fear ar maidin, níor bhuaileamar seo Colm, ach thosaigh sé grúpa ar Facebook just leis féin agus beirt chara leis agus anois tá 900 ball ag an ngrúpa seo ar Facebook agus buaileann siad lena chéile 3 uair sa tseachtain agus bíonn siad ag léamh agus bíonn cineál pop-up Gaeltachtaí acu agus like dochreidte. Like ní fhaigheann siad aon like maoiniú nó íocaíocht nó níl fhios agam, bhí mé ag cur ceist air like conas gur scaip like conas go bhfuil 900 duine mar bhall den rud seo mar uaireanta agus muid ag obair seo like bíonn muid ag iarraidh daoine a mhealladh chuig rudaí ach tá sé an-deacair ach dúirt sé ní dhearna sé aon iarracht aon duine a mhealladh agus anois tá 900 duine acu. Sin dochreidte. Yeah, just cumhacht an idirlín, tá an-chuid ag dul ar aghaidh ar an idirlíon faoi láthair. Yeah. Féach orainn anois agus an idirlíon tá sé sin thar barr, yeah. So cén t-am a tosnaíonn sibh ar maidin agus críochnaíonn sibh san oíche nó an leanann sibh ar aghaidh ar 24 uair a chloig? Leanann sé ar aghaidh. So thosaíomar inné ag a 9 a chlog am na hÉireann i Nua Shéalainn agus leanamar ar aghaidh tríd na hoíche agus beidh muid ag stopadh amárach ag a 3 a chlog. So tá comhrá ar an bhfód le cúpla bliain anuas anois ach cheana bhíomar á dhéanamh ar feadh seachtaine agus gach uile bliain bhíomar ag méadú na líon uaireanta le uair a chloig eile, uair a chloig sa bhreis, so ceapaim go ndearnamar 179 uair a chloig leanúnach de chaint Gaeilge ar an idirlíon ach just bhí sé ag ag éirí seafóideach uair amháin breise gach uile bliain. So eh, mholamar go ndéanfadh muid rud éigin difriúil agus go mbeadh muid ag comhaireamh eh, le líon cineál kilometres a thaistil an comhrá. So sin an fáth go bhfuil muid ag lorg grúpaí thar lear anois. Sin níos éasca. Tá sé deas gur féidir páirt a ghlacadh ann chomh maith. Yeah, tá sé iontach. Go raibh maith agaibh as ucht cuireadh a thabhairt dúinn. So Clár, bhí tusa ag obair le Spleodar? Bhí, yeah, yeah. Um, thosaigh mé mar chinnire leo nuair a bhí mé 16 agus sin bhí mé ag obair san oifig leo i nGaillimh. Yeah, agus d'fhág mé chun dul ag taisteal i gcomhair bliain amháin. Dúirt mé le Matt, rachaidh mé i gcomhair bliain amháin chuig an Astráil ach níor tháinig mé ar ais. Yeah. 10 bliain ó shin, ceapaim. Yeah. So yeah, thaitin sé go mór liom. Yeah. Ach thóg sé tamall orm anseo dul i dteangmháil le daoine eile a bhí ag labhairt Gaeilge so ceapaim gur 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 imigh mo chuid Gaeilge i gcomhair píosa beag. Yeah. Tá tá sé ar ais agam. Yeah. Ach tá tá an téacs i nGaeilge gur féidir leat do fón a athrú. go Gaeilge nuair atá tú ag scríobh, tá sé sin an-chabhrach. An Tabhair Téacs, tá sé an-mhaith, nach bhfuil? Yeah, tá sé an-mhaith. Agus focal foclóir.ie agus téarma.ie, tá siad sin an-chabhrach chomh maith, so tá tá muid ag úsáid rudaí mar sin sa rang. Tá siad an-mhaith. Bhí bhí muid ag lorg liosta an leathanach le briathra. Bhí an aimsir caite, aimsir láithreach agus aimsir fháistineach. Chuir mé ceist ar Deirdre, Deirdre Nic Gabhann i gcomhair tá sé sin an-chabhrach sna ranganna chomh maith. So, yeah. So ní raibh aon Choláistí Samhraidh ar siúl i gcomhair 2 bhliain anois ceapaim, tá siad, ní, ní, ní raibh deis acu dul go Conamara nó. No. Bhunaigh muid, Conradh na Gaeilge, bhunaigh muid rud darbh ainm Gaeltacht X, just chun seans do déagóirí páirt a ghlacadh, you know, go mbeadh giota beag spraoi don eispéireas a fháil ar, ar líne. So, yeah, bhí an-rath air sin, but arís, look, ag deireadh an lae, ní an rud fisiciúil ag dul amach agus a bheith sa Ghaeltacht agus ag casadh le cairde agus mar sin de. Yeah. Níl sé céanna ach tá sé, tá sé go leor. Ceart go leor, yeah. Yeah. So an bhliain seo chugainn beidh, um, beidh siad oscailte. Le cuidiú Dé, yeah. An bhfuil an Oireachtas agus Scléip na hÓige ag dul ar aghaidh i mbliana? Ní dóigh liom é, an bhfuil Sophie cad é? Tá, bhuel, tá rudaí ag dul ar aghaidh ar líne. Ach má tá sibh tar éis freastal ar an Oireachtas cheana, ní hé an rud céanna in aon chor. Bhí an-chraic. Cathain a mbeidh sé ar siúl, Sophie, ag deireadh na míosa seo, an bhfuil? Yeah, deireadh na míosa seo tá cúpla imeacht, tá seimineár Chonradh na Gaeilge, tá sin ag tarlú agus tá sin ag tarlú go fisiciúil so tá sé ar siúl in Cé an Adhmaid i mBaile Átha Cliath. Um, ach yeah, cuireann goilleann sé sin orm sin mothaím an rud is measa faoin bpaindéim. Like, ní fhaca mé tá mo dheartháir thar lear, ní fhaca mé é le 2 bhliain anuas ach níos measa arís go raibh an tOireachtas curtha ar ceal le 2 bhliain anuas go cinnte. Jesus, tá súil agam nach tá súil agam nach bhfuil do dheartháir ag éisteacht leis seo, go bhfuil cuireann tú níos mó béime ar an Oireachtas ná ar Á, tá sé níos fearr ná an Nollaig. Eh, just, yeah. Á, á, tá sé iontach, yeah, yeah. An raibh éinne éinne eile ansin eh, ag an Oireachtas? An raibh éinne? Ronan? Bhí, yeah, um, á, tá sé os cionn, ná, is dóigh go bhfuil sé 15 bliain ó shin. Agus an raibh sé i gCill Airne nó cá raibh cá raibh sé? Douglas, bhí sé Douglas i gCorcaigh. Oh, is cuimhin liom sin, yeah, bhí mé ann, alright, yeah. Yeah. Yeah, Yeah, bhí sé. Bíonn an díospóireacht ann i gcónaí ar chóir dó just fanacht i gCill Airne nó bogadh thart. Now, tuigim an fáth, tá sé deas gach rud a bheith faoi aon díon amháin. Ach is Yeah, cuimhin liom. yeah, bhí na daoine ag rá go b'in an fáth go raibh sé chomh maith sin mar bhí bhí go leor gar Na imeachtaí. Oh yeah, bhí mé Westport freisin. Ah, bhí mé just chun ceist a chur ar Sophie, an raibh tú ag an ceann sin, Sophie? Yeah, bhí, yeah. Um, yeah, ní, ceapaim go bhfuil Cill Airne an áit is fearr ach is fuath liom ag taisteal thíos ann agus ag filleadh. Bhí sé le bheith i nGaillimh an bhliain seo caite ach Yeah, yeah, curtha ar yeah. ceal. Tá tá daoine ann, tá daoine áirithe gur mhaith leo go mbeadh an an tOireachtas sa Ghaeltacht agus tuigim é you know go pointe but bheadh sé an-deacair rud chomh mór, tá sé chomh mór sin anois, bheadh sé an-deacair é a reachtáil i nGaeltacht ar bith. Tá, tá sé, yeah, go mór mhór mar go bhfuil sé ar an teilifís freisin, tá, tá, is dóigh go bhfuil, yeah, agus sa raidió agus tá. Tá scóip níos níos mó faighte aige. An raibh tusa ann Ciana ag an Oireachtas riamh? An, bhí mé ann i mo chéad bhliain ar an ollscoil agus mo bhliain deireanach, so 2018 ceapaim, and then an bhliain tar éis sin bhí mé imithe chuig an tSín, so 2018 ceapaim an bhliain deireanach is a raibh mé ann. Yeah. Ah, tá sé an-deas. An bhfuil an hypnotist fós acu ag Scléip na hÓige? Cad is ainm don fear sin? An bhfaca sibh an hypnotist in ag Scléip na hÓige? Ní dóigh liom go raibh sé ann an uair dheireanach ach yeah, tá fhios agam. Ceapaim go bhfuil Scléip ag tarlú ar líne arís i mbliana. Bhí sé ar líne anuraidh chomh maith. Thaitin sé mór le na scoláirí. Bheadh fear ar an stáitse ag déanamh hypnotist agus bhí sé an-ghreannmhar suas le na scoláirí. Yeah, go maith. Tá, I suppose, like, ba aoibhinn liom rudaí a bheith go phys- tarlú go fisiciúil arís, but dúinne actually agus cur comhrá le chéile, sin an t-aon rud leis an paindéim, tá daoine cleachta anois le Zoom, so tá sé i bhfad níos éasca é seo like, le cur le chéile i gcomparáid le ag an tús, b'fhéidir, cuimhin leat Sophie, bheadh sé just crá croí, you know, agus just daoine ní raibh cleachta leis an rud nó fadhbanna idirlín, so just, you know, tá Zoom ag gach duine beag nó mór anois, so sin is buntáiste amháin as an diabhal paindéim seo. Cad iad na cinn eile House Party, bhí cúpla suíomh eile a bhí ag dul timpeall i gcomhair tamall agus yeah, sé sin go maith. Bheadh sé deas, tá muid, bhí muid i Muineachán ag iarraidh ciorcal comhrá a reachtáil but bhí daoine saghas buartha faoi bheith ag teacht faoi aon díon amháin, you know, so bhí muid á dhéanamh taobh amuigh but tá sé ag éirí níos fuaire. So beidh muid ag tosnú ag deireadh na míosa le cuidiú Dé, yeah. Yeah, le cuidiú Dé. So bhfuil tú ag obair as baile anois mar gheall ar an pandemic nó bhfuil tú, tá? De ghnáth, bíonn rudaí áirithe go raibh mise ar an bhóthar yeah, ó thaobh Chonradh na Gaeilge de, but don chuid is mó ag obair ón bhaile. Um, cúpla uair just mar gheall gur b'fhéidir go raibh orm grianghraf a fháil le grúpa nó rud éigin agus arís bheadh scaradh sóisialta ag dul ar aghaidh ansin. Tá daoine díreach ag tosú ag filleadh ar ais ar an oifig anseo in Éirinn anois. I nGaillimh tá tusa? No, tá mé, bhuel, tá mé i Maigh Eo faoi láthair ach tá mé fostaithe i mBaile Átha Cliath ach ní raibh mé san oifig ó like ónar thosaigh an phaindéim agus ní dóigh liom go mbeidh mé ar ais go dtí ar a laghad mí na Nollag. Ceapaim go bhfuil sé tar éis an-chuid a athrú mar ní dóigh liom go mbeadh orm a bheith san oifig gach aon lá as seo amach so taitníonn sé sin liom. Tá sé go maith like Tá amantaí go caithfidh, tá sé tábhachtach go mbeidh daoine ag teacht le chéile, sílim sir, you know, go mbeadh daoine ag teacht le chéile go fisiciúil, but like le Conradh na Gaeilge anois tá muid tar éis, what, what, bliain go leith nó rud seo, tá cúpla duine nua againn fostaithe linn agus níl aithne agam orthu really ag ard, well tá aithne súl agam thar tríd an scáileán but Aisteach. Bhí orm obair san oifig lá amháin ansin agus chas mé le ceann de na daoine a bhí san oifig agus bhí siad taobh amuigh ag fáil rud caife ag suí síos le duine éigin agus labhair mé léi agus dúirt mé oh cé cad tá do do chara agus dúirt an duine well actually tá mé ag obair leat. Uh, so just sin sin ceann na fadhbanna just ag dul cur aithne ar dhaoine. Ceapaim go bhfuil an chéad ghrúpa eile linn anois a chairde. Darach so go raibh míle maith agaibh. Agus ádh mór beidh mé i dteagmháil nuair atá uaim dul ar cuairt. Yeah. Go Perth aon am. Óstán le linn snámha. Slán. Alright, Janet, leanfaimid ar aghaidh then, Sophie, yeah? Aye, b'fhéidir go rachaidh mise ar aghaidh freisin. Aye, nothing, bhí mise do that again second, just fanfaidh mé ar líne le, so. Alright. Slán go fóill. Slán, Ceapaim Ceapaim gur seo Coláiste na Coiribe, tá súil agam. Sin Darach, yeah, jeez, yeah, sin dream Bheadh ag súil go mbeidh siad ag obair, bhí siad ag obair, you know, cuimhin leat bhí ceapaim go mbeidh. So, I mean, Mícheál de Conlon. Bhí sin go deas, nach raibh? Bhí, yeah. Ó, agus tá Darach ansin. Tá uaim, tá an-chuid de mo chairde imithe thall agus tá clann agam thall san Astráil agus ní raibh mé riamh ann. An-chuid de mo chairde agus múinteoirí agus iad ag obair ann nó like na lads ar na láthair tógála ba bhreá liom dul ann. So tá mé chun dul ann le Gaeilge a scaipeadh. So tá tá Mícheál tar éis iarracht a dhéanamh logáil isteach ansin an bhfuil? Tá Darach, deireann sé go bhfuil sé ann. Déarfainn gurb é an fadhb chéanna a bhí ann an t-am deireanach. Bhuel tá sé ligthe isteach agam ar aon chaoi. Conas gur réitigh sibh an fhadhb sin ar deireadh? D'úsáid sé cuntas eile. Cloiseann tú muid, a Mhíchíl? Cuirfidh mé scéal aige. Brendan atá ann, mo leithscéal Brendan seachas. Sílim gur tháinig sé ar cuntas eile an lá deireanach so sin cad a tharla. Ó, tá Breandán anseo anois. Ó yeah, duine ag an aghaidh yeah, sílim gurb é sin. So má thagann siad san an bord, tá mise, imeoidh mise. Yeah, agus imeoidh mise go maith, bhuel, beidh mé fós taobh thiar den scáileán ach. Ok. Má tá mise le bheith ar ais arís, tá mé ag iarraidh bheith ar ais i Muineachán. Sibhse in ann mise a chloisteáil? Tá, yeah, is féidir. Bhfuil tú in ann mé a fheiceáil? Ní féidir. No. But ar a laghad tá muid in ann thú a chloisteáil. Céim amháin. Níl a fhios agam cad tá mícheart anseo. Ar an ar an Zoom webinar sin tá is féidir liom mé féin a fheiceáil, níl mé in ann sibhse a fheiceáil, is anois tá mé in ann sibh a fheiceáil anseo ach níl. Ar cheart dom dul isteach mar panelist? Yeah, ba chóir. Yeah. Ok, tá mé d'fheiceáil a Sheáin. Feiceann tú muid? Feicim sibhse, yeah. Ní fheicim muid tú go fóill. Tá do camera múchta deireann sé liom ach Tá mé tar éis ceist a chur ort do camera a chur ar siúl. Sin brúite agam. Ní raibh tarlú. Ní go fóill. Ach tá muid in ann thú a chloisteáil go breá ar aon chaoi so mura oibríonn an físeán sin go breá. Ok, tá teoiric sin go bhfuil aipeanna eile. Tusa mar host ansin Sophie, ab ea? An dtig le bheith mar host ag aon am amháin? Níl ach host amháin. Right, an bhfuil tú ag iarraidh bheith mar host an ea? Bhuel, ní bhfuil. Tá an ceamara ag obair anseo is chuile rud ach níl sé ag tabhairt cead dom dul isteach ann ar chúis éigin. Níl fhios agam. Deireann sé liom mar is féidir liom gach rud a fheiceáil, deireann sé liom nach bhfuil do camera ar siúl. So mé ag cur ceist ort um, Start my video tá mé á bhrú anseo. An bhfuil muid in ann é a dhéanamh tríd bealach eile? B'fhéidir No, ní dóigh liom é. Ar mhaith leat triail a bhaint as teacht amach as agus é a dhéanamh arís? Isteach arís? Ok, triail mar sin. Yeah, sure, fanfaidh mise Sophie anseo. Ok, Sophie. Caithfimid geall ansin, níl muid ag caint faoi cúrsaí alcóil as seo amach ar Tá tá duine éigin eile anseo, ó tá sé imithe anois. Darach. Yeah, sin Darach, bhí sé, an rud a tharla liomsa, Darach a bhí ann ar dtús agus then agus then tháinig sé isteach mar mar Bhreandán agus d'obair Breandán dúinn, cé go raibh Darach Breandán ann, but d'obair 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 sé dúinn. Ó tá sé anseo anois. Beidh Darach ansin for a second tháinig. Á sin tú. Sin mise anois. Yeah. Ok, fuair mé an ceann sin. Iontach. Right, so tá tá 30 scoláire anseo os mo chomhair ag breathnú suas orm. Bhí go leor brú ansin orm. Um, an gcasfaidh mé an camera thart agus dtabharfaidh muid cead dóibh féin dul ag caint. B'in é? So, mbeidh sé ceart go leor go mbeidh glacfaimid grianghraf dóibh, yeah? Uh, yeah, yeah, pé rud just um, den grúpa ar fad agus cuirfimid amach é. Beidh sé beidh sé ag fáil grianghraf daoibhse. Siad agaibh sin? Yeah, iontach. Go raibh míle maith agat. Tá siad deas ciúin, tá mé ag súil le. Bhí siad i gcónaí mar sin. Bhí siad i gcónaí mar sin, siad an-deas ar fad. Ceart go leor. So, um, bhí mé ag rá leo féin ansin goil agus um, Tá ábhar comhrá ansin acu, roinnt ceisteanna is rudaí mar sin, gur féidir leo labhairt faoi. So scaoilfidh mé leo dul a labhairt? Sin é, yeah. Beidh mé, ní bheidh mé le feiceáil anois, so má tá aon fhadhb beidh mé fós ansin ach tá mé chun mo camera a mhúchadh. Ceart go leor. Agus coinneoidh muid an camera ar an rang, ab in é? Yeah, yeah, perfect. Go raibh míle maith agaibh. Ceart go leor. Ok, má théann sibh i bhur mbeirteanna is féidir libh bheith ag cur na ceisteanna sin ar a chéile. Chonaic mé scannán iontach Frozen. Bhí sé fuar. Bhí sé fuar. Mar bhí go leor oighir. Tá, tá mé ag tá banríon darb ainm Elsa agus a deirfiúr darb ainm Anna agus a seachtar Agus tá fia fia rua darb ainm Tá mé 17 bliain. B'fhéidir níl mé féin b'fhéidir is duine eile mé. Go bhfuil go Tá go leor cailíní ag Joey. Yep, tá ceann amháin darb ainm Mícheáilín. Bhí mé i mo chodladh ag dul amach Is maith leis a bheith ina uachtarán. Nach bhfuil aon Ghaeilge againn so Éiríonn mé ag a naoi a chlog. Éiríonn mé ag a Ó, is breá liom an coileach. Tá an príomhcharachtar an duine Tá siad sin ag féachaint ormsa ag An maith leat a bheith ag imirt sacair nó ag déanamh obair bhaile? Maith an fear! Tá mé chun 6 pointí a fháil ins an tsraith shóisearach. Céard é an t-úrscéal deiridh a léigh tú? Ní ceapaim go bhfuil sé sin ina t-úrscéal. Céard é príomhchathair na Graonlainne? Cad é príomhchathair na Rúise? Cad é príomhchathair na hÉireann? An Astráil. An Astráil. Céard é príomhchathair an Astráil? Tá ealaín le haghaidh deasach. Ceapann siad go mbeidh siad Leonardo da Vinci. I ndáiríre, níl siad. Agus tá Leonardo da Vinci marbh. Leonardo da Tá Conradh na Gaeilge Bhí pleananna i gcónaí ag Céard a dhéanfaidh tú má bhí tú An bhfuil do chos fós briste, a Lily? An bhfuil do chos fós gortaithe? Tá sé go maith. Tá brón orm, a Lily. An cloch is fearr liom ná Lucy. Níl aon tír ar maith liom. Ní maith liom na Murchús tá siad an tá siad tá go leor airgead acu agus tá siad an-sásta. Ní bhfuair mé mo bhronntanas ó m'athair fós. Agus tá mé fós ag fanacht. B'fhéidir tá sé aer. Céard atá sa bhosca? An raibh an áit Céard atá sa bhosca? Léigh tú é live. Tá sin ag an deireadh. Níl aon rud sa bhosca. Ó bhí mé an-bhrónach. Bhí mé an-bhrónach. Tá sé mar Steve Céanna. Tá mé ag gabháil briseadh go hAoine. Tá mé ag gabháil. Yeah, tá mé ag gabháil. Tá níos mó sicín ag Betty. Tá seisear ann agus tá cúigear. Tá siad. An bhfuil ainmneacha acu? Níl aon ainmneacha acu. Tá, muise. An raibh sé sin ag aon bhlianta? Tá coileach darb ainm Steve acu. Agus Steve, agus ansin tá an cearca Bridie, Fletcher, Fletcher, Spartacus, hold on, one second, Spartacus, Bridie, Roger, agus dearmad Ó agus tá Dá bhó againn darb ainm Laz agus Pip. Agus tá Laz, níl aon Ó tá súil aici anois in Tá sé dall. Tá sé an-dona. Tá sé marbh. Tá sé fós. No, níl. Níl aon duine chun íoc i gcomhair bó lá a bhaí mar nuair atá siad walking around the ring beidh sé oh God it's not Tá sé ar nós. Agus ar chlár tá cúrsaí agus Colm. Agus ansin Dylan a little sé an-mhaith. Right, coinnigí ag caint, tá cúpla nóiméad eile agaibh. Níl siad ag caint leat, an bhfuil? Go raibh míle míle maith agaibh, bhí sin iontach ar fad. Dia dhuit. Dia dhuit, go raibh míle maith agaibh, bhí sin iontach. An-mhaith. Gcríochnóidh muid anois nó? Yeah, yeah. Nó tú ag iarraidh fanacht nóiméad? No, tá tú go breá, is féidir libh, is féidir libh imeacht, but go raibh míle míle maith agaibh. Ceart go leor. Buailfidh mé leo anseo mar sin. Go raibh míle maith. Go raibh míle maith agat, slán. Hello Barry. Hello, conas tá tú? Go maith, conas tá tú? Tá mé just saor le haghaidh 20 nóiméad, so dúirt mé go dtagann mé isteach. Conas atá tú? Eh, go maith, yeah, bhí mé ag ag fanacht ar scoil agus bhí siad ansin agus anois tá siad imithe. Hello, Seán! Bhuel, a chairde. Tá sé. Cá raibh sibh i 1916? Cá raibh mé? Ní raibh mo sheanmháthair fiú rugtha. Leithscéalta, leithscéalta. Cad é an craic ar nós Gaoth Dobhair, ab ea, nó Comharchumann Dobhair? Pobalscoil Ghaoth Dobhair, bhí siad ansin, tháinig siad isteach an-luath sa ghlaoch deireanach ag leathuair tar éis agus níor lig mé isteach iad but sheol mé ríomhphost chucu agus níl siad ar ais ó shin ach níl uimhir fóin agam don duine mar pé duine a bhí ag plé leis tá siad imithe thar sáile agus just thug siad seoladh ríomhphost dom do dhuine éigin eile. So, feicim an tAthair Brian, ab ea? Yeah. Bhí sé anseo b'fhéidir uair a chloig ó shin. Um, so tá nasc aige ach níl a fhios agam go bhfuil sé. Ah, comhrá is aoibhinn linn é. Hey, comhrá bants. Agus táimid. Go maith. Go maith. Barry, tá mé ag obair ar an bhfíseán sin, tá sé chomh greannmhar. Ok, good. Táimid ag déanamh físeán le haghaidh Bloc, rinne mo chara ceann agus faoi like conas a bheith i do bhoy racer agus like na rudaí a chaith. An bhfuil sé ag teacht le chéile ok Síomha? Tá sé dochreidte, like tá mé literally tá tá mé tá like pian i mo bholg ó bheith ag gáire ar cuid de na snippets beaga. Tá sé tá sé an-mhaith. Yeah, yeah, tá mé an-shásta leis. Fair play daoibh. Bhí sibh thar a bheith airdeallach gur leathanach do dhaoine os cionn 18 é. An raibh tú féin ar an rud den charr ag bogadh? Sin tusa sa charr. Yeah. Yeah, sin an ceann. Chonaic mé an ghruaig agus like sin Barry sa ghluaisteán. Bhí Barry ag cur in iúl go raibh an gluaisteán ag bogadh nuair nach raibh sé ar an mbóthar. Aisteoireacht, aisteoireacht. Tá Páraic áit éigin anseo chomh maith, so Páraic, tá a fhios agam go bhfuil tú ansin agus. Níl mo camera ag obair go fóill ach tá ag fáil ceann nua. Tá sé anseo Páraic, tá sé ag teacht chugat, just níl sé curtha sa phost go fóill. Tá mé ag súil leis. Yeah, yeah. Tá muid ag súil le tú a fheiceáil chomh maith. Páraic Parkinson, Jesus. Cé mar tá Seán, craic ar bith? Maith, bhí mé istigh le sa café ansin mí Lúnasa. Yeah, bhí mé ag labhairt leat ceapaim, níl mé. Ah, sure, cuimhin liom. Yeah, yeah. Déanaim sa German. Yeah, sure, bhí tú ansin ag an am, yeah. Rós, an bhfuil tú ar ais i Muineachán, yeah? Eh, san Ard-Oifig inniu, but. San Ard-Oifig. Yeah, de ghnáth bím sin Muineachán, alright, yeah. Ar rós, ar Sin go rós. breá, sin, Jesus. Bhí tú, mise tar éis text a chur chugat ansin. Ó, eh, an féidir just an nasc a chur chuige? Yeah, cuirfidh mé nasc chuige fiosrú an bhfuil sé ag obair alright. Iontach, mar bhí sé ag obair dó and then just déan sé. Deas sibh a fheiceáil a chairde. Um, Síomh, caithfidh mé cruinniú a shocrú leat b'fhéidir Dé hAoine má tá tú saor? Yeah, cúrsaí TikTok. Yeah, is yeah. really is maith le Seán TikTok. You know, tháinig sé isteach ag SnaG b'fhéidir 2 bhliain ó shin agus dúirt sé right, tá plean agam. He's like, and we're like, cad é Seán? TikTok. He's like, níl a fhios agam cad é ach. Yeah, chuala mé mo nia ag caint faoi agus ní raibh ag tusa ná Orla so na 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 bhí a fhios agam. But ó shin ar aghaidh níl a fhios agam aon rud faoi. Ar ais i mo bhosca. Ar ais i the boomer box. Yeah, to be honest, ní bhím ar TikTok an-chuid, like, tuigim gurb é an todhchaí ach just Em, ní dóigh liom gur féidir leat cinneadh a dhéanamh a bheith like go maith ar TikTok. Like uaireanta like it's just pure seans a bhíonns ann nuair a éiríonn le daoine ar TikTok and then ritheann siad leis. So, well seachas má tá tú just ag caitheamh an-chuid ama air agus ag léimt ar gach uile treocht mar bíonn treocht nua gach 2 lá go bhfuil ort a bheith ar an eolas faoi. Couch guy, bhí Barry ag míniú couch guy dom an tseachtain seo caite. Like treocht idirnáisiúnta a bhí ann. Yeah, bhí orm, tá mé ar TikTok an-chuid an tseachtain seo le, you know, ionas go bhfuil mé suas chun dáta. Oh, wow. An ceann faoi láthair ná um, ag teacht as an couch guy, tá like neighbour guy, so it's like duine atá i ngrá lena chéile beirt and that's like an rud nua. Ooh, go raibh maith agat. Seans go mbeidh orainn go mbeidh orm labhairt leatsa, Barry. Eh, tá an scoil anseo anois, so go raibh míle maith agaibh a chairde, seans go gcuirfidh mé nasc eile i rith an lae. Go raibh maith agat Sophie, go n-éirí libh. Slán. Seo muid. Bhfuil muid beo sílim an bhfuil? Tá, yeah, maith sibh. Iontach maith ar fad, iontach maith. Tá muid iontach buíoch ar fad, bhí bhí cúpla fadhb teicniúil againn ansin agus achan rud mar sin de ach tá an Máistir Keith go dtí fáil rudaí in ord agus in eagar agus a mhacasamhail. Níl a fhios agam an gcluineann sibh muid ceart go leor? Yeah, no, cloisim, yeah. Tá sin ag dul ceart go leor. Now, tá táimid insa Mar go bhfuil gur sí anseo, fearr suí go mbeidh daoine le feiceáil agus achan rud mar sin de agus níl a fhios an bhfuil achan duine le feiceáil ansin a Shairéad nó nach bhfuil. Yeah, tá anois, yeah. Go dtí seo. So, táimid anseo i bPobalscoil Ghaoth Dobhair agus tá fáilte, lúcháir mhór orainn a bheith rannpháirteach in san chomhrá seo, Comhrá 2021 agus tá roinnt, creidim, grúpaí againn le cur i bhur láthair agus táimid ag thoiseacht anois, tá, bhuel, fanfaimid le Máistir Keith go gcuirfidh sé isteach an córas na callairí seo agus beidh fuaim i bhfad níos fearr againn fán taobh seo. Ach tuigim go bhfuil achan duine eile ár gcluinstin ar an taobh eile agus seo bhfuil muid abhaile, Máistir. Cuirfimid tús le rudaí imeachtaí an lae, mar go bhfaca bheith na thíos tríd seo Caoimhe sa So cuirfimid tús le imeachtaí an lae. Tá Caoimhe anseo agus tá cúpla focal aici le tús le imeachtaí ó Phobalscoil Ghaoth Dobhair anseo agus ansin rachaidh an chéad ghrúpa atá ar a cúl, rachaidh siad sin sin ar imeachtaí ansin. Léigh Caoimhe, déarfaidh príomhoide na scoile, an Séamus Ó Briain, déarfaidh sé cúpla focal agus ansin rachaimid go dtí an chéad ghrúpa. Caoimhe, ar aghaidh leat, maith thú Ed. Hello, cad é mar atá sibh uilig? A chairde, i gcian agus i gcóngar, is mise Caoimhe Nic Pháidín, scoláire de chuid na cúigiú bliana agus tá 100,000 fáilte romhaibh chuig Pobalscoil Ghaoth Dobhair. Tá ár scoil suite i mBaile na Fearainn i Luimnigh anseo i bparóiste Ghaoth Dobhair. Ceantar fíor-álainn, suite idir Ros a' Thiar agus Cloich Cheann Fhaola Thoir, idir sliabh agus cladach, i gcoirnéal thiar thuaidh Thír Chonaill agus i nGaeltacht gheal Ghaoth Dobhair. Againn anseo tá áilleacht mara agus tíre. Ó dheas, an Earagail, rí na gcnoc ina sheasamh go bródúil ina stua os cionn cúl is coll. Os cionn na coda eile, Taobh an Leithid agus Crann na Neart ar thaobh amháin agus sléibhte Uíbh Eachach ar an taobh eile. Cró Neimhe agus Loch an Lúiche go ciúin sa ghleann ina luí. Ó thuaidh, radharcanna aoibhne ó Chnoc Fola, na portaigh, flos le féar agus bun na móin, tránna fairsinge ciúine agus cinnte beaga seascair ag amharc amach ar na hoileáin, Gabhla, Inis Meáin, Inis Oirthear agus Inis Ionnaith, atá mar a bheadh slabhra ag cosaint na mórthíre ar stoirmeacha agus ar shí an Atlantaigh. Mar sin de, a chairde, tá lúcháir mhór orainn sibh a bheith linn anseo agus muid a bheith páirteach i gComhrá 21. Tá súil againn uilig go mbainfidh sibh uilig sult agus cibé áit a bhfuil tú ag coimhéad isteach inniu, sult agus pléisiúr as an chaint, an chomhrá, an cheol agus siamsaíocht atá romhainn. Anonn anois linn chuig príomhoide na scoile, Séamus Ó Briain. Maith thú Caoimhe, bhuel níl féith na filíochta ná an aisteoireacht agamsa atá chomh maith le Caoimhe. Ba mhaith liom ar shon na scoile fáilte mhór a chur ar ár éisteoirí uilig, an lucht féachana uilig agus buíochas do Conradh na Gaeilge as ucht Comhrá 21 a chur ar fáil. Níl amhras ar bith nuair atá muid mar pháirt de rannpháirtíocht go dtógfaidh sé le cuidiú Dé an Ghaeilge i measc an aos óg, i measc na scoltacha agus go gcuirfidh sé an Ghaeilge chun tosaigh. So arís, suígí siar, bainigí sult as bhur gcomhrá píosa chugainn. Go raibh céad maith agat a phríomhoide as na focla galánta sin. So rud atá againn anois, táimid anseo leis an chéad grúpa agus an t-ainm atá ar an ngrúpa seo ná Gabhla. Ab é? Cad is mó duine as Gabhla? Bhfuil duine agaibh as Gabhla ann? Ní an bhfuil ceangal ar bith agaibh le Oileán Ghabhla? Cé mhéad duine agaibh istigh i nGabhla, a Dhia? Bhfuil cúpla duine agaibh i nGabhla? Mar go raibh muid uilig go léir b'fhéidir i nGabhla. Bhfuil cúpla ceangal ag cúpla duine acu anseo le oileán eile, Inis Meáin, maram agus oileán ar bith eile, an bhfuil? So tá céad fáilte romhaibh, is maith sibh féin agus táimid anonn anois ag Hannah, tá Hannah ag dul a dhéanamh cur i láthair don ghrúpa seo anois agus cuirfidh sí an grúpa i láthair agus inseoidh sí dúinn cad é atá ag tarlú agus a mhacasamhail. So Hannah, thig leatsa anois, thig leatsa cur i láthair a dhéanamh. A chairde, tá lúcháir mhór orainn inniu go bhfuil sibh uilig linn inniu. Is muidinne an chéad ghrúpa agus Gabhla an t-ainm atá ar an ghrúpa s'againne. Is seo. Oileán Ghabhla agus ina luí 2 mhíle i bhfarraige amach ó chladaí Ghaoth Dobhair. Tá suas le 500 acra talaimh ar an oileán. Ní chónaí buan ar bith ar Oileán Ghabhla anois, a bhí ann am a chuaigh thart. Ach amhrán a deir linn gur Gabhla rí an oileáin. Ná stán libh uilig anois ach anonn linn chuig Rían. Hello, is mise Rían Mac Grianna agus tá mé ag dul a bhualadh Kerry Polka agus Terry Teehan's ar an mandolin bain sult. Oh. Cén fhad atá tú ag dul don cheol? Cén fhad atá tú ag dul don cheol? Cúpla bliain anois. Oh yeah. So dúil agat ina bhfuil? Is maith liom. Is maith liom an mandolin, ab é? Yeah, mandolin. Agus déarfainn go bhfuil sé costasach go leor an mandolin céanna sin, an bhfuil? Bhí seo ón Chrannóg. Ón Chrannóg. Agus bhfuil tú rannpháirteach in Scoil Cheoil na Crannóige? Yeah. Iontach maith ar fad. Bhfuil uirlisí ar bith eile ceoil agat, an bhfuil? Bhí mé ag bualadh an guitar agus an bodhrán fosta. Iontach maith. So tá, bhuel, tá féith an cheoil agat go smior. Maith thú. Coinnigh leis. Fara féil, mar a deir siad. Thosaigh mise ar na maidin ag foghlaim na guitar ach níl agam ach nóta amháin go dtí leis sin a bhfuil ann. Ach tiocfaidh muid air giota rialta. An bhfuil sé sult as an gceol sin a bhain? Bhí sé an t-am sé galánta. Bhfuil muileann na nduine eile ar uirlis sa ghort ar bith? Cé bhíonn sibh a bhualadh? Fidil agus? Fidil agus fidil. Iontach maith ar fad. Maith thú, bhfuil maith agat sa cheol sin. Déan giota beag eile agat anois sin. Déan giota eile. Beidh mise Deirdre Burke Clíona Nic Ag rá cúpla seanfhocal agus amhrán a cheol. Cúpla seanfhocal agus beidh sibh ag ceol amhrán. Bhfuil dúil agaibh sna seanfhocla? Insígí dom cúpla rud fá na seanfhocla anois, an bhfuil? Maith sibh. An chéad cheann ná Bíonn siúl scéalach agus an chéad seo ná duine ag taisteal ar an mbóthar is minic go mbíonn scéalta maithe acu agus bíonn na haicsean siar. Bíonn scéalaí siúl, bíonn siúl, bíonn siúlach scéalaí, tá mise ag meascadh amach suas anois ar fad. Agus inis seo domh, so, bíonn sibh féin ag taisteal Rian, maith libh ag taisteal? Creidim nach raibh sibh ag taisteal mara leis an dianghlasáil, chuir sin cosc ar achan rud. Is maith liom an seanfhocal sin mar mar má tá daoine ag ól, bhfuil tú ag bualadh le daoine eile, bualadh le cultúr difriúil agus agus bhfuil tú ag feiceáil rudaí úra agus Cluinstin teanga úr b'fhéidir agus a mhacasamhail agus ansin tá tú ag iompar an scéal sin leat agus a mhacasamhail. Cá háit ar mhaith libh a bheith ar saoire? Sa Spáinn? An Lapland? Bhuel, táimid ag tarraingt ar shéasúr na Nollag anois, nach bhfuil? agus mar sin de agus mairim le go leor daoine ag tarraingt ar leaca. Bhuel cúpla seanfhocal eile agus tá mise gearradh dresser a bhfuil Is deas iad na cnoic i bhfad uainn. Is deas iad na cnoic i bhfad uainn. Síleann sin, síleann tú i gcónaí go bhfuil siad níos fearr áit éigin eile ach nuair a ritheann tú ansin bhí sé i gcónaí níos fearr sa bhaile ná an áit a shíl tú nach raibh chomh maith. Tá maith. Is maith liom sin sin deas dúchasach fosta. Bíonn siad thuas faoi na cnoic mar ina mbíonn, ná siúl fríd na cnoic. Cad é an cnoc mór atá le feiceáil anseo againn? An Earagail Ard, go díreach. Beidh grúpa ag teacht isteach, an chéad ghrúpa eile, sílim, an Earagail Ard atá orthu. Agus tá go leor cnoic fán taobh seo tíre, ar ndóigh. Na Seacht Deirfiúracha agus eh, cad é an áit eile a bhfuil an Earagail Ard agus a Mhucais agus a mhacasamhail, Sléibhte Ghleann Bheatha. Bhuel, seanfhocal ar bith eile agaibh dom? Gineann beirt bóthar agus an chéad chuid den seo ná abair go bhfuil tasc na le chosaint ort le ábhar bheith a dhéanamh. Tá sé go éasca nuair a bhíonn duine ansin le cuidiú agus an labhairt duit. Agus cén fáth ná is minic a bhris béal srón. So is maith liom an ceann seo sin seo an ceann is fearr liom ach an ceann leis so abair abair go thug Deirdre abair go raibh sé go bhfuil daoine bóite agus go bhfuil sé Deirdre. Sin. Well an bheith agus bheith cíos an briste cén éis sin. Ní mar rud rud ró leis, ní leis an gcíos ar a bhriseadh Deirdre lena eile mar ach ag an rud tá tú It's not second on right sé Deirdre go bhfuil sé bóite agus a bhéal sa bhí a chuir sé san. Bhuel tá agus é fíor sin mar Is cé go raibh sé ann go raibh daoine roimh an teach agus ansin go raibh tionchar leis ansin ina dhiaidh sin go raibh bhí rud a go slí tá isteach san lípa mar gheall ar rud a dúirt siad a bhí rud Ach tá saibhreas deas insa seanfhocla sin nach bhfuil? Mbaineann sibh úsáid astu in amantaí? Cá háit a bhfuil samplaí bhí cá háit a bhfuil sibh ag baint úsáid as seanfhocla mar sin? Bhuel, nuair a bhfuil tú déanamh ag tionscnamh. Iontach maith, yeah. Nó ag Agus ag scríobh aistí b'fhéidir nach bhfuil iarraidh é, ná fiú insa chaint, insa ghnáthchaint ná sa chomhrá. Bhuel, ceann eile nach bhfuil agaibh de bharr? Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Iontach maith, nach deas an seanfhocal sin. Ok, tá sé ná bhfuil maith sibh féin. Téir abhaile, téir abhaile. Bhuel, is leath bhí seo agus siad seo siad an drú ar aghaidh an seo. Tá sé. Téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile is fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na léirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile, bhéirí. Téir abhaile is fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile, bhéirí. Téir abhaile is fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Pás a phíopaire, pás a phíopaire, pás a phíopaire bhéirí. Pás a phíopaire dús na híde is é siad na maidí. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl do mhargadh, tá do mhargadh déanta. Níl do mhargadh, tá do mhargadh, níl do mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile bhéirí. Téir abhaile is fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile, téir abhaile, téir abhaile bhéirí. Téir abhaile is fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Pás a phíopaire, pás a phíopaire, pás a phíopaire bhéirí. Pás a phíopaire dús na híde is beidh siad ar a maidí. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl mo mhargadh, tá do mhargadh déanta. Tá, níl mo mhargadh, tá do mhargadh, níl mo mhargadh déanta. Scamaigí in the linn, scamaigí linn na réirí, scamaigí in the linn mar tá do mhargadh déanta. Maith sibh, tá ceol go Bíonn sibh ag ceol an mbíonn mar pháirt de ghrúpa ceoil ar bith sa bpobal? No. Cá háit ar fhoghlaim sibh ag ceol? Bhí muid i gcónaí thart agus. agus go bhfuil sé fós fós. Iontach maith, tá súil agam tá scoth an cheoil agaibh, féith an cheoil agaibh go smior agus coinnigí leis. Cad é an rud atá againn anois ag an ngrúpa seo? Sin lot. Ba sin sibh? Ah, ah, ah. Cad é agus bhfuil tú ag slán againn a tháinig anseo anois le go dtí? Yeah, go raibh maith agaibh as bhur éisteacht, tá súil againn gur bhain sibh sult as agus ar aghaidh linn anois go dtí an Earagail Ard. Go raibh maith agaibh. Ok, bhuel, mar an slán ag an ngrúpa seo, tá maith Danis, tá an grúpa eile taobh amuigh den Danis Riley a isteach. So, go raibh maith agaibh speisialta ar fad, maith sibh. Ok, seo an grúpa B anois go bhfuil an Earagail Ard agus luas An chéad grúpa eile. Ok, maith sibh. Scáileán ansin romham, b'fhéidir, agus b'fhéidir na na hanainn ansin ach bhí cinnte go go bhfeiceann siad seo giota ar ghiota. So tá muid ag feiceáil ó seo siar go dtí, níl mar bhfuil muid ag feiceáil na hanainn ansin, i láithreas an anseo. Ceannaigí seilbh Seo an chéad grúpa eile atá againn agus an t-ainm atá ar an ngrúpa seo ná An Earagail Ard. Ba sin é. Cé bhí thuas ar an Earagail a Ian? Right for the thuas ar haghaidh. Agus bhfuil an Earagail le feiceáil ó seo? Níl, tá sé rud beag scamallach ansin inniu fosta. An am sin níl sé thar mholadh beirte. So, ag an phointe seo tá mé ag dul anonn anois ag, cé atá ag dul a dhéanamh, tá mé Sinéad, go Sinéad é sin, tá Sinéad ag dul a dhéanamh cur i láthair beag agus eile. So right libh, maith sibh é. Go raibh maith agat. Is muidinne an Earagail Ard agus tá fáilte mhór romhaibh anseo inniu. 'Sé an Earagail an cnoc is airde sa chontae. Seasann an Earagail 500 751 méadar in airde. An raibh tú riamh thuas air? Bhí. Cad é mar a bhí sé? Bhí sé iontach gaofar agus iontach gránna. Bhfuil sé doiligh dul as? Bhuel, go raibh maith agat Ella, agus ar aghaidh linn go dtí an chéad eachtra. Seo iad Aoife agus Calais agus tá siad chun dán a rá. Hi, is muidinne Calais agus Aoife, tá muid sa chéad bhliain inniu. Inniu beidh dán An Gleann Inar Tógadh Mé le Dubhghlas de hÍde á léamh againn daoibh uilig. Tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. An Gleann inar tógadh inar tógadh mé. Ó áit go háit ba bhreá mo shaol 's dob fhearr mo léim i bhféar sleá. San uisce caor ba mhór mo dhúil 's ba bheo mo chroí i mbéal mo chleá. Mo chás an geimhreadh do bhí mo chás mar iarrann 2 alt is 20. Bhí an sonas romham thall sa ros sa ghleann inar tógadh mé. Ba chuma liomsa fear ar bith, ba chuma liom an domhan iomlán. Mar rith an fhia do bhí mo rí, mar bhrú an sléibh ag leath na mban. Is ní raibh rud ar bith sa domhan ná ndéanfainn dá mba mhaith liom é. Do léim mo bhád ar bharr na habhann san ghleann inar tógadh mé. Gach ní do bhfeiceas le mo shúil, bhí sé dar liom ar deireadh an óil. Is ainneoin an deacrainn ar mo chúl ach ag dul ar aghaidh le misneach mór. Do leanaimse gan stad gan slí mo rún do gcuireann romhamsa é. Do bhéarfainn dar liom ar an ngaoth san ghleann inar tógadh mé. Go raibh maith agat. Bhí sin galánta ar fad. Cé scríobh tá mé anois go luath sa mhuintir. Cé scríobh an dán sin arís? Le Dubhghlas de hÍde. Dubhghlas de hÍde, an gleann inar tógadh mé ann, ab é? Iontach maith. Bhuel, an ionann seo is gleann, cén gleann atá againn sa pharóiste anseo? I bparóiste Ghaoth Dobhair, mar shampla. Gleann Bheatha. Gleann Bheatha, bhuel tá sin taobh amuigh de pharóiste Ghaoth Dobhair, nach raibh sibh faoin Gleann Bheatha riamh? Bhí. Cé shíl sibh dó? Iontach deas. Iontach deas. Cén bhreith ar an Ghleann Bheatha? Siúl is rothaíocht. Feiceann sibh ar an am a bhíonn Gleann Bheatha fosta, cé bhíonn dul thart faoi na cnoic? Bíonn na carriacha ag dul thart. Bhuel, seo carria a bhíonn sin am ar bith. Tá gleann eile ann sa pharóiste anseo againn, i bparóiste Ghaoth Dobhair, bhfuil fhios ag an duine c'ainm atá air? Gleann, Gleann Nimhe. Tá Gleann Nimhe, bhfuil fhios agat? Thuas ar an lúiche, tá áilleacht ghalánta thuas insa taobh sin tíre, thuas an Gleann. Raibh sibh suí thuas insa Ghleann Nimhe riamh? B'fhéidir go raibh cuid agaibh, bhí, cuid agaibh nach raibh. Tá siúlóid galánta thart ansin fosta, fán Ghleann Nimhe, nach bhfuil? Agus achan rud mar sin de. Now, sin dán galánta, maith agus an dán sin. Cén píosa eile atá againn, táimid ag dul anonn, déanfaidh scoileanna anois, le mo dán. Hi, is mise Lucia, tá mé sa chéad bhliain. Agat i measc ar siad a chuid don imid maith. Hi, is mise Lucia, tá mé sa chéad bhliain agus tá mé ag dul a bheith ag seinm port an fidil, tá mé ag dul a bheith ag seinm Off to California, Rolling in the Ryegrass agus Gravel Walks. Right, tá sin galánta ar fad. Cad é istigh ag do thaobh ansin a chuireann anois le hAnna Suaimhneach anseo le maith. Maith thú Cad atá tú bualadh le dil? Ar feadh 4 nó 5 bliana. Agus bhfuil tá dúil agat ann de réir chosúlachta? Mbíonn tú bualadh uirlisí bia eile ceoil? Fidil Fidil fosta. Iontach maith ar fad. Agus bhfuil aon duine eile agaibh a bhíonn ag bualadh uirlisí nó rud ar bith mar sin? Níl. Eh? Cé fá ceol mar dheamhan is tú ceol airgead ina dhiaidh? Agus bhfuil tú páirteach i ngrúpa ar bith, grúpa ceoil nó cá háit a bhfoghlaim tú? Bhí mé ag déanamh ranganna gach seachtain sa Chrannóg Cá háit? Sa Chrannóg i nGaoth Dobhair. Sa Chrannóg, so le Scoil Ceoil, le Scoil Ceoil na Crannóige. Speisialta ar fad, bhí siad obair mhór ansin sa Chrannóg maidir le cúrsaí ceoil a chur chun cinn agus an Chrannóg ar ndóigh an grúpa ceoil agus a mhacasamhail. Bhuel bhí sin go maith, tá an ceol galánta. Ba buan ghearradh trasna ar an nós an chéad píosa beag eile agaibh, ná déanfaidh againn anois. Dan go deas, maith thú. An deoch is fearr, cupán tae is maith liom é, am ar bith i rith an lae. Cupán caife i ndiaidh a 10 is tá mise réidh do rud ar bith. Cupán bainne le mo lón am ar bith ceapaim nó cupán cócó bíonn am luí codladh go sámh ar feadh mo shuí. Galánta, maith thú Alison, tá deas, maith. Tá mé iontach coinsiasach go bhfuil mé ag gearradh trasna ar am lóin s'agaibh fosta ag an phointe seo, mar go mbeidh sibh amuigh fá choinne lóin agus a mhacasamhail agus go mbeidh sibh ag ól cupán tae nó cupa tae ag an phointe seo agus a mhacasamhail. Sin dán beag deas anois. Maith leat tae? Tá seanfhocal ann fán tae, nach bhfuil? Goidé cén seanfhocal bhfuil fhios ag aon duine? Baineann sé fá marú. Marú tae is marú gan é. Cé ceann? Marú tae is marú gan é. B'shin é, beidh marú le tae agus marú gan é. Leis an fíor marú. Is maith libh uilig tae, maith. Cuid agaibh is maith, cuid agaibh nach maith agus mar sin de. So, cén chéad píosa eile atá agaibh? Sin é le. B'shin é. Aire é. Bhuel, bhuel, le teacht. Ha? Bhuel, tá mé píosa mó le tí fi, go bhfuil dul bhfuil píosa port go duine líde. Tá sé go maith agat galánta. Tá líon líde go bhfuil maith tá fuaim galánta. Maith, bhfuil port go duine líde go bhfuil. Maith thú, well done lads. Agus goidé anois? Tá súil agam gur bhain sibh sult as tallann s'againn. Seo é grúpa Dobhar anois, bain sult. Ar bhain sibh aon sult as? An bhfuil ar an bhfein seo? Déanann sibh ó luath ar an bhfein seo cé nach bhfuil sibh in ranganna mar an sin é. Tá muid iontach buíoch ar fad, tá tallann millteanach ceoil agus saibhreas Gaeilge agus a hanam agaibh. Coinnigí leis, ní coinneáil. Go raibh céad maith. So fágfaidh muid slán agaibh sibh rachaimid amach is bhéarfaimid isteach an chéad grúpa eile anois. Dobhar. Go raibh céad maith agus slán libh. Maith sibh. B'shin a tháinig. Cé mar tá sibh? Bhuel, bhfuil sibh am lóin agaibh sin sin fosta, bhfuil anois? Agus bhfuil gin lóin agaibh an raibh? An raibh go fóill? So tá an bolg folamh go fóill, an bhfuil? Cé tá sibh a dhéanamh? Seo grúpa Dobhar. Cad é Dobhar atá ann? Ó, ba seo, tá sibh in aimsir na Natasha, maith thú Natasha. Go raibh maith agat ó Ghrúpa an Earagail, lena dteannta sin agus ceol. Is mise Natasha as Grúpa Dobhar. Anois liom tá Amy, Clara is Bébhinn. Is mór an onóir dúinn a bheith anseo inniu ag labhairt agus agus ag ceol os do chomhair. Tá iomrá ar bhaile fearainn Dhobhair mar áit ann ar shíolraigh scoth na n-amhránaithe. Ina measc Clanna Stór, Clannad, tá clú agus cáil náisiúnta agus idirnáisiúnta bainte amach ag Clannad, Máire Ní Bhraonáin agus Áine lena cuid amhrán. Ba inspioráid iad d'ainm a phiocadh muid. Go raibh maith go raibh maith agaibh arís agus beidh Amy againn le l'amhrán Tóg Mo Lámh as an banna ceoil Picture This. So, Dobhar an t-ainm atá ar an ghrúpa seo, bhfuil duine ar bith anseo ina chónaí i nDobhar? Tú féin, cad é leat? Iontach. Cad é atá deas faoi Dobhar, bhfuil fhios agat? Tá ceantar galánta nach bhfuil. Tá Dobhar ansin agus ansin ar ndóighe tá an ghaoth ansin fosta nach bhfuil? Agus cad é tá tú ar an taobh eile den ghaoth bhfuil fhios agat? Tá ceantar Crolly suas thuas thuas agus ansin trasna an ghaoth nó trasna an déan tá ceantar Rann na Feirste. Ar ndóighe sin gaoth. Nuair a smaoiníonn muid ar ainm ar logainm Ghaoth Dobhair, sé an ghaoth a théann isteach ansin, an inbhear farraige sin, sin rud a bheireann an ainm don pharóiste anseo ar ndóighe. So Dobhar, téann Dobhar siar agus ar ndóighe thuas i nDobhar fosta tá Ionad Naomh Pádraig, tá ionad pobail breá ansin an áit a bhfuil ag déanamh scoith na hoibre ar mhaithe leis an phobal. Bhfuil sibh riamh thuas ins an ionad ansin? Cad é bhí sé ar an saol? Campaí samhraidh? Duine acu sa campaí? Bhí siad ag déanamh ranganna fosta cosúil le Iontach, bíonn, bíonn peil faoi dhíon acu agus rinneadh forbairt ansin ar na mallaibh fosta ar páirc eile aimsire peile, sílim, amuigh ar chúl, AstroTurf a rinne siad ar Baineann na páistí beaga ar Scoil Phádraig i nDobhar ansin fosta ar ndóighe. So tá muid ag dul, tá ceol againn anois leis agus tá bhfuil sibh ag dul mar ghrúpa ab é nó? Tá tusa ceol, maith thú, bhfuil rá leat an am féin. Bhfuil rud beag bhfuil fuaim agat ar an bhfón mar sin Anna? Tiocfaidh siad, tiocfaidh siad giota giota anois. Cén ainm atá ar an amhrán atá ag dul a cheol? Tóg mo lámh as an banna ceoil Picture This. Tóg mo lámh. Feature this in it, ab é? Picture This. Ó, picture, ah, sin níos follas agus agus an amhrán atá ag ceol mar like a bit of day. Bhfuil, bhfuil fadhbanna teicniúla agat a bhfuil? Bail anseo duine uilig go léir. Maith. Ag at san am hen, tá sé ar a sheol sin. Maith. Is féidir go bhí rud eile dá chinneadh. Cuir tú a lámh Oh yeah. Is this a high speed? Is this a why? Baby, baby, Jeremiah, if they know all I need. Oh yeah. Sissy, I knew. It's my chance, I wish Is this a steal? Is this a wine? Baby, baby, Jeremiah, if they know all I need. Oh yeah. For my life, the star war. Is féidir to be right at the dark in the Is breá liom gruaigíní an tsamhraidh, Brighter ar nós stars Maury in the far to so oh yeah, oh yeah. Is this a steal? Is this a wine? Baby, baby, Jeremiah, below all I need. Yeah. Maith thú! Sin é! Bhí siad galánta ar fad, maith thú, tá suim cheoil agat. Cá háit ar fhoghlaim tú an ceol? Bhuel, bíonn Daidí ag ceol agus thosaigh mé nuair a bhí mé níos óige. Níos óige. Bhfuil guitar, níl tú ag guitar tú féin? Bhí an guitar leat inniu? Ha? Cá háit a bhfuil sé, níl sé ar scoil agat, an bhfuil? Tháinig mise guitar mo mhaith thart anseo, fheiceann sé, mar sin. Tá sé amuigh ann, amuigh. Maith, agus bhfuil tú páirteach i ngrúpa ceoil ná banna ceoil ar bith? Bhuel, tá mé i banna ceoil i mBaile Dubh, but sin like, déanann mé feature ar an flute. Flute, tá, agus tá banna ceoil, tá banna ceoil galánta síos idir an mBaile Dubh. Bíonn siad amuigh ag Féile an Lá 'le Pádraig agus ag an Cháisc agus Cé fán rud eile, beidh muid ag bualadh uirlisí ceoil? An ní tá an bhfuil an deimhin inniu? Maith thú, tá tú déanamh píosa tá tú an bhfuil na cainne ar an bport. Tá mé ag déanamh an Tá tú ceart go leor, bhfuil ainm, b'fhéidir nach bhfuil ainm ar bith ar an bport gan ainm, b'fhéidir a bheith. Tá sé ainm? An dtriúr geal ceoil agat? Ceoil. Tá á galánta ar fad anois. Sin píosa breá. Bhuel, an dá mhéin, maith thú. Galánta! Maith leat an bualadh an fhídeog? Yes, maith. Tá fuaim galánta san fhídeog agus ar ndóigh creidim gan dearmad a dhéanamh inniu gur inné go bhfuair fear mór le rá i bhfoireann na fídeog fuair sé bás, Paddy Moloney. B'fhéidir níl 's agam ar chuala sibh riamh iomrá. B'fhéidir gur chuala sibh iomrá na Chieftains, an grúpa ceoil na Chieftains, bhí Paddy, bhí sé ag bualadh cuid traidhfil uirlisí, amhrán sin a bhualadh galánta fosta agus mar sin de. Go dTé a thrócaire ar anam uasal. So tá féith cheoil ionat agus bhfuil tusa páirteach i ngrúpa ceoil ar bith? Bhí mé ag seinm bhí mé ag seinm an concertina sa Chrannóg corruair. Iontach maith. Agus sin arís le Scoil Cheoil na Crannóige? Yeah. Iontach maith. Agus bhí cleachtaí agat, b'fhéidir nach bhfuil le tamall le leis an géarchéim Covid agus achan rud ach. Bhí muid ann gach Dé Céadaoine. Gach Dé Céadaoine? Yeah. Iontach maith. Tá obair mhillteanach á dhéanamh ansin ó thaobh cúrsaí ceoil a chothú i measc na n-aos óg ag an Chrannóg agus tá mé iontach buíoch daofa. Cé anois? Go raibh maith agat le éisteacht liom. Beidh Natasha againn anois ag déanamh scoth an dán An Gabhar sa Scoil. Gabhar sa scoil? Bhfuil gabhar ar bith sa scoil seo do bharr, an bhfuil? Ba dán atá tú ag dul a léamh duine, beidh dán ag rá. Dán. Dán, maith thú, bhuel. An Gabhar sa Scoil le Seán Mac Fhearghais. Isteach sa scoil shiúil seanghabhar is shuigh síos ar stól. Thóg sé fad as lár na tine is d'ith sé é mar lón. As a phóca thóg sé leabhairín grinn is thoisigh sé ag léamh. Rinne sé rince dúinn ansin is a bhigeáil dubh san aer. D'ól sé dubh as buidéal is thaitin sé leis ar ndóigh. Chuir sé an píopa crainn abhaile is theith sé é go beo. Ag dul amach an doras, shuigh sé i súil amháin. Is iontach an áit an scoil, ar sé, ach b'fhearr liom bheith i bpáirc. Tá go breá, bhuel, sin deireadh leis an cur i láthair atá agaibhse fear againn, ab é? Bhuel, rud amháin eile, bhuel, cad é atá ag tarlú anois. Beidh clár, bhuel, beidh clár againn leis an dán. Cén dán atá ag Clara? An Scoil. An Scoil, maith thú Clara. An Scoil. Obair sa rang, súgradh sa halla, gutha na ndaoine ag cearc mar mhacalla. Ceisteanna a spreagadh, sa seomra gach lá, cathain is conas, cén duine, cén fáth. Orla Lán le málaí. pictiúir ar na ballaí, múinteoirí ag caint is ag tabhairt obair bhaile, scríobh agus ag léamh, foghlaim is ag guí, ó 9 a chlog go dtí maidin, go dtí a 3. Ok, maith. Maith leat an scoil, a Mhaith? Corruair. Corruair. Ó, tá tú ionraic maith agus deis. Mar sin de. Bhuel, tá muid iontach buíoch ar fad, go raibh 100,000 maith agaibh ag as do ghrúpa Dobhair as an cur i láthair ansin sin. Caithfimid, ar drochuair, caithfimid slán a fhágáil libhse anois agus is fáilte roimh an chéad ghrúpa eile atá ag fanacht amuigh ansin le le bheith rannpháirteach. So go raibh 100,000 maith agaibh. Go dtí an lá amháin feasta. Slán libh. Maith sibh. Rachaimid amach anois, so beidh seans ag an ghrúpa eile. Leis an mhuintir go áirithe. So, mar sin, an chéad ghrúpa eile, a bhí tú sean anois, an chéad grúpa eile, Danann, maith sibh, Ed. Maith sibh. Now, seo grúpa de Danann, nach é? Iontach maith agus rud beag ceoil duine amháin is go bhí rud de. Cé seo le bhfuil tú ag déanamh bhfuil tú ag déanamh ceoil ná? Bhuel, anseo in Maigh, tá Cillian ar an bhosca ceoil agus Matthew ar an guitar agus beidh siad ag seinm cúpla port dúinn. Ar dtús báire beidh 3 jig, The Old Clattering Waltz agus Mason's Apron agus tar éis sin tá Congar's Reel agus The Fox Hunters. Agus. Anseo do Lassery, cad as sibh bualadh ceoil? Tá mise ag bualadh ceoil ó bhí mé like sé mbliana d'aois. Sé bliana d'aois. Agus mise fosta. Ag an aois sin. Raibh sibh bhí sibh ar scoil bhí deirfiúr ar bunscoil? Bhí yes. Raibh sibh thuas ar Scoil Phádraig i nDobhar ab ea? Agus cad é bhfuil sibh i ngrá don cheol? Bhuel tá an teaghlach s'agamsa uilig ag bualadh ceoil. Cinnte seo right. M'athair is mo gharathair is Bhí mé dhearna siad ón press art since we got right. Ó bhí mé ag ceist an rud cearn leat. Ó ó sell me. Right, coinnigh gan, coinnigh gan. Well, he looks the passion for that féin. Maith sibh. Go bhfuil sibh? Bhuel, tá sé Maith sibh. Bhuel, bhí sin speisialta ar fad, go raibh 100,000 maith agaibh. Tá 'fhios agam go bhfuil muid ag dul rud beag thar am anseo ná bhí muid le críochnú ar a haon a chlog ach tá grúpa amháin eile, dhá ghrúpa amuigh anseo atá ag gabháil le fáil isteach so b'fhéidir críochnóidh muid suas leis an ngrúpa seo le na De Danann, ná b'shin é? Ah, scoth ainm ar an feasta seo, right, maith. Tá an ceol, bhí siad galánta ar fad anois, scoth an ceoil, féith an ceoil go smior ionaibh agus coinnigí leis. Go raibh céad maith agaibh. Tá mise ar seo amach agus cuirfimid fáilte isteach anois roimh an dá ghrúpa deireanach a bhfuil phíosa gearrthach cur i láthair. Maith sibh, tá iriseoir físeán seo go deireadh. Anois an chéad dá ghrúpa anois, sean bhur dtoil, maith sibh. Ok, sean anois, sean gas, maith sibh. Maith sibh, sean. Agus b'fhéidir go mbeidh Caithfidh sibh teannadh isteach roimhe níos mó sa bheidh ar an scáileán seo Táimid beo anseo go dtí sibh le sibh le sibh ar ndóigh go léir. Caithfidh sibh tarraingt isteach ar an B'fhéidir nach gcaithfidh ó thairid. Tábhachtaí mar ná nuair atá muid ag caint agus ag comhrá agus ar an bhloine a thagann muid. Bhuel, a tháinig is í anois atá le réasúnaí amháin. Bhí an saoiste anseo le Seo seo anois na grúpaí agus siad seo grúpa Cois Claidí agus na Fianna, nach é? Tá sin an t-ainm atá ar an sin, right? Tá grúpa so tá Fianna Chois Claidí againn anseo agus is deis sin. Chun na Fianna, cén grúpa atá sa Fianna? Cé tá againn an chuid má sheasann tú suas agus i measc a chur síos ar leataobh agus na bunaithe anois sibh anois anseo. Maith sibh. Agus bheir na cluas mhaith éisteachta daofa fosta, ná dóirí. Right, right there. Hello, is é seo na Fianna agus beidh muid ag ceol agus seinm Óró sa Bhaile Bhaile. Maith agus tá an lá go dtí fosta duit. Maith sibh. Anois ar Mharc an tSamhraidh. Grúpa eile againn anseo fosta ná Cois Claidí. Cé tá caint go léir go caint do Chois Claidí? Tá tú de púcán seo ag daoibh agus Áit amach a hard na gcluichí an anseo sibh. Maith sibh. Dia daoibh, tá mise Madison, tá mise Síle agus tá muid anseo in Pobalscoil Ghaoth Dobhair Dún na nGall. Inniu beidh comhrá Gaeilge againn faoi rudaí difriúla sa scoil. Cén ábhar is fearr leatsa sa scoil? Is maith liomsa an tíreolas. Is maith liomsa tíreolas sa bharr. Cén fáth? Tá sé an-mhaith. Well, tá dúil agamsa foghlaim faoi bhuntáid ach tá suim agamsa in ealaín fosta. Is maith liomsa ealaín. Is breá liomsa stair. Oh, tá stair iontach suimiúil. Yeah. Stair iontach suimiúil. Bhfuil sibh chuig an Éire Gaeltacht ann sin a bhfuil? Stair suimiúil. Agus anois tá na gasúirí tríú bliain ag labhairt faoi Peil Ghaelach. Tá na gasúirí ag labhairt faoi Peil Bhfuil sé seo na feicthe ar an scáileán ansin de bharr I think so. Tá bit ag an na púcáin sin a chur síos cé tá agus ag an bhain sin. Cé tá sibh ar an ord fá dtaobh dó? Ní bheidh muid ag labhairt fá dtaobh de Peil Ghaelach agus na hábhair is fearr linn sa Bhfuil sibh uilig ag imirt peil Ghaelach amháin? Níl, tá Tiernan agus Matthew Ó Pháidín ag imirt peil Ghaelach. Maith sibh, cé tá seo ansin fan pheil Ghaelach, right then. Bhuel, is mé Tiernan Ó Cruid, i mo chónaí i Rann na Feirste agus imrim do Naomh Muire sin foireann peil Ghaelach agus thosaigh mé ag imirt peil Ghaelach nuair a bhí mé b'fhéidir 9 bliana d'aois agus bhain mé sult mór as agus. Maith thú. Matthew, bhfuil tusa ag cúpla focal linn, an bhfuil? Tá tú Brionn tú sí teach na láí, seachtain na láí. Tá maith. Bhuel, caithfidh tú cúpla punt a bheith agat feasta, nach gcaithfidh? Tí nach bhfuil? Bhuel, Nathan dul ar seach text anseo anois, go bhfeicfidh sé bhfuil sé jab tí na láí. Is mise Nathan Lynch agus tá mise ag dul ag caint faoi do ábhar is fearr liom ar scoil nó adhmadóireacht. Is maith liomsa adhmadóireacht mar tá sé maith faoin rudaí sa bhaile cosúil le teidlí, caighdeán binsí, rudaí mar sin agus just craic mhaith faoin déanamh practical agus rudaí mar sin. Agus seo amháin. Hello a chairde. Seo muid. Seo bhí sé iontach deas a bheith ag éisteacht libh le uair a chloig anuas. Tá Coláiste na Coiribe, bhí siad, tá siad ar an nglaoch anois agus beidh siadsan ag déanamh an chéad uair a chloig eile. Ach bhí sibh ar fheabhas ar fad, scoth an tallann, an ceol, amhránaíocht, gach rud, bhí sibh thar cinn. Ok, go raibh céad maith agaibh a bhuel. Táimid iontach buíoch ar fad as a bheith libh agus fágaigí slán agus beannacht liom as seo beo anois go raibh Slán! Slán libh, slán agus beannacht. Agus fanaigí bomaite amháin go dtí déanfaimid seo a roinnt síos anois. Tá Coláiste na Coiribe a bhí sa nGaillimh ag teacht isteach. Bhí muid rud beag mall ag toiseacht, bhí bomaite dhéag nó mar sin so ár leithscéal fá sin ach dhéanfaimid a chur i láthair arís. So dhéanfaimid anois nasc a bhriseadh anseo anois. Go raibh maith agaibh, slán agus beannacht libh. Go raibh míle maith agaibh, slán. Hello Coláiste na Coiribe, an bhfuil sibh ansin? Súil agam go bhfuil. Tá sibh ansin ach níl sibh ansin. Ní féidir liom sibh a chloisteáil nó ní féidir liom sibh a fheiceáil ach oiread. An féidir libh mé a chloisteáil, a chairde? Tá mé tá mé tar éis teachtaireacht a chur chugaibh. Hi Mary, Sophie anseo Conradh na Gaeilge. Cúpla fadhb idirlíne againn ansin le Coláiste na Coiribe so tá siad ag teacht chun deireadh anois so cuirfidh mé stop leo. Go raibh míle maith agaibh Coláiste na Coiribe, nílim cinnte an bhfuil sibh in ann mé a chloisteáil ach bhí sibh thar cinn. Go raibh míle maith agaibh a bheith linn inniu. Um, agus yeah, tá muid réidh daoibhse anois. Tá sibh ar bhealach. Bhfuil muid beo? Tá sibh beo, yeah. Yeah, oh, ní raibh a fhios agam go raibh muid beo. So, Cad é mar atá sibh! Hello! Fáilte go dtí Ionad Naomh Pádraig anseo, gCroílár Ghaoth Dobhair. Tá súil agam go bhfuil achan duine go maith ansin agus tá sé deas a bheith páirteach i gComhrá 2021 arís. Is mise Mícheál agus seo mo chuideachta, seo tá. Annalene, yeah. Cad é mar atá sibh. Yeah, agus tá Mary, tá brón ar Mary inniu, níl sí ábalta bheith linn inniu, ach le cuidiú Dé beidh sí anseo linn seo againn arís. Yeah. Anois, bhí bliain cineál iontach ann, Annalene, nach raibh? Bhí, bhí. Bhí, ní shíl muid an t-am seo anuraidh go raibh muid anseo go fóill i mbliana. I know. Go mbeadh muid ag dul thart agus mascanna orainn go fóill agus go mbeadh go mbeadh an víreas seo beo leis go fóill. Mhair sé tamall fada, I mean, tá sé ag gabháil anois, b'fhéidir, ord mhí dhéag, mar an bhfuil? Níos mó, b'fhéidir, yeah, yeah. Níor shíl muid riamh i mí Márta. Rud maith fá dtaobh de, níor dhruid an ionad síos anseo, buíochas le Dia, d'fhan an t-ionad foscailte agus I know bhí bhí sé suaimhneach but at least bhí muid ábalta theacht isteach ag obair agus. Ah bhí an t-ádh orainn go raibh muid ag obair ón baile. Tá sé deacair obair ón baile suí go ríomhaire agus tá 'fhios agat nuair atá achan rud ag tarlú thart ort sa bhaile is páistí ag réabadh thart achan rud. Agus tháinig ráchairt, tháinig ráchairt mór ar na béilí rothar fhad bhí muid le bliain anuas. Yeah, yeah. Ah, bhí cuid mhór rudaí, bhí rudaí iontach ag tarlú but tá sé deas feiceáil go bhfuil rudaí ag teacht ar ais arís, you know. Yeah, yeah. Tá sé deas na seandaoine a fheiceáil ag dul Tá siad ag dul amach sa phobal anois, tá siad ag dul 'na Aifreann, tá siad ag dul ag an dochtúir, tá siad tinn agus rudaí nach raibh siad ag déanamh roimhe. Bhuel, bhí sé iontach cruaidh, you know, go háirithe ar na seandaoine, you know. Sílim go b'é siadsan na daoine is measa, you know, fríd an paindéim sin uilig, you know, bhí eagla mhór orthu cuid mhór, you know, you know, bhí tú ag dul amach ar na bealaí ar rothar agus bhí siad, You know, ní raibh siad ag imeacht amach as an teach. No, ní raibh. Bhí achan duine istigh sa teach, ní raibh siad ag feiceáil duine ar bith, ní raibh siad ag gabháil áit ar bith. Ansin ní raibh na teaghlaigh ábalta isteach ag cuairt acu oiread, like. Tá sin fíor, yeah. Yeah, yeah. Sin bhfuil sé deacair ar na déagóirí fosta though, because is now sin an t-am, daoine sa 17, 18, 19, sin an t-am bíonn níos mó craic agat amuigh, meascadh le do cairde. Sin páirt mór de fás aníos fosta, is chaill siad amach ar sin, yeah. Well, can I guess, you know, istigh anseo san ionad, like ní raibh club óige ar bith ar siúl agus bhí cuid mhór rudaí mar sin, you know, mhiossáil siad uilig amach ar sin agus meascadh fríd na daoine mar sin. Cé, bhí cuid mhór rudaí, Coláiste na bhFiann anseo, breá a bhí anseo. Á, bhí siad anseo faoi dhéchúrsa. Yeah, ní raibh sin ann agus, you know, yeah, agus bhí sin na chailliúint mhór, you know, thart an ceantar uilig, you know, fá choinne na mná tí agus iad sin, bhí. Ba sin a d'fhaighinn siad sin an t-airgead, dhein siad an t-airgead sa dá mhí sin, ní bhliain. Yeah, yeah. But tá an club óige anois go le thoiseacht taobh istigh de coicís nó 3 seachtaine is deas iad a fheiceáil arís. Á, beidh sin maith daofa. Beidh sin maith daofa bheith ar ais. Tá súil go mór leis sin. Bhuel thug mise fá dear anois, tá na cúpla rang tar ais, bhí na páistí, tá na fídeogaí sa club gleacaíocht agus club iarscoile is rudaí, tá ráchairt mór. Tá. Tá na tuismitheoirí sásta airgead a chaitheamh ar na páistí agus ligean daofa triail a bhaint as achan rud anois, siocair na deireann siad, deacair le roimh a dhéag. Tá sin fíor, yeah. Bhí sé cruaidh because ní raibh siad ag fáil amach. No, Ní raibh, no, ní ní raibh. raibh. So, yeah, tá sé deas iad ag, bhuel, beidh sé suimiúil anois feiceáil goidé mar thoiseoidh an club óige, an mbeidh mórán teacht isteach air, I would say beidh sé lán. Deireann go mbeidh ráchairt mór air, yeah, yeah. Tchím Stephen thíos ag a peil, peil thíos sa GAA, thíos sa club. Tá sé iontach gnoitheach. Ó, iontach gnoitheach. Yeah. Iontach, iontach gnoitheach, yeah. Tá ráchairt mór ar rudaí páistí like. Agus tháinig ráchairt mór ar rudaí cosúil le tá sa tai chi agus sa yoga atá anseo. Yeah, tá sin go iontach maith istigh anseo, yeah. Tá scuad rudaí na de gcuirc de dhé féin. Rudaí folláine, yeah. Yeah, yeah. Tá sin fíor, yeah. Agus an caife folláine, tá sé tá sé anois anseo. Sé. Yeah, tá sin iontach maith, tá thig leat just teacht isteach. Tá má tá tú ísle brí nó má tá a chur isteach ort, thig leat scairt isteach am ar bith agus teacht isteach fá choinne cupa caife is labhairt le am is Bhuel tá tá isteach anseo anois chuaigh muid suas sa seomra istigh. Tá sé galánta anois nó bhfuil? Tá sé iontach deas. Yeah, tá na booths agus rudaí, tá sé galánta. Agus a coffee machine. Cappuccino. Ó tá ráchairt mór ar sin. Tá duine sásta a lánú. Ah yeah, yeah, bhí bliain iontach, you know, cé mar é. Yeah, yeah. Yeah, ní fheiceann tú daoine cosúil le daoine ní tú ag dul an Aifreann, sin ní raibh daoine duine ar bith ag dul an Aifreann a dhath ar bith. You know, No. you know. Agus mar bhí sé sin doiligh, cos bhí daoine, bhí sé doiligh go leor ag daoine dul an Aifreann, agus sé ná rachaidh cuid acu Á, níos beidh mó. sé iontach deacair daoine eile ar ais. Beidh, Sin is mbeidh sé iontach, iontach deacair. Ní raibh fathach ar bith ann, ní raibh. Tá mise ag déanamh, you know, go bhfanfadh sé mar sin tamall, tamall fada. Mé ag déanamh an rud céanna. Ní. Agus ar dhóigh amháin tá sé maith faoin teaghlach because tá suaimhneas acu ort ag déarmú leis an leis an tragóid a tharla nó go bhfiú goidé. Ansin ar dhóigh eile tá sé iontach óg because má tá tusa sa tsiopa agus tchíonn tú duine inteacht is faoi duine muinteartha daofa bás, tá sé iontach deacair do chomhbhrón a chur leo sa tsiopa is go ndearna é. Sílimse bheith rud maith dóigh tá an aghaidh like, I know tá daoine ag ráit, oh tá daoine ag ráit, oh, oh, tá daoine just ag dul isteach ag gabháil thart de teas acu is ann, you know. But fá choinne an teaghlach féin, you know, cuidíonn sé, you know, nuair a chaill siad duine inteacht. Cuidíonn. Tá You know. Cluineann tú scéaltaí nach bhfuil tú roimhe fán duine agus Sé. tá sé deas, yeah. You know, go háirithe, you know, nuair a bhí aithne maith agat ar duine inteacht. Yeah. Agus tá tú ábalta dul isteach agus labhairt leo agus, you know. Sílim is rud deas a bhí ann dó. Tá 'fhios nuair a bhí duine á chur go raibh na daoine seasamh taobh leo. Aye, sin gréas agus sílim go raibh sin galánta. Bhí sin galánta agus fanfaidh sin. Á, tá súil agam go bhfanfaidh, bhí shílim go raibh sin iontach iontach deas. Yeah, bhí. Yeah. Yeah. Yeah, tá an Tai Chi ag dul go maith, bhí Charlie Cullen sna rangannaí agus William agus é sin go. An Tai Chi, thoisigh, tá sna toisitheoirí Tai Chi tar a thar, Jesus, fáilte mar Tá sé iontach dóigh a dhéanann siad, tá an rud go mall agus Tá ní raibh fáilte sa fuinneamh sin. Tá dóigh dhéanamh, tá siad ag na bocadh na lámha agus an análú isteach agus Tá tú análú iontach amach. in tune leat féin. Tá, sin rud a Ná déanann níl aon sábháilte. Rud, rud, why má iad ag caint, tá rud inteacht den meridians ag dul fríd do chorp agus caithfidh an you know dóigh a bhfuil do fhuil ag dul fríd do chorp you know sin sin an tuige a bhfuil tú ag déanamh na mothúcháin seo uilig. Go fada lá. Sea, go tá sé deas mall agus fosclann sé suas na scamhógaí agus mar sin you know agus mhór I think is an tSín ná you know tá thall ansin a tháinig sé but tá go leor daoine a dhéanamh nó. Tá sé doiligh tuigbheáil go bhfuil sin iontach sláintiúil agus go bhfuil sé maith. Tá san dóigh na tháinig just go fada lá. I know. Yeah. Tá sé cosúil leis an ceann sin, cén scannán sin Karate Kid. Oh, wax on, wax off. Yeah, yeah. Yeah, so cé bhfuil rangannaí úra tá siad, cé tá tá siad go húr istigh anseo? Well, le cúpla, tá san ar a foscadh féin anois Deireadh na míosa, táimid ag súil le Bothán na mBan a bheith ar ais arís. Iontach maith. Yeah, agus ranganna ealaíne agus ranganna machnaimh agus. Ranganna machnaimh? Yeah. Oh, iontach maith. Yeah. Deirdre Brennan ansin, tá sí iontach maith aige, yeah. Agus ehm, cé eile? Ó, gairtheoir, an Athnuan gairtheoir. Yeah. HACCP. Tá mé féin ag déanamh sin, actually. Tá sé iontach sásta. Ach cén Níl a fhios agat cá huair a mbeadh gairtheoir de dhíth ort in do shaol. You know, I know tá daoine ag ráit, oh, déan daoine cúpla duine, you know, tá cúpla duine, eh, níl mé ag iarraidh a dhéanamh because, you know, dá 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 mbeadh brú sin ort féin. Yeah, níl tú ag iarraidh brú sin ort. But Sílimse dá mbeadh duine inteacht you know istigh in timpiste bóthair nó rud inteacht, tá sé iontach doiligh gan dul suas agus cuidiú, you know, caithfidh tú cuidiú le daoine. Shíl mise i gcónaí go mbeinnse iontach iontach maith ag sin agus go mbeinn iontach just just seo an dóigh atá sé. Ach ansin ag tús ag tús an víreas an earraigh thit mo mhac agus fuair sé bang millteanach sa chloigeann agus bhurstáil sé ceann de na rudaí an cloigeann scaip bhí fuil achan áit. Agus mé mo mheas ní raibh san dile déanamh. But tá sé níos measa nuair duine inteacht you know leat féin you know dá mbeadh strainséir ann ná duine inteacht Ná raibh ná raibh gaol ar bith agat leis. Bheadh sé i bhfad níos fusa sílim you know because you know even cuir i gcás mé féin bhain tú daoine tá siad ag maí bialann agus tá siad ag tartú ag nuair a dhéanann tú cúrsa gearrthóir tá tú ábalta dul suas agus rud inteacht a dhéanamh agus tchíonn tú daoine agus tá siad ag dul gorm agus tá achan duine just ina shuí ag amharc orthu it's like cé atá ag tartú orthu sin an mbeidh ag iarraidh rud ar bith a dhéanamh you know sílimse go bhfuil rud iontach iontach maith atá ann. Anois faigheann tú cúpla cás, you know, iontach olc. Ní mhaith liom thart ar timpiste. Á, cha mhaith liom thart ar timpist. You know, mar sin, sílimse, you know, dá mbeadh tú ábalta duine inteacht a chuidiú, sílim rud maith atá ann. Yeah. Yeah, so caithfidh mé an cúrsa sin a dhéanamh. Tá muid ag déanamh HACCP anseo fosta. Ó bhfuil, yeah. Yeah, fá choinne. HACCP sin fá choinne. Tá sin fá choinne daoine ag obair an cistine is rudaí. Okay. Yeah, yeah, an bialann is rudaí caithfidh cúrsa HACCP a bheith déanta acu. Tá muid ag lainseáil i Páirc Peil i lá aimsire. Tá. Anois, an shuigín sin an tseachtain ina dhiaidh, yeah. Yeah. Tá sin ina chuidiú millteanach don ionad anseo, sílim. Ó, tá a fhios agat le linn an tsamhraidh nuair a bhí na campaí anseo, fuair sé úsáid millteanach. Yeah, bhí sé iontach, iontach maith. Agus fá choinne na páistí agus fá choinne an scoil agus fá choinne just even just daoine níos sine thart seas. Agus fosta tá díon, tá neanga ar an díon so cuidíonn sin, ní théann na baoltaí amach as. Yeah, yeah, agus ní chailleann tú é. Yeah, tá sin iontach sásta. Is sin na páistí scoile anois fá choinne PE fríd seachtain. Tá sin iontach sásta, yeah. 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 Bhí na, bhí sé iontach maith go raibh na campaí amuigh taobh amuigh i mbliana. Bhí sé brilliant. Bhí. Nach raibh? Bhí sin a chuidigh. Like, cuir i gcás, like, bhí an paindéim ann agus an víreas agus, you know, mar atá a fhios ag achan duine. But bhí sé maith go raibh muid ábalta still ár seachtainí campa samhraidh a bhí againn anseo san ionad. Bhí sé iontach, iontach maith. Bhí sin. Agus tá so, like, bhí na páistí sce ár seachtainí, is bhí mé, tá má tá siad ag iarraidh fágáil, thig leo fhágáil. Ní raibh siad ag iarraidh fágáil. Yeah. Agus ar an naoú seachtain bhí siad ag caoineadh ag iarraidh theacht arís. Yeah. Agus, you know, even though go raibh sé taobh amuigh, is an ráit, oh, níl aimsir ar bith in Éirinn agus go seo agus seo. Bhí sé, bhí sé sin go breá. Bhí sé go breá. Fhad go raibh cairde acu agus bhí rudaí le déanamh Yeah. acu, bhí siad. Ní raibh fíor go bhí cárta fearthainne orthu agus pé butaisí agus bhí siad go breá faoin But lae. ar an iomlán, ní raibh an aimsir go holc. No, ní raibh, ní raibh. Ní raibh sé go holc. Agus was bhí sé maith daofa bheith amuigh taobh amuigh rith an lae agus bheith shiúl teicneolaíocht agus bheith shiúl Sceitheanna. Yeah, yeah. Agus bhí siad thar sa deireadh an lae is bhí craic ar dóigh acu. Bhí, bhí. Yeah. Yeah, sin rud a tharla muid amach ar macasamhail na Coláiste na Mí agus rudaí, bhí sin, bhí sin ina chailliúint mhór don áit. Bhí, bhí, Agus breá le na Meiriceánaigh thart anseo ag déanamh na cúrsaí tá a fhios agat learn international. Sin I know. Bhí cúpla cúrsa acu sin thug am dhéan. Is rachaidh siad amach go dtí na hoileáin agus Gabhla agus thart. Sin cuid mhór airgid don áit. Bhí siad amuigh ag ithe, bhí siad ag fanacht anseo. Yeah. Agus sin bhí siad amuigh, tá bhí siad amuigh san oíche agus Bhí siad craic maith iontu fosta. Agus ansin thá siad i gcónaí di Wayne Ed. I know, ceannfaidh siad suas na. Na bronntanais uilig le cur ná na Aran jumpers agus na knitwear uilig. An-chreidte. B'fhéidir isteach go mbíonn siad go fóill i dteangmháil le Máire cuid mhór. Bíonn, bíonn cuid acu i dteangmháil liomsa ar Facebook. Bhí sé deas fosta go bhreá leo tá oícheanta eolais a reáchtáil anseo ó thaobh cúrsaí sláinte agus brú fola agus na fiacla agus bhí sin maith don phobal. Bhí, bhí sé. Yeah. Ó ceansa brú fola, tá mé brú fola shiúl suas an. Ní mé ag iarraidh labhairt faoi mí. An up to high dome mar a deireann siad thart anseo. No, ní mé ag iarraidh labhairt faoi. Ó caithfimid, caithfimid dul ar laethanta saoire. Tá scoil eile saoire go maith, nó? Tá, coicís eile nó thart fá sin, yeah. Cá bhfuil tú ag gabháil? Tá muid ag gabháil go Benalmadena in sa Spáinn. Sin áit bhí mise dhá bhliain ó shin. Bhí? Sea. Bhí muid ann roimhe, tá sé galánta. Ó, galánta. Galánta. Cá háit a raibh sibh thart fan Marina? No. Cá háit a raibh sibh? No. Bhfuil san raibh sibh istigh in hotel nó? Bhí, no well, yeah, no san b'é hot, b'é óstán ná b'é san, bhí bhfuil cos a bhfuair a bhallaí. Right, yeah. Bhfuil sa bhfuair ghroc. Bhí tú tabhair? Bhí siúl, yeah. Cé bhí an aimsir? Oh, bhí teas millteanach. Tá mise ag déanamh b'é Meán Fómhair chuaigh muid. Yeah, bhí teas millteanach. Bhuel, bhí mise ag seiceáil suas ansin inné agus bhí sé bhí sé ráite go raibh sé 26 degrees amuigh ansin so. Ná maith Tá cuid te, I know. Duine amuigh síos. Bhí bhí bugging duine agam féin sa mbeár agus bhí muid marú by the time we suas go dtí an árasán achan lá. Ó, bhí muid marú. But tá tráigh deas ann. Cím sin gaineamh iontach céidhe. Tá an gaineamh céidhe, but like tá tá siad iontach fada, like tá siad, you know. Tá, ní ná ní raibh dúil agam sa ghaineamh. Ná níl an gaineamh, ní tá an gaineamh is fearr againne. Tá, sin rud tarraingt, tá muid millte. Tá muid millte. Yeah, tá an gaineamh go deas glan agus go deas bán agus go deas mín. Tá sí go cuid de not clocha but. Tá sé rud beag, tá sé rud beag donn. Yeah. Níl sé. No, ní raibh dúil agam ann anois. Cosúil le na tráigheanna deas órga atá againne. No. Beidh sé deas. Tá sin taobh an tráigh bhíor agus na bialann uilig sa hionad. Sé, right? Ar an promenade ceann de rud ar. Sé. So i taobh taobh ósta sin a bhí muid inniu sa. Yeah. Cá bhfuil sa stop é? Just in aice leis an marina, just díreach ar an marina. Ah, tá sin galánta. Yeah, tá villa againn so, so tá sé deas. Á, ní raibh sin sin agat, baile thar a bheith. Sé, Bel Medina. Á, na mé Yeah. Yeah. Bhí siad súil liom sá go Disney na scéin againn na páistí, yeah. Tá maith. Yeah, tá muid ag súil ag na Fhrainc. Ok. Yeah, yeah. Bhí muid inne sin roimhe. Seo maith. Iontach maith, ar fheabhas. Bhfuil sé iontach costasach? Tá sé daor, gan dabht, tá sé daor. But, you know, tá sé go dté tonn, like. You know, not just uair amháin. Tá tú, like, uair amháin Yeah. do shaol. Yeah. Sílimse, anyway, fá choinne na páistí is mó atá sé, you know, tá na, tá an rud, you know, Bíonn dún, even mo chuid páistí-sa, like tá siad fear is sine Tarla anois tá sé 21 but still bíonn sé ag caint ar an t-am a chuaigh muid go Euro Disney, you know, bíonn siad like still ag caint, you know, coinne sin, tá na cuimhní sin still acu. Cén aois bhí siad bhí ann? Bhí, bhí Tarla b'fhéidir naonúr. Right. Is bhí Mícheál, bhí Mícheál seachtar agus bhí Boca, sin óg, Anthony óg. But like tá siad still ag triúr acu still labhrann siad ar an t-am a bhí siad in. Ah tá sin deas. So tá sé deas. Ah bhuel a cuid de tchífidh muid é. Cén chéad cuimhne atá agat a Mhícheál? Agamsa? Yeah. Hmm, sin ceann maith. Tá cuimhne, bhuel, chan mo chéad cuimhne, but tá cuimhne agam mar atá fhios agat, like, tógadh muidinne in Glasgow, like, siúl na scoile le mo dheartháir bheag agus fáil greim láimhe, muidinne sna naíonáin, primary, acu sin thall sna naíonáin, agus mise in rang a haon agus eisean in sna naíonáin, is fáil greim láimhe agus siúl, like, bhí muid giota maith ón, ón scoil. Agus shiúil sibh na scoile sibh Shiúil féin? muid na scoile linn féin, tá cuimhne agam ar sin achan am. Like, like, tá sé cosúil le achan rud, mar nach raibh sé an fhad sin, but nuair a, Nuair atá tú beag, nuair atá tú beag, síleann tú gur, oh, shiúil muid, you know, Yeah. 5,000 nó rud ar bith, ar a raibh ná 500 slat. Sin, like, tá dóladh cuimhne agam ar sin agus dul suas, eh, bhí muid in Ibrox agus dul suas go dtí na, just roimh an scoil, bhí an sráid ansin but rud thall ansin, bheadh lollipop, bean Oh, yeah, lollipop yeah. woman stopadh an trácht agus stadadh an trácht agus scairteadh sí anonn agus siúladh anonn agus ansin dul isteach gabhtaí na scoile. Sin mo chuid smaointí you know deas a bhí agam. Agus sí nuair a bhog tusa anseo, an raibh libh seo ar an anseo ar saoire nó just a bhog sibh? No, bhí muid anseo an samhradh. Agus ar shíl tú go raibh sé iontach anseo i gcomparáid le thall? Á, bhí, bhí dúil mhór againn anseo. Raibh? Bhí. Like, tá níos mó spáis agat, níos mó, you know, Saoirse agat. Saoirse agat, yeah. Is na traenaí ann, is na cnoic ann, agus achan rud agat, you know. Bhí dáileadh traen spóirt anseo is achan rud, you know, like, sa GAA agus sa soccer agus, you know, nuair a tháinig muid ansin bhí mise ag déanamh dornálaíocht is amach is amach bhí bhí cuid mhór rudaí ag dul an t-am sin. Cén aois bhí tú nuair a bhog tú? Bhí mise eh, bliain déag. Agus raibh Gaeilge ar bith agat? Ah, ní raibh. Just crann is solas agus druid an doras agus gasúr maith agus rudaí mar Agus sin. nuair a chuaigh tú na scoile ansin, chuaigh tú like na scoile is Gaeilge uilig a bhí ann? Gaeilge, sé. Yeah. So sin deacair? Bhí sé deacair, bhí sé deacair. But bhí agat é a dhéanamh. You know, is mór is roinnt is éasca dearmad é Yeah, agus go raibh sé yeah. ann, you know. Agus tá a fhios agat, tá daoine ann anois agus Ní bhíonn siad ag labhairt Gaeilge, níl meas ar bith acu, you know, cad acu do mhuintir óige? No, tá sé doiligh agus tá sé cosúil le achan rud eile, like, nuair a thug muid na páistí mar a labhair muid ansin go go Europe, ní raibh Béarla ar bith acu. Yeah. You know, tá tú thall ansin agus tá siad ag caint le daoine agus tá siad sin ag caint agus deirí, you know, na gasraí, you know, tá siad right, you know, ní raibh a fhios acu Béarla. Anois tá sé cineál ag dul ar bealach eile. Tá sé ag dul- Tá. you know, ah, bhí sé, bhí dúil agam ann, you know, níor- but rud is measa nuair a tháinig muid, nuair a bhí muid thart anseo go Gaoth Dobhair as Glasgow achan bhliain, bheadh agat dul suas na phortaigh. Agus bhí muid achan bhliain bhí muid suas na phortaigh agus bhí muid marú gobaí. Is tú déanamh sin go fóill. Tá muid still á dhéanamh. Ó, níl tú choíche shiúl an Ghaorán. Breá leatsa a bheith ag déanamh nuair a bhí tú óg, breá leatsa a bheith ag déanamh damhsa Gaelach, tá cuimhne agat. Ah, breá, yeah. Breá linn muid ag damhsa Gaelach agus breá linn a bheith ag scéalaíocht agus agallamh beirte is ranganna comhrá Gaeilge agus yeah, bhí muid ar shiúl, a bheith achan deireadh seachtaine, you have féith seachtain seo. Bhí just chuir sin i gcuimhne orm, bhí mé thíos i nGaillimh ansin ag an deireadh seachtaine agus bhí mé isteach ag Supermacs ar an bhealach 'na bhaile agus Cinnte go raibh físeán ag agus tháinig na páistí seo uilig isteach na gasúir agus gasraí fosta but bhí na gruaig you know ag agus siad ah tá sé millteanach dóigh a bhfuil tá siad cosúil le models beaga anois. Agus ansin bíonn an tan agus an smideadh agus. Tá na stocaí mar a gcéanna tá stocaí bána you know tá sé iontach like. Agus úsáideann siad gliú le na stocaí a choinneáil suas anois agus ó tá athrú millteanach. A bhí mo duine beag, yeah. Well, I would say. Sin rud a bhí mé ag chonaic mé físeán na damhsa le deireanach. Say mé mo dheirfiúr as mé oh my god ní raibh step. Bhí mé really really odd. Bhí tú maith. Bhí sí bhí bhí tú iontach like. Agus bhí sé but ag an am shíl muid like shíl achan duine go raibh mé iontach maith agus is shíl muid sin just a dóigh dóigh d'athraigh an t-am. Yeah. Like bhfuil na páistí beaga beaga ag déanamh rudaí speisialta anois an damhsa Gaelach agus Tá. I think Riverdance cuid mhór páistí óga thar sin you know. Tá sé casadh mór is an sé rudaí níos fearr yeah. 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 Just rinne siad get airgead amach as Riverdance. Lean sin ar aghaidh le Like cad? Ná bhfuil sin ag dul ar aghaidh go fóill? Tá sé ag 20 bliain, bhfuil? Ná bhí sin a bhí mé John. Bhí sí I think go Bhí sin Riverdance sílim is bhí sí thart ar an domhan. Ach tá sise sa bhaile tamall anois. Tá. Bhí siocair an pandemic anois a tháinig deireadh leis an Riverdance ná? Níl mé cinnte, níl mé cinnte. Bhfuil sé still ag dul? Níl mé cinnte go bhfuil. Iontach maith. So goidé eile atá ag tarlú? Goidé eile atá ag teacht aníos againn go maith? Bhuel, tá an, tá an, mar a dúirt tú, tá an launch, an Páirc Peile ansin i lá aimsire agus, bhuel, tá muid ag lainseáil aip Ghaoth Dobhair. Tá sin. Tá an aip sin iontach, iontach, iontach maith. Tá bhuel. Yeah, bhí mise ábalta é a chur íoslódáil ar mo fón póca agus tá le deireanach bhí muid ag cuartú rud inteacht. Fé. Níl a fhios a'msa b'in b'in Teach na nÓg, a raibh Teach na nÓg, bhí muid ag cuartú nó b'in tá the feirm thuas sa Bhaile Mór le na peataí like. Sé. Agus bhí liosta ansin déanta de tá de bhí teaghlaigh ábalta déanamh san áit agus liostaí de na bialanna is na óstáin. Bhuel aip atá ann fá choinne turasóirí. Yeah. So má tá turasóirí ag teacht isteach na háite isteach go Gaoth Dobhair, tá siad ábalta dul ar an aip seo a íoslódáil ar a bhfón póca s'acu agus amharc ar achan rud atá le déanamh sa pharóiste, stair an pharóiste, tá siúlóidí ann, tá. Bhfuil stair ann fosta, tá? Tá, tá. Tá maith. Tá maith, yeah. Agus bhí sé deas. Eolas ar bith air. Agus mhór eolas, ó, tá. Yeah. Tá, tá achan rud é. Agus rinne, tháinig Noel, Johnny Hen agus Mairéad Ní Mhaonaigh, iadsan na glórthaí atá ag caint fá achan rud ar na hoileáin agus na bialann agus ceol agus cultúr agus achan rud ann. Tá sé, bhí sé Agus i nGaeilge tá sé amháin ná? No, tá sé dhá theanga, tá sé i nGaeilge agus agus i mBéarla. So bhí sin ina chuidiú iontach mór. Bhí sin iontach maith do turasóirí, yeah. Isteach go dtí na háite. Agus tá, but anyway, tá rud inteacht ann ag tig leat like cibé áit a bhfuil tú, cineál de uimhir, cineál de rud a scanáil, bhfuil sin ann? Tá mé ag déanamh go bhfuil sin ann. Níl fhios agam. Ó, tá mé ag dúil go mór leis an scaradh. Iontach maith. Agus goidé eile atá ag tarlú. Ó, tá an dealbh. Á, sin rud iontach, iontach deas. Sin suaimhneas atá ar an dealbh. So tá muid ag súil go mbeidh sé an Páirc Ghnó Ghaoth Dobhair. Yeah, agus go mbeidh sé thuas roimh. Go raibh sé suas in mí Samhain am anseo, is fá choinne mí na marbh. Ok. Yeah. Yeah, tá sé fá choinne an níl cuimhne tá daoine fuair bás go óg ná go tragóideach ná. Yeah. Agus áit nó fá choinne suaimhneas a thabhairt do. Sé, tá sé istigh, tá, chonaic mé an suíomh, tá sé istigh, cineál de istigh, áit a bhfuil a, Páirc Súgartha. Páirc Súgartha agus tá cineál de siúlóid beag thart tríd an cineál de crainn agus scátha agus achan rud mar sin so tá sé istigh in áit suaimhneach thig leat dul isteach agus tá an dealbh mór so tá sé réasúnta mór so thig leat dul isteach agus you know am a chaitheamh ansin agus you know níl achan duine ag amharc ort mar a déarfainn you know so Yeah, agus tá má tá tú Bhuel, abair muna bhfuil tú iontach maith ag siúl ná má tá cathaoir rotha ina dhiaidh, bhfuil tú ábalta fáil isteach leis, tá? Tá, á tá. Iontach maith. Bhí sin páirt den rud go bhfuil daoine ábalta fáil, tá siad ábalta fáil isteach go héasca ann, you know. Agus tá soilse, beidh soilse thart air so beidh tú ábalta isteach san oíche is rud. Beidh, bhuel. Á, iontach maith. Beidh sin deas. Beidh sin iontach deas. Yeah, tá cuid mhór daoine a chaill daoine agus tá still cineál i gcruachás agus tá níl áit ar bith acu fá choinne just No níl. thart so you know the way you know rud maith a bhí ann you know. Tá san like tá an reilig ag lear mór daoine ach bhí daoine níl sceab i mo chos na reilig. Tá sin fíor, tá sin fíor. Yeah. Is daoine ann nach bhfuil Níl creideamh s'acu iontach láidir, it's just b'fhearr leo just. Dul ansin agus dul in aice leis an dealbh seo agus tá an dealbh é féin agus chonaic mé rud an dealbh beag déanta sula mbeidh ceann ceann is ceart mar is ceart ann. Tá sé iontach deas tá sé tá an boc ina shuí ar ar duinteacht ina shuí ar ar cloch agus tá an, tá sé crom, tá an ceann s'aige crompaí, cropaí agus tá cineál de giota maith shiúl amach ón lár s'acu. So tá poll ann mar a bheadh rud inteacht in easnamh. Dóigh mhóthain tusa nuair a duine Sé, sin, tá sé, amharcann sé iontach deas so beidh sin iontach deas. Ah, So beidh tá sin cuid mhór deas. rudaí ag tarlú againn. Agus le cuidiú Dé anois beidh Santa againn ag an Nollaig, fios duit. Beidh. Agus dinnéar na seandaoine. Ní raibh dinnéar na seandaoine bhí againn anuraidh. Ní raibh. Ní raibh. Tá sa sin, yeah. Yeah. Bhí Santa iontach maith anuraidh amuigh sa phobal. Bhí, bhí, bhuel. Tá sa d'oibrigh sé iontach maith, bhí am aige againne. Bhí. Agus tá 'fhios a'm go raibh an lá fada a bhí sé sé iontach gasta. Tá sé maith ag an páistí, bíonn siad ar sciatní, bíonn siad ag. Ah, bíonn. Nuair a fheiceann tú daoine teacht isteach, bíonn cuid acu lán fuinnimh agus agus tá daoine eile tá siad cineál cúthalach agus faiteach agus you know tá siad ina sheasamh ar cúl mamaí is daidí agus tá millteanach dóigh a n-athraíonn siad. Sin nuair atá siad istigh tamall Tá siad go breá. Yeah, yeah. Hello, Angie. Hello. Hello, Angie. Oh, yeah. Hello, Angie. Angie. No. Could you please switch on my... Um, yeah, so bhí Santa amuigh amuigh agus uh, bhí sé galánta ansin sa gheimhreadh. Tá 'fhios agat bhí sé um, tharla sé nuair a d'éirigh sé dorcha agus bhí na soilse uilig agus ansin bhí an bealach uilig lasta suas daofa agus Bhí sé iontach, iontach, iontach deas agus bhí atmaisféar deas ann agus bhí ráchairt mhór air agus tháinig cuid mhór mhór teaghlaigh agus yeah, bhí sé rud beag fuar ar an lá ach ní go dté a thiocfadh leat déanamh, ní raibh mórán Santa ann ag an am. Ní raibh Santa chóir a bheith áit ar bith roimh an Nollaig i mbliana, anuraidh siocair an paindéim. Bhí sé deas go raibh an job do Santa a dhéanamh anseo. Mo leithscéal fá sin. Bhí, bhuel. Cad eile atá againn. Fhad nach mbeidh ag Santa meascadh, you know, some Jim Gale form a bhfuil seo an pictiúr mé na reindeers go mbeidh masc s'air i mbliana. Yeah, tá an aimsir go deas, no? Tá lá breá ann inniu. Yeah, like níl sé fuar. Níl, agus tá sé iontach ciúin, níl gaoth ar bith ann. Yeah. Like. Tá mise thiar sa chlaigín, tá bíonn m'fhear ag péinteáil corruair agus tá sé ag péinteáil an teach seo agus níl sé ag déanamh a dhath ar bith ach caint fán aimsir le dhá mhí, tá sé ag iarraidh an teach seo a bheith críochnaithe sula dtiocfaidh drochaimsir agus snow mac éisteacht leis. Oh, I know. Tá bhuel. Like, tá 'fhios a'd go bhfuil fearthainn ann, but níl sé fuar. Like, tá an aer te, sílimse. Sí, sílimse gur thit sé teocht rud beag. Ar thit? Ó, bíonn mise, bíonn mise istigh ag snámh achan mhaidin agus níl sé chomh fuar sin. Ó, tá tusa istigh ag snámh go fóill achan mhaidin. Tá, bhuel. Cad atá déanta agat anois? Thoisigh muid, b'fhéidir, am seo anuraidh, just, well, b'fhéidir mí is thart am seo anuraidh. Achan mhaidin? Tá muid istigh achan, well, chóir a bheith achan lá, not achan mhaidin, but cuid is mó den, yeah. Tá grúpa, tá grúpa againn ann, so. Ó, mórán agaibh sa ghrúpa? Eh, tá thart fá deichniúr nó duisín againn, b'fhéidir. Agus sin sin faoin sin tú reáchtáil ar tús? Téann muidinne, well not achan duine, but yeah, fríd an lá, yeah, téann muid, mise agus mo bhean, téann muid, déanann muid 5K ar maidin agus ansin, or leath i ndiaidh a sé ar maidin, agus ansin téann muid isteach san fharraige agus back suas sa tigh. Agus cad é a bhain tú amach as? Ah, tá sé dochreidte. Tá, téann tú isteach ann, like, síleann achan duine go bhfuil sé cruaidh agus go bhfuil sé, you know, cos ní bhíonn, ní bhíonn culaith snámha ann, tá muid just, you know, like. Bhuel anois, bíonn shorts ort. Ah, bíonn shorts ort, but níl wetsuit ag Abby ann. But, uh, you know, like, bhuel, you bhíonn tú isteach, B'fhéidir 5 soicind théis sin, tá sé go breá. Like tá, bíonn sé fuar cinnte in am, you know. Although ag an am seo den bhliain, tá an fharraige te. Seo an am is Ah, fearr. deireann siad sin. Seo an am is fearr don fharraige because i ndiaidh an samhradh, téann an, glacann sé tamall maith dó é a théamh suas. Yeah. So, Tá an fharraige deas, yeah. Agus kind of ba smug róin mar a deir tú. Smugairle róin, yeah. Yeah, raibh léir mór acu sin i Bhí mbliana. fríd an tsamhradh, bhí. Agus an bhfuil tú dea-mhaithe acu? But not, níl siad iontach nimhneach. Yeah, fuair, yeah, bhfuil. Bhí mise go raibh siad iontach nimhneach. Ná, níl siad iontach nimhneach. Bhfuil siad mar a, like, tá wasp na Tá sé cosúil leis sin, tá sé cosúil leis sin, yeah. Tá, tá, bhuel, tá, chuaigh mise isteach ann. Tá sé cosúil le, tá 'fhios agat na rudaí, na, na, bíonn sa amuigh sa ghairdín, na nettles. Tá sé just cosúil leis sin. Níl sé go holc. Not at all. But bhí cuid mhór acu ann i mbliana, cé mé, you know, bhí mí agus. Mhór na líne tréine. Bhí mí iomlán agus bhí na smugairle róin achan áit. But bhí cineál rudaí difriúil ann, like, you know, bhí, bhí, Anois tá rudaí níos measa do chuid acu ná bhfuil ní dhéanann siad dochar ar bith duit. Yeah, agus Tá anois rudaí ní eile le tá siad níos nimh ann. measa. Tá. Bhí. Tá. Chonaic mé sin ar Facebook. Ah no, tá dúil againne. Like, seo seo rud a thoisigh I think fríd an paindéim, you know, tá cuid mhór daoine anois ag snámh amuigh ins an fharraige. Yeah. Not so go tí a thoisigh sé, but tá sé achan duine ag dul thart agus na. Tá, agus bhí sin, ní mé duine iarracht muna bhfuil sé ag cur na páistí agus an madra síos an tráigh achan tráthnóna. Agus tá squad millteanach mná thíos. Tá. Ag snámh. Ó, tá thart fá idir 15 is 20 acu. Tá. Agus sin rud cuireann iontas orm ná tá an situation acu, like, Tá. tá 'fhios agat, tá na cótaí móra, Tá. tá siad sin iontach daor. Tá siad thart fá Agus 100 tá euro. siad like, like, tá an money kitted out. Tá. But tá siad a dhíobháil because sin an t-am is measa nuair a thagann tú amach as an fharraige. Sin an t-am, you know, éiríonn tú fuar, má tá tú ina sheasamh thart agus gan, you know, an t-éadach mar is ceart ort, éiríonn tú iontach fuar, iontach gasta. So, you know, well, you went to istigh san uisce agus ag snámh thart, like, ina muidinne, b'fhéidir, ní fhanann muid istigh rófhada, b'fhéidir, 20 bomaite, you know, sin, sin an méid. Sin tamall fada a bhí ann. Ah, not at all, tá sin go breá, you know, but ansin, you know, thagann tú amach agus bíonn muid ina sheasamh thart, comhrá agus craic againn, you know, caint ar rudaí, you know, you know. Siad a faoi iontach iontach gasta. So yeah, caithfidh an t-éadach ceart a bheith, you know, tá cineál de éadach mar is ceart, tá cineál de, tá an t-éadach cosúil le. Rud inteacht te. Rud inteacht te, tá sin a dhíobháil ort, you know. Ah, but tá sé galánta istigh. Agus bhfuil sé maith do chraiceann? Sin é, Karen, tá sé galánta! I don't know, cé go bhfuil sé maith duit. But was go deireann siad, tá sé iontach maith fá choinne do meon. Meabhairshláinte. Sin an rud, sí, ní thagann mise amach as, tagann mé isteach anseo ag obair, like, tá tú lán de fuinneamh, níl 'fhios a'm cad tuige, like, tá tú, tá tú lán, níl tú ina shuí thart, tabharann sé, you know, Tugann sé fríd an lá tú mar a deir tú lán fuinnimh. You know, agus deir sé go bhfuil sé. Go deireann tú rud maith. Sé. Is so tú. Rud is measa atá ann fá dtaobh de ná éirí amach as an leabaidh agus go seasamh uisce. You know. Yeah. Raibh sé tamall maith ansin. No, raibh mé tamall maith ansin amuigh siúl ar maidin ah, tá mé rás ansin. Bhfuil tú ábalta snámh? Breá liom le maith snámh, breá liom sa iontach maith snámh. Ach fada lá bhí mé snámh. But níl feidhm ort snámh. Í like like tá fhios ag snámh muidinne but tá daoine a théann isteach agus just bíonn siad just mess-áil thart. Oh, you want to bless them a chinneadh is bhí mé duty snámh. Oh, no, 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 no. Tá an-chiall daoine istigh. Tá an-chiall daoine istigh ann. No. Tá tá dúil mhór domsa. So yeah, Cén Club Uisce Beatha, sin an t-ainm atá orainne. Níl fhios agam go mbíonn tú lán fuinnimh nuair a bhíonn uisce beatha agat. Yeah, yeah, cosúil leis. Yeah, cosúil leis. Ó, iontach maith. Yeah, so bhí cúpla, tá cuimhne againn nuair a bhí muid thíos, bhuel, b'fhéidir mí na Nollag anuraidh, bhí muid istigh agus bhí clocha sneachta ann agus bhí sé, Bhí sé damanta fuar ina sheasamh amuigh but chuaigh muid uilig isteach agus agus an rud fá dtaobh de nuair atá grúpa ann nuair a théann duine amháin isteach rachaidh achan duine Ó isteach. rachaidh. Like Tá cineál de brú ort go Tá gcaithfidh brú tú dul ort isteach. you know nuair An John this is rás an rud nach ar na Mar mallaibh? nuair a mar rása shnámh muid 1000 thíos in sa Gaillimh thíos in Gort in Contae Contae na Gaillimhe. Yeah bhí sin Is cá ghlac sé duit? Just faoi uaidh, you know, faoi uaidh, chuig is a ard bomaite. But is san fharraige a bhí tú? No, istigh an loch. Alright. Loch. Agus bhí sé níos deacaire snámh istigh an loch ná tá linn snámh? Shíl mise go raibh sé níos deacaire, like bhí sé iontach dorcha, bhí bhí an rud. Uisce? Yeah, bhí an t-uisce iontach dorcha agus bhí oileán amuigh i lár an loch. So bhí agat dul thart ar an oileán is thart back thart so rás a bhí ann. Anois ní raibh mise iontach maith but rinne mé. Agus like cén stróc a dhéanann tú? Ó cuireann tú an cloigeann faoin uisce, crawl. No, the crawl. Sé. See b'fhearr liomsa i gcónaí. Ok, ceann eile. An brolly, yeah. But um. Ah, well, tá an crawl seasta. Well, you went ó tá ábalta análú mar is ceart. Tá sé furast. Yeah. Yeah. So bhí muid ag campáil an t-am sin, bhí bhí na céadtaí ag déanamh an rása sin, yeah. Bhí camp, bhí páirc ann agus bhí muid ag campáil. An raibh craic ar dóigh agat? Bhí craic ar dóigh againn. Is bhí caisleán ann. Tá dearmad orm cén t-ainm a bhí ar an caisleán. Áit a raibh an saol, áit a raibh an loch. Agus raibh oíche go maidin agat? Bhí, bhuel. Ceol sa. Bhí, bhuel, bhí sé great. Ceol sa gcál? Ceol sa gcál. Iontach maith. Tá maith. Chonaic mé caint ar ceol. Chonaic mé ar Facebook le deireanas. Tá an cór ar ais sa teach pobail. Tá. Nach bhfuil sin galánta? Tá sin deas. Ghlac sé tamall fada, you know. Tá. Ó, bhí sin galánta. Nó san b'é a thosaigh Father Brian a bhí sé mar an Agus ní fheicfeá é, bhí tú ag amharc isteach ar an teach pobail ach chluinfeá an cór ag cleachtadh roimh an Aifreann. Shíl mé, á, tá sin galánta bheith ar ais arís. Cé go raibh sé iontach deacair daofa sin a seasamh leis ar ais Aifreann agus gan duine amháin sa teach pobail. Yeah, but tá achan rud anois, tá siad ábalta na Aifrinn a dhéanamh ar líne anois, you know, cur amach. Tá, tá sin iontach deacair bhí a bheith do sheasamh caint leat féin. Tá fhios agam, yeah. Yeah. Agus bhfuil cead ag, bhfuil, like, bhfuil cead ag achan duine back isteach sa teach pobail ná? Níl mé cinnte, Annalene, ní sin rud nach bhfuil fhios agam. Beidh an dara lá fichead ag cead ag achan duine ar ais isteach ná. Bhuel, tá mé ag déanamh go bhfuil, yeah, tá an rud teacht back mar is gnách. Tá mé ag déanamh, yes, tá mé ag déanamh go bhfuil na discos uilig, tá cead ag discos agus achan rud like. Agus like, see nuair a fosclaíodh as anois na clubanna oíche is rudaí, like tá cead ag 1,000 duine isteach. Má tá siad ábalta 1,000 duine a choinneáil, bhfuil cead ag 1,000 duine dul isteach? Bhuel, sílim, déarfainn go bhfuil. Déarfainn go bhfuil. Bhuel, sin, ní fheiceann tú mar ag cosúil le thuas ag Páirc an Chrócaigh, is ann atá. 40,000 istigh. So. Tá sin chéad amuigh taobh amuigh. Yeah, tá sin fíor, yeah. Yeah, tá daoine ann still. Tá sé am seo rud beag ait, right? Ar an haonú lá fichead níl cead ag deichniúr a bheith san club oíche ach ansin ar an dara lá fichead thig le 1,000. Tá sé dochreidte, tá. Yeah. But tá cuma go bhfuil rudaí ag éirí níos fearr. You know, tá cuid mhór de na, you know, daoine go bhfuil a jab acu, you know. Yeah, tháinig amach, tá cuid mhór de na seanóirí anois faoi tríú ceann, faoi booster. Faoi booster ceann. Yeah, agus a ceann faoin slaghdán fosta. Tá. Agus deireann siad go bhfuil is méan tú slaghdán agus seo, like, tá sé ina dainséar mhór. Yeah, yeah. Tháinig anois má. Bhain tusa an ceann is slaghdán? Ní dhéanfainn mar chéile go minic sé go bhfuil flight is it? Ok. Caithfidh sé é. Right. Yeah. But my notice Teddy anois agus máthair Pat a booster agus a. Ó fuair siad ar Yeah, yeah. Yeah. So tá grúpa siúil atá sé anseo ag Andrea, an oscailt sin? Tá so go maith mar sin, yeah. Yeah, an Dé hAoine. Bhuel, yeah, yeah, cosúil le, like, tá, tá na siúlóidí galánta anseo. Á, tá, tá siad Tá siad galánta. galánta. An fhaca tú um, a job a rinne siad thíos ag siúlóid Chlochán Bheag? Chonaic mé, chonaic mé. Le na síogaí Na síogaí, tá siad- agus gearraithe agus Tá Agus siad galánta. rudaí beaga mar sin a dhéanann sé difear mór do na Á, daoine níl atá siad amuigh ar difear siúl. mar, ná. Like, tá siad ábalta stopadh is a bheith, go háirithe na páistí beaga. Sé. Agus deir siad, ó, ag na síogaí agus na bombáin agus achan rud mar cosúil leis sin. Tchímse na páistí sa duine amháin maith siúl, níl ag duine eile. Ach má tá rudaí mar sin ar an siúlóid, Tá siúl siad lá sa gcuid amuigh dar anois gas go bhfeicfidh tú cinn na bialann agus siúl níl fhios acu go bhfuil siad ag siúl. Tá sé iontach maith daofa. Agus tugadh iad sin ag saor in aisce. Tugadh, yeah. Yeah, díofa, bhí sin iontach iontach deas. Yeah, tá siúlóidí galánta thart. Tá. Tá cuimhne agamsa nuair a bhí muid amuigh ag déanamh na siúlóidí labhair muid níos luaithe ar na na Americans a bhí ag teacht anseo as na coláistí thall i Meiriceá agus bhí mise amuigh ag insint ar an siúlóid agus ag insint daofa agus creideann siad achan rud. Níor fhaca mé daoine ar bith cosúil leo ariamh, tá siad go soineanta. Déarfaidh bréag a bhí ag insint. Ara bhí mé ag insint gur gur má no stop ansin, wait ansin, anois tá leprechaun thart anseo agus agus tá sé bhfuil leprechaun, you know, is there leprechauns right? You know, creideann siad achan rud. Tá sé go. Bhuel, sin a bhfuil ar dheis go bhfaca siad Yeah, creideann siad go bhfuil, yeah. Agus, you know, breá le rudaí éagsúla a bhí ag siúl thart anseo, you know, just déanamh suas rudaí agus creideann, sin an dóigh a bhfuil na Americans, creideann siad achan rud. Cuid acu. Cuid acu. Oh. So, eh, cén t-am a bhfuil, ó tá Gaoth Dobhair ag imirt ansin anois. Na Gleanntaí, b'ea? Na Gleanntaí, ansa, yeah, Dé Domhnaigh, sin. Seo cluiche mór, ná b'ea? Craobh. Agus go deimhin, ná b'ea, ná bhfuil hubbub mór ann anois, ní cead agat ticket a bheith leat, ní cead agat ticket le, electronic ticket amháin atá an oiread net a bheith. Níl san. Chuala mé iad ag caint ar an raidió. Bhí siad ag caint ar taobh ná dtig leat ticéad a cheannach taobh eh electronic tickets only atá an oiread net. Níl 's beidh cluiche sin ná bhfuil Dún na nGall ag imirt an bhfuil? Tá. Ó b'fhéidir go sin a bhí siad ag caint air. I would say go bhfuil mé fadhb a bhí leis é. So tá sé ag imirt na Gleanntaí so tá taobh maith ag na Gleanntaí so bhain siadsan anuraidh an craobh Dhún na nGall so. So ba seo craobh Dhún na nGall anois? Sé. Bhuel tá sé ar obair cheana féin but anois knockout atá ann so má chailleann tá Gaoth Dobhair ag imirt na Gleanntaí so dhein dhá foireann mór Right. so tá duine amháin acu ag dul a bheith ar shiúl i ndiaidh Dé Domhnaigh. Agus bhfuil Leitir Ceanainn tá an aníos faoi sa? Tá. Tá. Tá siad sin ag imirt fosta yeah. Agus um, ní seo dó ní seo So má bhain- craobh an chontae b'ea? Sé. Má bhain Sé? Not a not a cluiche ceannais Cluiche ceathrú ceannais atá ann. Ah, right, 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 right. Má bhaineann siad tú an craobh chontae, téann tú isteach craobh Uladh. Yeah. So bhain Gaoth Dobhair roimhe. So, bhí siad. Bhí tusa, raibh tusa ar an taobh mór amháin nuair a baineadh, nuair a bhain sibh? Bhain muid, yeah. Bhain muid an craobh, yeah. Yeah, bhí mé Johnny. Fada lá a than ann. Nuair a bhí tú ghasúr óg. Bhí mé ina ghasúr óg. Fada lá a than. Ó, Yeah, bhain muid soineanta. in 2003. Agus bhí sé. Like, bhí sé 41 bliain roimhe sin sula bhain Gaoth Dobhair é. Bhain an t-am deireanach, nuair a bhain muidinne in 2002, 2003, bhí sé, níor bhain siad ó 1961 roimhe sin. Ó, Íosa bheag. Bhí mé ag imirt sa foireann an t-am sin. Agus see, I mean, bíonn do gasraí ag imirt peil, I mean, ní raibh ceann acu ar an foireann a bhain an t-am deireanach, raibh? Ní raibh, ní raibh. Siad ró-óg. Bhí siad ró-óg, yeah. Yeah. Siad ró-óg. Bhfuil tú ag amharc ar a dhath ar bith ar an teilifís an aimsir seo, an bhfuil? Tá tú ag dul a mhagadh faoi anois. Yeah. Tá mé ag coimhéad Married at First Sight san Astráil, right? So, like, seo beirt nár chas le chéile riamh, ní fhaca siad, ní fhaca siad a chéile riamh, níl fhios acu fiú c'ainm dá chéile. Rud dáiríre atá ann ná? Sé. Oh, níl fhios Yeah, agus chéad mhaith tínte dá chéile nach bhfuil sa bport an Alta. So pósann siad. But an raibh siad ag caint le chéile? No. Níl fhios acu fiú aon c'ainm atá ar an duine, ná cé ar bhfuil siad casadh leis, ná cé nach pearsanta atá acu na geabaí. So pósann siad agus ansin chéad lá eile a mbíonn siad ar muin na meala, is bíonn siad ag shiúl faoina seartan a chéile is tiocfaidh siad ar ais agus. Is b'é pósadh dáiríre atá ann. Ní shílimse gurb é. Tá san ár ndiaidh 3 mhí Tá seans agat an abhaile, do bhaile féin. Ok. Or else tá seans agat right, you know. Leanstan ar aghaidh. Leanstan, leanfaimid ar aghaidh. Oh yeah. Agus an maireann daoine leanstan ar aghaidh? Níl sé like. Chaithfeadh bheith sin, nuair a nuair a dhéanamh sin a dhéanamh. And tá tá Scientology millteanach ina chúl, tá tá psychologist agus tá Achan duine atá mheaitseáil suas. Ok. Yeah. Yeah. So what's just so how about Gabhad mé an ceann sin, ceann Korean ceann sin. Oh, Squid. Squid Games. Bhí sé go maith. Chonaic mé clip fan é. Ná soltas, yeah. Chonaic mé clip leis an bua beag mór, solas dearg, solas glas. Yeah, chonaic mé sin, yeah. So bhfuil sin ag an tús dá ná? Tá sin sa chéad chlár, tá sé, níl sé, I think, 10 chlár atá ann. Agus ar choimhéad tusa le subtitles ná ar choimhéad tú i mBéarla? Choimhéad mé le subtitles. Deireann siad go bhfuil sé níos fearr é a choimhéad ná tá é a choimhéad i mBéarla. Yeah. Ah, bhí sé, do love, so, agus bhfuair daoine ceant é. Bhfuil sé rud beag cosúil le The Hunger Games? Tá sé, tá rud beag, you know, tá sé rud beag, like, tá, ceann le twist ag an deireadh, ainm ag é, bheil ort. No, no, mar agus tá mo go le habhad. Yeah, mo go le habhad. Is choimhéad mé cúpla scannán leis sin. Ar choimhéad tú The Guilty go fóill? Cé sin go dtí? Dhéanaimse dearmad de na, you know, bíonn ag amharc ar na scannáin na. Duine inteacht ag obair san aontas nuair a chun scairt an aon ní. Ó, choimhéad mé, choimhéad mé, yeah. Jeez, tá sin. Ah, bhí sé maith. Is í shíl mé lá go raibh sé Cén t-ainm atá ar an aisteoir a bhí istigh ann? Sin cainte. Ó, tá sa dearmad déanta. Yeah, bhí sin maith. Bhí sé ceart. Bhí twist mór ann. Yeah, bhí. Yeah, yeah, bhí sin. Bhí. Bhí duine Agus rud a dúda an sin, Bhí bhí seisean really leis féin, you know, mar an Sin an rud a bhí muid a rá, sin na scannáin a rinneadh fríd an pandemic na raibh na aistear amháin. Ní raibh, ní raibh, just istigh i seomra agus é ar a fón. Agus tháinig tú beirt eile. Sin é, bhí sé furast a dhéanamh. Bhí sé saor. There you are. Yeah. There you are. So, so bhfuil tú féin ag smaoitiú ar dhul áit ar bith? Cén áit is fearr a chuaigh tú ar laethanta saoire riamh? Oh. Um, bhí dúil agamsa in Nua Eabhrac. Nua Eabhrac, yeah. Chuaigh mise go dtí Nua Eabhrac, but níl dúil ar bith agam ann. See, an áit a raibh mo dheirfiúr ina cónaí, Long Island, right? So, ó do sheasamh go dtí an trá, shiúl an trá. Agus bhí tú, yeah, block go dtí an trá, so bhí tú ann. Agus ansin bhí tú isteach na cathair. Okay. Is bhí tú isteach go Broadway, so bhí tú ábalta, tá now, bhí meascán den bheirt agat. Yeah. Agus bhí mise i gcónaí thall, bhí an am sin tá maith. Yeah. Just a duitse. Bhuel, bhí dul dúil agam dul le campáil nuair a chuaigh muid na Fhrainc agus an Iodáil tá agus an Ní raibh mise riamh áit faoi mar sin. Á, bhí sin great le na páistí. Bhí sé great. So bhí muid, tá áit amháin ann, bhí sé an Lake Garda, Yeah. Bhí áit mór campáil ansin, Bella Italia, Bella Italia atá bhí ansin dhá uair, trí uair b'fhéidir. Bhí sin just dochreidte, bhí sé, bhí sé massive, like bhí, bhí na, bhí, ní raibh tú istigh in puball ná tent, bhí, Yeah, bhí bhí tú ceann istigh in chalet cabin beag, beag. cabin beag de rud agus bhí na, na sráideacha like ainmnithe cosúil le áiteacha mór le rá fríd an domhan, Right. cosúil le Sauchiehall Street nó O'Connell Street Right. nó áiteacha Paris. Agus bhí sé mar a baile beag ann dó féin, Bhí, nó? bhí, bhí bhuel, bhí b'fhéidir chúig bialann istigh ann agus Cúpla linn snámh? Yeah, ó bhí, bhí cuid mhór. Siopaí? Siopaí agus tá an-rud istigh ann. Bhí sé mór but bhí, bhí sé brilliant. Bhí áit deas, you know, áit super fá choinne na páistí agus. Agus ní fiú an áit ag, ó bhuel, tá san áit, Níl, achan no, rud ansin. achan rud ansin. Bhí sé brilliant. Anois sin nuair a bhí muid níos óige, go háirithe fá choinne spéis, fá choinne na páistí. But domhsa mé féin, déarfainn, An t-am a chuaigh muid na Egypt, go dtí an Egypt. Oh, this is in Egypt? Yeah, bhí sé maith ag na pyramids agus an rud, bhí sin deas, cé mar é But an rud fá dtaobh de, bhí sé iontach, iontach te. Bhfuil na pyramids deas, bhí ann? Tá, oh jeez tá. Bhuel, mo scór cuid mhór. Cuid mhór. Bhfuil sé a. Nó bhfuil sé go maith, síleann tú? Ah, shíl mise go raibh sé iontach maith. Bhfuil cuid mhór cosúil le is málaí plaisteach, rubish, floatáil thart agus. Cuid mhór daoine ann, bhfuil tú ag ráit go bhfuil sé salach? Yeah. No, no, ní shíl muidinne sin a, bhuel tá sé, tamall maith bhí muidinne ann. Ní shíl muidinne sin a chor ar bith anois. Bhí sé galánta. Bhí muid isteach, you know, chuaigh muid déanta na camel rides suas, bhuel bhí muid inne, bhí muid in Cyprus so. Chuaigh sibh anonn ar an bhád? Chuaigh muid anonn ar an bhád agus bhí muid ansin dhá lá. Bhí sé deas iad a fheiceáil, cé mar é, bhí sé, but bhí sé damanta te, bhí sé iontach doiligh you know, análú. Agus bhí an t-aer, bhí an just go tirim, tirim, bhí sé go tirim. you know, cha dtiocfadh leat fanacht amuigh rófhada. Yeah. But an áit féin agus, you know, chuaigh muid isteach go dtí an museum agus chonaic muid na rudaí Tutankhamun, Camun or Iontach maith. Bhí sé deas, you know. Ba mhaith liom féin dul go Dubrovnik. Dubrovnik, Croatia, ab é? Yeah, ba mhaith liom dul go na oileáin like ansin agus ba mhaith liom dul go Iceland. Ó, bhí sé bheith deas go na Iceland. Nach mbeadh? Tá sin deas. Tá sé iontach daor. Iontach daor lá ansin. Tá sin níl le. Tá sa Blue Lagoon siad i gcónaí á bhí sin just ar fheabhas like. Yeah. Cá háit eile ar mhaith leat dul? Bhí mé dul ag iarraidh dul go dtí Hawaii. M'anam ba mhaith liomsa go Hawaii fosta. Go way. Bhí mo dheirfiúr in Hawaii bhí dhéar dhéanfainn agus sí iontach disappointed dom. Raibh? Bhí. Tia do ar cé Níl a fhios agam just ní raibh. Níl a fhios agam. Amharcann tú ar ar an teilifís agus Amharcann sé just go galánta. Na traenaí agus an t-uisce agus. Agus na daoine like tá go sásta agus yeah. Ní shílfeá go bhfuil you know drochdhaoine ann ar chor ar bith. Tá cuma go bhfuil achan duine in spiorad maith agus cuidiú le achan duine. Tá go laid back. Cairdiúil yeah. Tá dúil agam dul go Hawaii. Má bhainim an lotto, Eileen. Dul amach go Hawaii, yeah. Tabharfaidh mé go dtí Hawaii. Tá súil agam go bhfuil siad in Ar imigh an lotto? Ceantar an lotto? No, ní mar ní ag an art. Tá sé, ní, cha dtig leis dul níos airde. No, cha dtig. Ní mar ní ag an art. Cén muid a dhéanamh? Tá an lotto déanta go dtí anseo. I know, tá sé deas. Tá, dé dhéanamh. Sin ar an mbeidh na Dé dhéanamh dá bhaineann an lotto, Eileen. Mar fiacla! Seo an modh coinneála teacht amach dá mbaineann lotto! Yeah. Tá fiacla déanta ach cé dhéanamh tógadh teach úr nó? Cé Yeah, see, tá san ag duibh mé go cré faoin mo theach. An test agam, yeah. Agus is maith liom na tá mo chónaí, but go an extension de leis. But is maith liom mo theach. Ní loga agus cén uair a dhéanamh? Chuir mé oiread am agus saothair isteach i mo theach. But bear ah, bhí mo chroí faoin teach mór mór anois. But Kind of stíl a linn linn snámha yeah, stíl. test that like chuir mo chroí like isteach sa teach sin. Test agam. But ní raibh tar síos go dtí an teach. Ní fheicimid a hoíche, ní fheicimid a hoíche. Á. Ní bheadh agat. Sin mar a deireann siad. Ní bheidh, beidh na Muna bhfuil sé istigh, ní bhainfidh tú. But tá tusa iontach ádhúil. Baineann tusa cuid mhór daoine agus do dheartháir fosta, Seán, baineann sé cuid mhór rudaí. Well, You know. Bhí den Seán iontach maith. I know. But tá daoine ann agus tá siad iontach ádhúil le rudaí. Tá tinn san daoine céanna baint i gcónaí ar Facebook. Déarfaidh mo mháthair sin dóladh nuair a théann sí síos go dtí an bingo. Na boic chéanna. Teach na boic chéanna bhain sa halla. Tagann sí amach ag stiúir uirthi. Jesus, bhain sí sin arís anocht, you know. Ach siad na bhfear ag bingo go fóill a bhí ann. Bhuel, no, tá sé tá sé stoptha siocair a bhí sé stoptha le bliain go leith siocair a. No, bhí sé go maith amuigh. Ah, yeah, but. Ní raibh sé sí sin. Ní raibh sí sin, no. No. Cén dóigh ar oibrigh sé? Because chluinfeá, like, chluinfeá tú amuigh den teach, iad ag scairteadh na oibre. So, cha dtáinig sé fríd an radio, just, just. I think go go raibh sé ag teacht fríd an radio fosta. An raibh? The speakers thart ar an Right. áit taobh amuigh, 'cause- Is mar a bhí siad sioctha amuigh na fuinneoga thíos agus iad. I know. Agus ansin Jay, cuireann tú an off na soilse a bhain tú, tá tú bíp bíp. Yeah. Iontach maith. An bhí sé deas le bíte foscailt arís. Mar is ceart. Tá mé ag amharc amach anseo ag amharc ar amach an fhuinneog anseo agus ag amharc amach ar na hoileáin. Jeez bhí am ar dóigh againn amuigh ar na hoileáin i mbliana. You know. Bhí mise amuigh i nGabhla fá choinne oíche amháin i mbliana. D'fhan tú amuigh? D'fhan. Á, bhí craic ar dóigh ann. Ó, cé bhí leat? Just bhí sé. But cé bhí leat nó? Ó, mé féin is na girseachaí. Agus rinne mé iarracht teach a fháil le leis an teaghlach a thabhairt amach. Ní raibh mé ábalta teach ar bith a fháil. Tá tá atmaisféar Tá, tá sé galánta. difriúil ann. Tá Gabhla galánta. Ó! Tá, tá sé cosúil le, níl duine ar bith thart ort. Duine ar bith agus tá sé go suaimhneach Agus agus. mothaíonn tú na, na fuaim na tonntaí teacht isteach ar a, ar a, ar an trá agus cibé áit a bhfuil tú i nGabhla, tá an fharraige le cloisteáil nó. Yeah, bhí cuid isteach na mart. Tá, yeah, níl. Níl fhios agat cén t-am atá sé, ní miste leat. Ó, ba mhaith liom anois, caithfidh mé actually amharc isteach anois agus. A bhí muid inniu go minic. Cúpla oíche bhookáil fá choinne bhliain seo chugainn. Níl áit ar bith cosúil le. Ó, bhí sé galánta. Agus fiú amháin nuair a thug mé, thug muid teaghlach isteach cúpla uair fá choinne, tá 'fhios agat nuair a bhí an aimsir maith agus chuaigh muid anonn ag an trá ar an taobh eile den loch. Ó ní fhaca mé duine Críostaí beo an t-am ó thaobh na trá go dtí an t-am dtáinig mé abhaile. Ní raibh duine ar bith ag cur isteach ná amach ort. Tá sin fíor. Like níl níl rud ar bith ag cur isteach ort amuigh ansin tá tú you know níl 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 tithe tábhairne ann níl níl just téann tú thart an leat picnic nó cibé Ó, bhí sé agus galánta. oileán agus tá sé galánta. Chuaigh muid nuair a táim déanamh an duine síos bhí buidéal beer amháin ag duine linn agus chuaigh muid go dtí an trá agus tháinig muid bhí muid ar an trá thart fá 5 uair agus tháinig muid 'na bhaile. Bheinn ag fanacht dhá uair a chloig leis an bád, bhí sé go gnoitheach. Agus ní fhaca tú duine amháin ar an eile. I know, tá sé, tá sé, Tá sé ait. Yeah, bhuel má théann tú ar an taobh, taobh thoir den oileán, like, níl mórán ann, I think téann daoine eile suas go dtí an monument, tá an áit go bhfuil an monument agus rudaí mar sin, Yeah. bealach sin, tá sé rud beag níos gnoithí, but ar an taobh eile, ar taobh Port a' Chrainn, mar a deir siad, Yeah. tá sé i bhfad níos suaimhní ná bhfuil. Sin é, bhí muid actually amuigh san abhainn, Port a' Chrainn. Cé mar bhí an fharraige féin beag ar tú nuair a d'fhéach tú isteach? Ní raibh duine thart. Oh, Bhí muid i nGabhla, ní raibh duine ann. Cé mar bhí sé, cé mar bhí sé? Bhí sé go fuar nó bhí sé, bhí sé. Bhí go breá nó bhí sé. Agus fiú amháin nuair a tháinig muid amach, bhí sé go te leis nuair a raibh tú faoi. Yeah. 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 An raibh tú riamh istigh in Inis Meáin? Ní raibh. Yeah. Tá tá an dá oileán cóngarach in aice le chéile, like níl b'fhéidir cúpla céad slat idir an dá oileán, but tá siad go hiomlán difriúil. Cá bhfuil Inis Meáin, cén áit a bhfágann tú Inis Meáin? Bhuel, thig leat é a fheiceáil le cé cén cén in aice leis Tá sé níos mó in aice le taobh Port Luimnigh. Arthur? Yeah, Port Arthur. Ah, cinn is teach gorm. Sé, cinn is Right. teach gorm. But like, tá tá sé i bhfad níos like, tá na na tithe na na tithe a bhí ann, tá siad in aice, achan ceann acu in aice le chéile, whereas i Maigh Ghabhla tá cineál de Tá siad tá rud spréite níos mó. spréite agus tá tá greim ar an taobh sin agus greim ar an but Agus má théann tú ar cúl Inis Meáin, tá sé iontach, like, níl sé go cnoic, tá sé iontach cothrom. Right. Whereas tá Gabhla, you know, like, tá cnoic ann agus Yeah. like go spaisteoireacht achan áit thart. But tá Inis Meáin níos míne, tá sé níos cothroime. Agus Ní raibh mé yeah, ann. Yeah. Tá sé deas Tá though. sé deas, tá, cinnte, tá sé deas. Níl na traenaí mar a gcéanna is rudaí ann. Agus tá cumhacht an óil. Níl, níl mé, Níl. níl in Inis Meáin. Tá i nGabhla. Á, tá i nGabhla, yeah. Níl in Inis Meáin. Níl ná uisce istigh ann ná níl cumhacht leictreachais ar bith ann, níl. Agus sin daoine maith maith fanacht ann. Ó yeah, tá tí, tá cúpla tí, teach úr tógtha istigh ann, yeah. Gan leictreachas Níl, faoi. tá generators acu, yeah, níl. Tá sin iontach Tá, ná? I know. But tá dúil mhór agamsa amuigh ar na hoileáin, you know, tá sé galánta thart anseo. Á anois bhuel caithfidh mé a rá bhfuil mé sult mar más Gabhla ná muid amuigh. Yeah. Agus hey, ní mhaith am a go Nollaig. Ó ná habair. Bhuel, cad atá? Bhfuil mé seo? Deich, seachtainí? Bhfuil sé Seachtain déag? Am go. Hmm? Am go. I know cé tá te haon bliain seo. Like, Tá 'fhios agam nach raibh mórán ag tarlú i mbliana, but bhí an bhliain iontach Iontach gasta. gasta. Tá mise ag déanamh níos sine a éiríonn tú, níos gaiste atá an am ag dul isteach. Yeah, well, níl mise really ag éirí sean, so tá. Níl tú ag éirí níos óige ar a dtaiscí. Sin ráite de, sin rud eile atá tá siad istigh anseo aclaí fá choinne thithe cuige. Tá sé tá sé ar Tá óg. Tá sé ar óg. Before the eviction. No, that's what I mean. Anois bhí dul do cheann óg anois an art ar an thíos ag rang sin. I know. Yeah, well, tá tá rud mór ann ag deireadh seachtaine but tá an Fómhar Fómhar Fest. Fest agus ag mé cuid mhór daoine thart fá choinne sin. Tá ceann sé tarú cén Picture this. Picture this. Níl siad ábalta lóistín ar bith a thart fá choinne sin. Yeah, tá sé lán go béal. An Nó sin great feiceáil. Tá siad ann 3 oíche, bhfuil? Nó Níl yeah. fhios agam beidh beirt ná triúr. Agus Agus sin tá na Water Na Water Boys. Boys, tá mé ag dul ag sin. Tá mise ag dul ag sin fosta, yeah. Tá ag sin. Yeah. So tá siad istigh in pobal, Pobal. pobal mór. Pobal thíos amuigh i gCathain. Thíos amuigh i gCathain, so bhí sin brilliant. Á, beidh craic ar dóigh ann. Dúil go mór leis As ná sé rá, yeah. Cóta mór a chaitheamh ort. Bhí sé ceart. Buidéal uisce beatha. Bhí sé ceart, yeah. Tháinig mise na na Water Boys amuigh ag ceolchoirm b'fhéidir 30 bliain ó shin. Bhí siad amuigh in Leitir Ceanainn agus bhfuil fhios ag cé bhí ag seinm leo raibh fhios acu, na Saw Doctors. Oh, go way. Amuigh in sa community centre amuigh in Leitir Ceanainn. Bhí muid amach ag sin. Waterboys brilliant. Jeez. See, níl fhios, tá fhios agam cuid de na hamhráin, ach níl suim ar bith agam san ceol. No? No, níl. Aline. No. Ceolfaidh mise duit anois má tá tú ag iarraidh. Ní do bheal duit. No, b'fhearr liom san teilifís ná leabhar ná, no, ní maith liom. Ok, bhfuil banna ceoil ar bith leat, ar maith leat? Is maith liom love songs. Hello a chairde, tá an t-am istigh. Go raibh míle maith agaibh, bhain mé an-sult as a bheith ag éisteacht libh. Tá muid chun dul beo anois go Ceanada agus ollscoil i dTalamh an Éisc. Go raibh míle maith agaibh! Slán! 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 So, Dia dhíbh a chairde, níl mo físeán, mo video ag obair ar shlí amháin nó slí eile, fail to start the video camera, please select another video camera in settings. So, just second amháin, I don't think I have another video camera to select from. So, cífimis. So, mo bhrón orm guys, um, níl mo video ag obair in aon chor. So, cuirfidh mé sibh um, os comhair Conradh na Gaeilge, I'll introduce everybody. So, is muidne Ollscoil Memorial i dTalamh na hÉisc, Baile Sheáin, Talamh na hÉisc, St John's, Newfoundland, agus táimid ag foghlaim na Gaeilge faoi láthair ar líne. So we'd love to be in person but táimid ar líne online faoi láthair ach tá an t-uafás foghlamtha ag na daltaí, we've learnt loads so far mar is glantosaitheoir gach duine, everybody's a beginner here. So chun mé féin a chur in aithne ar dtús, To introduce myself first, is mise Cecily Ní Loingsigh agus is as Éire dom, from Ireland, is as Corcaigh dom, from County Cork, agus um, is múinteoir Gaelainne mé, I'm an Irish teacher. Um, táim ar bís chun dul ag taisteal go dtí Ceanada. Really delighted and excited about going travelling to Canada. Um, nuair a bheidh an visa faighte agam, once the visa comes through. Agus táim ag baint taitneamh as na ranganna Zoom go léir. Tá na daltaí ar fheabhas. The pupils are absolutely fantastic. So, um, i mo chlann féin, tá seisear i mo chlann. Tá beirt deartháireacha agam san Astráil, in Australia, agus tá deirfiúr amháin agam agus tá nia agus neacht agamsa freisin, a niece and a nephew. Um, Yeah, agus cad eile? Um, i m'áit chónaithe, in my home place, thaispeáin mé físeán, I showed a video, ag tús na bliana agus tá áiseanna deasa ann, nice facilities, cosúil le siopaí, linn snámha, um, bácús, pictiúrlann agus amharclann. So sin sin. So, Mark, ar mhaith leatsa dul an chéad duine eile más mian leat, if you would like to introduce yourself next? Dia dhuit, is mise Mark. Is as Ceanada dom. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Tá Tá deartháir amháin agam. Tá cónaí orm i dteach le mo chlann i mBaile Sheáin. Take your time. Full time, sure. An bhfuil áiseanna deasa i mBaile Sheáin, facilities? Yeah, an bhfuil tá siopaí, bácús agus aerfort ann. Is Is maith liom é i mBaile Sheáin. An-mhaith. Agus inis dúinn faoi do chlann, tell us about your family, Mark? Yeah, tá deartháir amháin agam, tá beirt tuismitheoirí agam. Níl deirfiúr agam. Níl aon deirfiúr agam. Tá seanathair agus seanmháthair agam freisin. An-mhaith. Yeah. That's uh, tá um, uh, tá seisear i mo chlann. Tá seisear i do chlann. Ar fheabhas, an-mhaith. And Mark, do you want to go through the days of the week with us there? I don't know, do you, you probably don't have it from yeah, yeah, you probably yeah. Oh yeah, if, okay. if you've got a chance to take them down. Uh, uh, Dé Luain, yeah. Uh, Dé Máirt, Dé Céadaoin, Déardaoin, Dé hAoine, Dé Sathairn, Dé Domhnaigh. An-mhaith, and we can say them in another way then, an Luan. An Luan, an Mháirt, an Chéadaoin, an Déardaoin, an Aoine, an Satharn, an Domhnach. An-mhaith! Ar fheabhas! Maith thú, Mark, go raibh míle míle maith agat. Fair play. Agus comhghairdeachas, congratulations, as ucht páirt a ghlacadh i gcuriarracht i do World Record. Fair play. An bhfuil aon duine eile le microphone, guys? I don't think we have. Gleb, níl ceann agat. Just checking, Gleb. And people can leave um, yeah, Robin, you're typing there, so I might be able to introduce you. Ok, agus Cestrian, so yeah, déanfaidh mé Cestrian ansan. So deireann tú, is mise Cestrian, is as Baile Sheáin dom, táim 20 bliain d'aois, is Ceanadach mé, tá cúigear i mo chlann, tá máthair, athair, leasmháthair agus leathdheartháir agam. An-mhaith! And if you have any more to say, Cestrian, I can add it in at the end. Agus tá Robin anois ag typeáil isteach sa ghrúpa, typing in in the group. And just while we're waiting for that, guys, we might um, revise some of the dánta that we did. So, Aon Dó, Capall agus Bó, we might have a look back on that. So do we remember that? That's okay, Gleb, not to worry. Do you remember that? Aon dó. Muc agus bó, it was muc agus bó. 3, 4. Bróga leathair. Bróga leathair, an-mhaith. 5, 6. Cupán tae. An-mhaith. 7, 8. Seanbhean bocht. 9, 10. Císte tae. An-mhaith. Arís. 1, 2. Muc agus bó. 3, 4. Bróga leathair. 5, 6. Cupán tae. 7, 8. Seanbhean bocht. 9, 10. Císte tae. Ar fheabhas. So, Rihanna, ar mhaith leatsa tú féin a chur in áirithe, would you like to introduce yourself there? Cos tá microphone agat. Dia dhuit. Is mise Rihanna. An-mhaith. Is as Ceanada dom. An-mhaith. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Ar fheabhas. Tá cónaí orm in árasán. An-mhaith. Slán. Cé mhéad duine atá i do chlann, Rihanna? How many people are in your family? Ooh, uh, Tá máthair, athair. Tá máthair, athair, yeah. Athair. I don't know if you have those notes in front of you, maybe you don't. No? You can No. have have a look there. Um, I know more people have written into the chat. So Robin, oh yeah, and oh sin go breá, just do thuismitheoirí Rihanna, just you and your parents, that's perfect. Um, and how you say that is is páiste aonair mé, I'm an only child, is páiste aonair mé. Cad is ainm do do thuismitheoirí, Rihanna? What's the name of your parents? Cad is ainm dóibh? Their names? Yeah, what are their names, your parents, Rihanna, do thuismitheoirí? Georgina. Georgina agus? Ernest. Agus Ernest, yeah. Um, Georgina agus Ernest is ainm dóibh, are their names. And remember we looked at dom, duit, dó, di, dúinn, díobh, dóibh. Cecily is ainm dom, dom, duit, dó, di, dúinn, díobh, dóibh. So, Robin, deireann tusa, is mise Robin, is as Ceanada dom. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Tá cúigear i mo chlann. Tá deirfiúr amháin agam, tá máthair, athair, leasmháthair agam freisin. Ana mhaith, maith thú. Agus Séamas. Deireann tusa, Dia dhuit, is mise Séamas. Is as Ceanada dom. Is Ceanadach mé. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. And then um, I live with my friends, tá cónaí orm le mo chairde, with my friends, that's perfect. Gleb, maith thú. Is mise Gleb. Is as an Ghearmáin dom. Is Gearmánach mé, I'm from Germany, I'm German. Tá cúigear i mo chlann. Tá mo thuismitheoirí, tá deirfiúr agus tá deartháir agam. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Fair play, ana-mhaith. And one thing I just wanted to revise, guys, while we're still on this, as I said, it's all about chatting, is Oh yeah, I'm not able to share screen. Um, I'm not able to share screen, but it was from our um, prepositions. Do, do people remember the um, the rhyme mé tú sé sí sinn sibh siad? We might practice that. Mé tú sé sí sinn sibh siad. Let's have a go at it. Mé tú sé sí sinn sibh siad. Mé tú sé sí sinn sibh siad. Ana-mhaith. Mé tú sé sé sí sinn sibh siad. And the next one is slightly different for the object. It's mé tú é í sinn sibh iad. So we'll give that a go. Mé tú é í sinn sibh iad. Ana-mhaith. Mé tú é í sinn sibh iad. And then remember we said agam agat aige aici againn agaibh acu. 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 And then we did dom duit dó di dúinn díobh dóibh. Dom duit dó di dúinn díobh dóibh. Dom duit dó di dúinn díobh dóibh. Ana-mhaith. Dom duit dó di dúinn díobh dóibh. So we had that for Cecily is ainm dom. Um, Jonathan is ainm dó, tá deartháir amháin agam, Jonathan is ainm dó, tá deirfiúr amháin agam, I've one sister, Siobhán is ainm di. Um, tá tuismitheoirí agam, Paddy, Pádraig agus Síle is ainm dóibh, are their names. So that's where our dom duit dó di dúinn díobh dóibh. Dom duit dó di dúinn díobh dóibh. And I might just have a look at another one there, guys, just before we go today. Um, and it's on the, those pages as well. I can share it there if people are on. Um, Um, it's this one, it's liom. Where do we use liom before, guys? Ar maith liom é? Yes, is maith liom or ní maith liom, I like. No, um, liom can be also le is with. Um, so sometimes these don't translate exactly, but we'll be um, we'll be using is maith liom and ní maith liom quite a lot. You could say Chuaigh Máire go dtí an phictiúrlann liom. Máire went to the pictiúrlann, the cinema with me, liom. Okay? So it goes liom, leat, leis, léi, linn, libh, leo. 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 And as I said, they're all on that PowerPoint that I gave you before. Liom, leat, leis, léi, linn, libh, leo. And just, guys, sula théimís a gcur um, go mbeadh muid críochnaithe just before we finish, raghaimid timpeall, um, raghaimid thar n-ais ar laethanta na seachtaine arís, the days of the week. So, Dé Luain. Dé Luain. Dé Máirt. Dé Máirt. Dé Céadaoin. Dé Céadaoin. Dé, or sorry, Déardaoin. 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 Dé hAoine. Dé hAoine. Dé Sathairn. Dé Sathairn. Dé Sathairn. Dé Domhnach. Dé Domhnach. Dé Domhnaigh, sorry, Dé Domhnaigh. Dé Domhnaigh. Dé Domhnaigh, yes, and it's this one. So then we have An Luan. Uh, An Luan. An Mháirt. An Mháirt. An Chéadaoin. An Chéadaoin. An Déardaoin. An Déardaoin. An Aoine. An Aoine. An Satharn. An Satharn. An Domhnach. An Domhnach. Yeah, and we'll go once more from the start and táimid críochnaithe ansan lads we're finished then for the day. So, laethanta na seachtaine, Dé Luain. Dé Luain. Dé Luain. Dé Máirt. Dé Máirt. Dé Máirt. Dé Céadaoin. Dé Céadaoin. Dé Céadaoin. Déardaoin. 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 Dé hAoine. Dé hAoine. Dé Sathairn. Dé Sathairn. Dé Domhnaigh. Dé Domhnaigh. An Luan. An Luan. An Mháirt. An Mháirt. An Chéadaoin. An Chéadaoin. An Déardaoin. An Déardaoin. An Aoine. An Aoine. An Satharn. An Satharn. An Domhnach. An Domhnach. Okay, so guys, níl ach nóiméad amháin fágtha, we only have a minute left. Go raibh míle maith agaibh a chairde. An féidir liom ceist amháin a chur? Can I just ask one question? Má tá ceamaraí ag éinne, if anyone has their cameras, an féidir libh iad a chur ar siúl? Can you just put them on to take a quick green graph, a quick picture? Yeah, unfortunately mine isn't even working. I don't know why. Um, it just says, Mark, you're the only one taking a hit for the team there. Even if nobody has a microphone, más féidir an camera, if you can put the camera on, and mine is saying fail to start video camera, please select another camera from the settings, and I don't have another camera in the settings. So I don't okay. know why. Oh, oh yeah, tá Rihanna Mahu. Aon duine eile, anybody else with a camera, guys? No, sin é, ok, ar oh, No, duine amháin. beidh mo nia is mo neacht liom chun an comhrá a leanúint ar aghaidh, so nílimid ag logáil amach fós. Ah, iontach. But tá an rang seo críochnaithe ag an dream seo ag a 20 tar éis now anois. Iontach. Go raibh míle maith agaibh, pic álainn ansin. Go raibh míle maith agaibh, guys, tá sibh go hiontach, fair play. So tá sé faighte agat? Tá, yeah, go raibh míle maith agaibh. Ar fheabhas, yeah. Ok, so guys, fágaimid mar sin é, we leave it at that. Um, beimid ag caint Dé hAoine, Friday, um, ag a 11 at 11. Rightio, slán libh. Slán. Slán, slán, slán. So gheobhaidh mé mo nia is mo neacht, cónaíonn siad trasna an, bhuel, díreach trasna an bóthar, so beidh, beidh mé 2 soicind má tá sé sin ceart go leor. Perfect. Yeah, go raibh. Dia dhuit. Hello, tá Cecily just imithe chun a nocht agus Nia á. Chuala mé, chuala mé sin, alright, yeah, so uh, just dúirt mé ar aga gur mhaith leat go raibh tú uaigneach, Sophie. No. No. Eh, Cén t-am, cén t-am bhfuil tú taobh thiar den camera? Ceathrú chun a hocht nó rud éigin, yeah, tá saghas ceann, you know, tá muid ag roinnt ceann, so ceathrú chun a hocht agus then caithfidh mé an rud a aistriú ag 11. So ná bí i do chodladh ag 11, Sophie. Well, bhí mé i mo thús ag leathuair tar éis a sé, so feicfidh muid, no, beidh mé thuas. Beidh mé in ann actually an t-athrú, is dócha, an t-athrú a dhéanamh duit. Chuir mé na sonraí chugat Má Nuad agus na pizzas. Ní raibh aon duine eile tar éis teacht ar ais i dteagmháil liom so seans nuair atá tú ag labhairt leis na mic léinn beidh UCD, níor fhreagair UCC mé so seans nach mbeidh siad ann, seans go mbeidh siad ann. Agus bhfuil sonraí bainc or sonraí cárta creidmheasa ag éinne? Is dócha ag Orla má chuireann tú ceist uirthi. So, yeah, so mo leithscéal is bhí um, ní raibh an rud ag feidhmiú i gceart, so níl aon rud cloiste agam go fóill maidir le pizzas anocht, yeah? Yeah, so bhí mé ag labhairt le dream amháin Má Nuad agus chuir mé an t-eolas sin chugat ar ríomhphost. Um, agus ní raibh mé ag labhairt le UCD nó UCC, just níor tháinig siad ar ais chugam. So beidh ort ceist a chur orthu ag 11. Oh right, UCC agus UCD. Yeah. Dia dhíbh a chairde, táim thar n-ais le mo nia is mo neacht. Now is mór an trua nach bhfuil an físeán ag obair. Dheineas triail ansan ar mo fón agus níl sé ag obair ach an oiread. So leanfaimid ar aghaidh má tá sé sin ceart go leor. Perfect. Ok, so. Suigh síos ansan Sadhbh más mian leat. Now, so, caithfidh sibh a rá ar dtús, sí cé tusa? Tá an microphone ar siúl ansan, níl aon ceamara againn ach caithfidh sibh a rá isteach, sí cé tusa? So Sadhbh tusa ar dtús, cé tusa? Is mise Sadhbh. Amach os ard. Is mise Sadhbh. Is mise Sadhbh. An-mhaith. Agus cén aois thú Sadhbh? Mise sé. Tá tú sé! An-mhaith thú! Agus cad is ainm don scoil atá agat? Níl fhios agat? Scoil Fionn? Scoil Fionn? Barra. Ultan, cad is ainm don scoil? Scoil Fhionn Barra. Scoil Fhionn Barra, fair play, maith an fear. An bhfuair sibh obair bhaile anocht? Fuair? A lán nó píosa beag? Leabhar amháin. Beidh, beidh cad agaibh? Ó, an-mhaith, éide scoile, níl aon éide scoile ar líne. No, but um, Cártaí a gcur níos déanaí. no, um, for um, you, you can dress up in your hanging. Ó, ar fheabhas! Or you want to go and just next Friday and say not this Friday, next. Ó, yeah, sin an lá dos na laethanta saoire. You know what I mean? Ag 2 sheachtain eile, yeah, agus ansin beidh an um, Hello Cecily, aon seans gur chuir tú an YouTube ar siúl? Abair é sin arís? Tharla rud éigin ansin leis an leis an bhfuaim. Uaireanta nuair a chuireann tú an YouTube ar siúl. Dheineas iarracht logáil isteach ar mo ghuthán just chun an físeán a fháil mar níl fhios agam cén fáth nach bhfuil an video ag obair ar ceachtar den dá cheann. Ó, feicim, feicim tú anois, seans go mbeidh mé in ann tú a chur. Bainfidh mé triail as. Right. So, either beidh físeán againn ar an bhfón nó ar an ar an laptop. Mar an cuimhin libh an oíche roimh an fear sin ar an Zoom, bhí sibh in ann é a fheiscint. An fear. Gan cello. Yeah. Yeah, cara. Címid nó bhí an no, scoil éigin eile. No. No, fós ní léim faoi seo now. Bean a bhail caint. Cloisint rud éigin a chloisint. I think video for one. Tá sí trasna an bóthar mar tá sé an Yeah. What does that mean? Bush-dearg. Oh, start video session, but oh no, Sorry. Stop live stream on you know. Live stream on YouTube, stop live stream. YouTube. An bhfuil tú fós ann? Tá, yeah, níl sé ag ligint dom ar chúis éigin. No, chuaigh mise isteach mar dúirt sé panelist nó attendee so dúirt ar dtús go raghainn isteach mar attendee agus ansan níor lig sé mé isteach so ansan chuireas panelist but níor chóir go gcuirfeadh sé sin isteach nó amach ar an scéal bheadh tú ag ceapadh. Tá sé fós ag taispeáint dom go bhfuil tú mar attendee ach níl sé ag ligint dom thú a athrú. Agus chuir mé thú mar, tá tú mar an óstach anois so ní féidir liom aon rud a athrú so Ok. má tá tú in ann mé a chur ar ais mar óstach nó fiú comh-óstach, beidh mé in ann rudaí a athrú. Right, déanfaidh mé iarraidh, oh yeah, make host, yeah, is féidir, yeah, is féidir, tá sé sin déanta dom now anois. Mar oibríonn mo Zoom go breá, like ní raibh fadhb, ní raibh an fhadhb seo agam riamh leis. Yeah. Um, so an cuntas eile. Tá sé ann agam, yeah. So táim logáilte isteach ar mo fón freisin just ag féachaint. So an, an déarfaidh mé join as panelist nó join as attendee? Join as panelist agus féidir do camera a chur ar siúl. B'fhéidir é a chur ar mute don nóiméad mar beidh uh, fuaim ag teacht as. Mm -hmm. Yeah, mute. Agus ar Oh yeah. One second now. Yeah. Oh, táimid anseo. Raghaimid an slí seo. Right, so. Right, isteach libh an bhfeiceann sibh an ceamara So tá macalla um, an-mhór ann, so just déan cinnte ar an darna cuntas go bhfuil sé ar mute agaibh. Yeah, ní féidir liom thú a chloisteáil in aon chor anois, so díbhalbhaigh cuntas amháin agus coimeád, yeah. Tá tú iontach anois. Right. Okay. Fágann an ceann seo leave. Yeah, uaireanta má tá siad gar lena chéile cuireann siad isteach ar a chéile. Right, ok, ar aghaidh linn so. Now, isteach linn so Ultan agus Sadhbh, isteach leat Ultan. So, cuir sibh féin in áirithe so, um, Sadhbh bhí tusa ag caint ansan agus um, so Ultan cuir tú féin in áirithe, cé tusa? Féach isteach ansan sa cheamara, ní féidir liom tú a fheiscint. Ó, féach ort anois. Cé tusa Ultan? Ultan is ainm dom. Ana-mhaith, agus cén aois tusa? Táim 8 mbliana d'aois. Ar fheabhas. Agus cad iad na rudaí a thaitníonn leatsa? Is maith liom ag imirt peil agus hurley. Agus iománaíocht? Agus aon rud eile? Siúl agus ag rá. Féach ar an fear ansan. An bhfeiceann tú é? Cuir do lámh suas cosúil leis sin. Cad eile? Cad a d'fhoghlaim tú le linn an lockdown? Rothaíocht. Agus gach Aoine téann tú? Tigh dornálaíocht. Yeah, agus téann tusa freisin, Sadhbh, nach dtéann? Sea. Yeah, téann tú ag cicdornálaíocht. Agus inis an scéal, Sadhbh, faoi cad a tharla dos na fiacla. Cad a tharla? Thit sé amach. Thit cén ceann amach? Cén ceann? An ceann anseo? Chun tosaigh. Agus cé a tháinig i lár na hoíche? Tháinig Síóg na Síóg na bhFiacal. Agus cad a thug sí? Mála guail, is dócha. Cosúil le Saintí, thug sí mála mór guail dóibh. Ní hea. Níor chuir! Níor chuir sí é sin faoi do philiúr in aon chor. Cad a chuir sí? Cad a fuair tú? Cad a fuair tú? Go, go, abair leis. €2. €2 agus píosa. Seacláid. Agus píosa seacláide. Agus ní bheadh an, an fiaclóir róshásta leis an seacláid, so ná habair leis in aon chor maidin Shathairn nuair a bheidh tú ag dul. So yeah, cad eile? So, um, so Ultan, dúirt tusa go mbeidh sibh ag caitheamh na costumes i gcomhair Next. Oíche Shamhna an Aoine seo chugainn. Yeah, next. An Aoine seo chugainn, yeah, sin é, ar fheabhas. Agus cén saghas, cad a bheidh tusa gléasta mar? Fear grinn. Fear grinn! Agus Sadhbh, cad a bheidh tusa gléasta mar? Síóg cailleach. Síóg cailleach. Síóg na gcaillí is dócha. Glaotar air. An-mhaith. Agus cén dath atá ar do ghúna, Sadhbh? Dubh. Dubh, maith thú. Agus an bhfuil sciathán agat? Sciathán amach anseo? Tá. Tá. Agus broom? Tá. Tá. Agus Ultan, cad is, cén saghas rudaí atá agatsa? Tá masc agat, nach bhfuil? Tá. Agus gruaig bréagach agus cén dath atá air sin? Corcra. Dearg, oráiste, buí, gorm. Glas is dócha. Glas agus gorm. Yeah, yeah. Agus corcra. No. Agus corcra, yeah. No. Ó, níl aon corcra ann. No. Ok. Sin go breá. Sin go breá, yeah. Agus tá tú chun é sin a chaitheamh ar scoil agus beidh siad go léir ag gáire. Agus beidh milseáin agaibh ar scoil, is dócha go mbeidh party agaibh? Yeah, we'll be having a party this Friday. Ar an Aoine seo freisin? Nó an Aoine Aoine na laethanta saoire? Oh, sorry. Oh yeah. Níl fhios agam. Níl fhios againn fós, cífimid. Níl fhios agatsa cad. An mbeidh tusa ag gléasadh suas? Ó, beidh, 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 beidh an scoil go léir, beidh an scoil go léir, is dócha gur dhein. You can go into your special clothes as well if you want. Cad iad na éadaí speisialta? I don't know. Na gnáth-éadaí is dócha cosúil leis sin. Muna bhfuil tú ag iarraidh gléasadh suas, sin go breá. Yeah, an bhfuil mórán obair bhaile faighte agaibh? Yeah. Leabhar amháin. Leabhar amháin agatsa, cén leabhar? Inniu grá Dé, amárach i gcomhair grá Dé. Sea. So. Ag scríobh liom inniu. Ag scríobh liom. An-mhaith. Maths yesterday. Agus mataí inné agat. Agus ag obair liom. Agus ag obair liom agus is dócha go mbíonn litriúchán le déanamh agatsa. An bhfuil aon focal nua agat? An bhfuil aon focal nua agat? Níl fhios agam. Níl fhios agat. Ó, tá cur Agus cad tá agatsa don obair bhaile, Ultan? Féach isteach sa cheamara, ní féidir leo thú a fheiscint in aon chor. Mataí, spell well. Mataí, spell well, yeah. Bunlitriú. Um. Tá an fón, táimid ag úsáid an fón, you see. What? So yeah. Um. Seaimpín, na táblaí, the folder. Fillteán, yeah. Agus bhíomar ag cur isteach ort ansan mar bhí tú ag déanamh an obair bhaile ach bhí ort teacht anso i gcomhair an Zoom. But is féidir leat leanúint ar aghaidh, is féidir leat leanúint ar aghaidh níos déanaí. Agus come here, tá scéal. Tá scéal agam daoibh. Tá scéal agam daoibh. Bhí veain éigin ag an chlós súgartha inniu so caithfimid féachaint bhfuil rudaí imithe nua isteach go dtí an playground. Oh yeah. Caithfimid féachaint níos déanaí bhfuil aon rud nua imithe isteach. No, seo an Spraoi na Laoi. Oh, the other The playground. Ceann eile. I know, I see something new. Ó, chonaic tú ceann ón naíonra? Ó yeah, caithfidh mé féachaint. So Tá b'fhéidir sé go gur... hálainn. An bhfuil? Tá sé an-álainn. An bhfuil? Ceann beag is dócha. Just No, ceann mór. Ceann Tá mór sé go leor. mar ceann Ballincollig. All right. No, no, not Ball, níl sé Ballincollig. Ballinagree. Ó, Ballinagree. All right, caithfidh mé féachaint ar sin, so. Yeah. Tá sé go hálainn. Bhfuil? Sea. Ar fheabhas. Agus tá sé sé go Ó, seesaws is saghas ar capaillín. Suíonn tú suas capall atá ann agus téann tú. Agus níl fhios agam cad iad. They're seesaws. Is seesaw de saghas éigin atá ann, yeah. For babies. Ah, chonaic mé múinteoir Elaine ag siúl inniu lena rang. So téann rang amháin ag siúl gach lá, an dtéann? An dtéann sibhse ag siúl in aon chor, Sadhbh, le múinteoir Caitríona? Bhí mé le Múinteoir Evan agus Múinteoir Caitríona Dé Máirt tar éis céilí agus tar éis an tslí sin. Agus timpeall Caisleán na Spride agus thar n-ais. Thall ag Kojak. Ó, chuaigh sibh thall go dtí Kojaks agus thar n-ais go dtí an scoil arís, an ea? Yeah. We went go leis. We we go to the Téimid go dtí an páirc. Oh, but an dtéann sibh isteach sa pháirc? No. No, just timpeall. We just go and timpeall. We went around. Chuamar. Chuamar and trí. Tríd nó timpeall? Three times around. Ó, timpeall ar thrí huaire! Agus an raibh meascán mearaí oraibh? Bhí sibh dizzy ina dhiaidh. Ní raibh? No. No, ní raibh. Ok. Um, go maith, yeah, chonaic mé múinteoir Elaine ag siúl agus bhí Seán sa rang agus bhí cúpla duine eile. Bhí cé hé? Ceathair, cúig agus sé, an é sin a bhíonn aici? Agus an raibh Múinteoir Evan agaibh inniu i gcomhair na mataí, Ultain? Bhí Múinteoir Evan againn. Agus cad a bhí ar siúl aige? Hmm? Bhí sé sa rang agus níl fhios agam cad a bhí sé a dhéanamh. Bhí níl fhios agat cad a raibh an múinteoir á dhéanamh agat? Bhí do mhúinteoir? An mata nó ealaíon nó spórt nó teagasc Críostaí? Cad a bhí ar siúl agaibh? Bhíomar ag déanamh. Pota le modeling clay. Ó, go hálainn! Agus bhí mé ciorcal ar dtús agus bhí mé ullamh agus ansin bhí mé ag déanamh nathair agus chuir suas ar timpeall. Ó, go hálainn! Agus ansin bhí píosa píosa beag bídeach uisce uainn. All right, fair play. We were doing a catapult. All right, an raibh? Le cén múinteoir, Treasa? Agus No, Evan. Agus níl mé críochnaithe fós tá ansin bhí mé ag bhí marcóir agus bhí dathanna marcóirí agus aon dath más mian linn agus Bhí mé corcra agus ór. Tá sibh millte. Millte ag na múinteoirí. Now tá cúpla ceisteanna agam anseo. Ok love? So caithfidh sibh. Chéad ceist. Cén saghas uachtar reoite is fearr leat? Ultan ar dtús. Um, seacláid. Seacláid. Ó, cheapas nár maith leat aon saghas uachtar reoite. Ó, an buachaillín mícheart agam. Ó yeah, an buachaill mícheart agam. Sadhbh, cad é an an uachtar reoite is fearr leat? Tá dhá cheann agam. Dhá cheann agatsa, cad iad? Vanilla agus seacláid. Vanilla agus seacláid, an-mhaith. Fág suas ansan iad so. Ultain, cén bronntanas is fearr is fearr a fuair tú riamh? Cad é an bronntanas is fearr a fuair tú riamh? Um, a real car. No, but tá tá sé seo faighte agat. Ceann de na Bruiders nó. Nuair an tarracóir. Ceann fán tarracóir. Loadán. Loadán, ok. Sadhbh, cad é an bronntanas is fearr a fuair tú riamh? Tá ceann agam gur Daidí na Nollag. Yeah, no, but atá faighte agat? No, le. Hmm? Ice Porter go Daidí. Oh, the Ice Porter, an-mhaith. Um, one second now, Ultan, cad é an milseán is fearr leat? Ó ní maith leat an milseán. Ginger cake. Ginger cake, right? So, Ginger cake. Ginger cake freisin. Um, cad é an áit is fearr ar domhan? Maigh Chromtha. Maigh Chromtha, Ultan? Corcaigh. Corcaigh, an-mhaith. Um, one second. Cad é an t-amhrán is fearr leat? Favourite song? Um, Bad Habits with Ed Sheeran. Bad Habits, Ed Sheeran, yeah. Gabh mo leithscéal. Gabh mo leithscéal. An áit is fearr ar an domhan ná Muineachán. Muineachán? Caithfimid cuairt a thabhairt air. Yeah, níl a fhios agam faoi Chorcaí anois, tá mé. Caithfimid cuairt a thabhairt air. Um, second amháin now. Cad é an t-ainmhí is fearr leat? Madra. Madra, duitse, Ultan? Cat. Cat, duitse, Sadhbh. Cad é an clár teilifíse is fearr leat? And Grizzly and the Lemmings. Cad é? Grizzly and the Lemmings. Grizzly agus na Lemmings. N'fheadar cad é sin? Ultan, yeah. Alvin agus the Chipmunks. Okay. Chipmunks. Um, cad é an scannán is fearr libh? Bee Movie. Bee Movie. Um, chocolate Charlie. Charlie and the Chocolate Factory. An-mhaith. Um, cad a dhéanann tú nuair a bhíonn am saor agat? We have that tomorrow. Am saor, free time. Tar éis na scoile nó? Um, we play football. Ag imirt peile? Yeah, ag imirt peile. Okay. Um, céard é an leabhar, cad é an leabhar is fearr leat? I have no idea. Níl clue agat? Tá ceann agam. Yeah. Cinderella. Cinderella. Um, an maith leat a bheith ar an idirlíon? No. Is maith, sure is breá leat YouTube. Is breá liomsa YouTube agus Netflix. Agus Netflix. Um, Colm wants to be a YouTuber. Okay. Cén duine Colm? Cathal. Cathal, okay. Cathal, okay. okay. Cad é an spórt a imríonn sibh? Peil. Peil. Agus iomáin? Hurley. Iomáin? Níocht. What? Cad é an lá den tseachtain is fearr leat? Dé hAoine. Dé hAoine. Um, Dé Sathairn. Dé Sathairn. Um, cad ar mhaith leat a dhéanamh ar lá saothair? Lá saor. We did that. Yeah, well, sin am saor, but uh, lá go léir. So ar an Satharn cad é an rud is fearr leat a dhéanamh? Um, Dul ag train? Traenáil. Dul ag traenáil. Um, I have to answer, not you. An bheirt agaibh. No, I have to answer first and then she, she answer. Um, cén carr is fearr leat? Um, um, Carr nó gluaisteán is fearr leat? I was going to say lorry. Lorry? Yeah, well ní, ní carr nó gluaisteán é sin. Cén saghas gluaisteán? Cén dath air? Yeah, cén dath air? Ceann is fearr leat? Dubh. Dubh? Gorm. Gorm. Mo, mo ghluaisteán é dubh agus is fearr leat ceann gorm. Um, cén saghas bia is fearr leat? Oh, chips. Sceallóga? Sceallóga agus ispíní. Ispíní, is breá leat Agus- ispíní. Agus ispíní agus gach uile rud. Um, So stop answering first. Cé hé an duine is sine? Nino. Well, idir an bheirt agaibhse. Nino? No. Tusa an duine is sine, cén aois atá agat? Oh. Cén aois atá agat? Sé. An-mhaith. Um, ar b'fhearr leat a bheith mar duine fásta nó mar pháiste? Duine fásta. Duine fásta. A duine fásta, right? Anois. Um, cén duine cáiliúil is fearr leat? Famous person. Cén duine cáiliúil is fearr leat? Ed Sheeran nó... Dermot. Cé hé Dermot? Kennedy. Dermot Kennedy? James. Okay. Tom Brennan. An mbailíonn tú aon rud? Tarracóirí? Yeah. Tarracóirí, Sadhbh, an mbailíonn tusa aon Doll's rud? house. Doll's house, okay. Mór. Cad é an boladh is fearr leat? Sceallóga agus ispíní. You said that already. Yeah, an an boladh, boladh. yeah, an boladh dóibh. The same. An rud céanna. Agus rashers. Cad é an cluiche boird is fearr leat? Oh, soccer table. The soccer Leapracha agus dréimirí agus Ludo. Okay, fair play. Um, cé hé nó cé hí do chara is fearr? John Ó Tuama. John Ó Ciara Tuama Creamean. agus Ciara Creamean. An-mhaith. Um, ar mhaith leat a bheith i do chónaí sa chathair nó faoin tuath? In the city or the country? Sa chathair nó faoin tuath? Faoin tuath. Faoin tuath? Countries. Yeah, faoin tuath. Ok. An bhfuil leasainm ort, a nickname? What's a nickname? A different name. Your third, your third second name. Yeah, so it's, yeah, no, níl aon leasainm agaibh, you've no nicknames. Um, an mbeifeá in ann d'ainm a roghnú? Oh yeah, cad é an t-ainm dá mba rud é go mbeadh tú ag iarraidh d'ainm a aistriú, change your name, cén t-ainm a bheadh ort? Tultan. Tultan, right? Spy. Ar mhaith leat leabhar a scríobh? No. No? No. Ok. Mar bhí mé bhí mé dathú agus bhí mé scrioblach. Cad a chuireann áthas ort? Sceallóga. Sceallóga agus peil. Sceallóga agus ispíní. Déan cur síos ar an saoire is fearr a bhí agat riamh. An samhradh. An saoire so abair leo faoi Cloch na Coillte. Clann. An óstán mór atá ann agus tá ball pit ann. Tá Tá linn snámha ann. Agus tá games ann. Tá cluichí ann, yeah. Straight across in the swimming pool. Agus tá an iasc ann. Oh no. Agus tá dinnéar álainn ann agus bricfeasta deas ann. And the and the lion. Bhfuil leon ann? Yeah. He, Agus an fear atá gléasta suas, cén t-ainm atá air? Dougal. Dougal, yeah. Dougal. An-mhaith. Agus bíonn bonn. Gléasta suas le madra. Yeah. No. Agus, yeah, saghas madra atá ann. Agus um, cad eile? Bíonn Bouncy Castle ann, nach mbíonn? No. Bíonn. Oh yeah. That's gone now. Yeah, tá sé imithe is okay. Yeah. There's a playground in the back. Yeah, there's actually a playground. There's actually a pirate ship. And there's Cad é Cén cineál bia is fearr leat a chócaráil? I don't want to. Sceallóga agus Yeah, ní ní chócarálann sibh aon rud ach bíonn sibh ag bácáil. Cad é an bia is fearr leat a bhácáil? Ginger cake. Ní bhácáil mé ginger cake go riamh. Just just birthday cake. Buns liomsa is dócha. No, I said it birthday cake. Okay. I'm not. Císte breithlá. Yeah? Sadhbh? Ginger cake. Ginger cake go breá. Cad é an séasúr is fearr leat? An samhradh. An samhradh, Sadhbh? An samhradh. An t-earrach, an samhradh, an fómhar nó an geimhreadh? An samhradh. An samhradh. Cén sórt ceoil is fearr leat? Ed Sheeran, so sin popcheol. An-mhaith. Pop nights out Winston. Cad ba mhaith leat a chur i do bhosca lóin gach lá? Chicken nuggets and sceallóga agus roll agus. Sceallóga agus roll. Caithfidh sé a bheith sláintiúil now. Um, sausages. Níl siad sláintiúil. Cad é an deoch is fearr leat? Oh, Capri Sun. Sadhbh? Orange juice with Capri Sun and blackcurrant. Ok. Mixed. Um, tá siad san go léir déanta agam, measaim. I'd put it up there with the rest. Can we do it again? An féidir linn é a dhéanamh arís? Sea, an bhfuil mé an bhfuil cead agam é a dhéanamh suas agus is féidir le léamh Sibhse ag cur na ceisteanna orm so. Sibhse ag cur na ceisteanna orm, cabhróidh mé libh. Tá mé tá mé ag súil le seo. Agus caithfidh tú caithfidh tú an fhírinne a insint, Cecily. So, cad é an cineál bia is fearr leat a chócaráil? Domsa, b'fhéidir, is maith liom a lán rudaí a chócaráil, b'fhéidir. You have to pick one thing. Cad is maith liomsa a chócaráil? Sin ceist mhaith. B'fhéidir bradán agus pasta. Bradán salmon. Or pasta. Buns. Nó, yeah, sin bácáil. Yeah. Buns, yeah, coimeádfaidh mé é seo. Tabhair ceann eile dom. What did you do? Déan cur síos ar an saoire ba mhaith leat a bheith agat. Ba mhaith liom dul go dtí áit éigin a bhfuil deas te ar an trá agus go bhfuil bialanna deasa ann agus go bhfuil tithe tábhairne deasa ann agus go bhfuil an aimsir go hálainn. Is cuma liom cén áit san Eoraip. Europe, yeah. Dá bhféadfá a bheith i d'éan nó i d'ainmhí, cén éan nó cén ainmhí a roghnófá agus cén fáth? If you could be a bird or an animal, what would you be? Sin ceist mhaith now. You pick one thing. Éan is dócha mar bhí tú, bheadh tú in ann eitilt agus cén saghas éan ansan, b'fhéidir eala mar bheadh tú in ann snámh agus eitilt agus féachann tú go deas mar bheadh tú. Cad ba mhaith leat a dhéanamh dá mbeadh lá saor agat? Dul go dtí spa éigin, áit éigin. Cén lá den tseachtain is fearr leatsa? An Satharn. Dá bhféadfá an cumhacht speisialta a roghnú, cén cumhacht a bheadh agat? A special power. Rith. Rith go tapaidh agus tar éis do rith. A bheith saibhir, más más special power é sin. Ar mhaith leat a bheith cáiliúil? Famous, is cuma liom. Cad a spreagann tú? Níl fhios agam. Tá bhfuil rud, an bhfuil rud éigin ann ba mhaith leat a dhéanamh le fada? Dul ag taisteal. Déan cur síos ar teach inar mhaith leat a bheith i do chónaí. Teach mór leis a lán gloine ann agus cistin deas agus leaba mór álainn. Bheadh sé sin go deas, yeah. Cén, cad é an bua speisialta atá agat? Ag múineadh, is dócha. Cén t-amhrán is fearr leat? Bee's Wings, measaim. Cén carr ar fearr leat, Audi nó BMW? Cad é an chéad rud a thugann tú faoi deara agus tú ag féachaint ar dhuine? Is dócha b'fhéidir dath gruaige. Cén sórt bia is fearr leat? Pasta nó rud éigin go deas anois. An ainmníodh tú ina dhiaidh aon duine? Yeah, were you called after anybody? Mo sheanmháthair, Síle. Oh no, not her. Yeah. Cén aois thú? 32. Ar mhaith leat a bheith níos sine nó níos óige? Ba mhaith liom a bheith níos óige. Smaller. Níos óige, younger. Cén tréimhse staire ar mhaith leat cuairt a thabhairt uirthi? If you were to visit a time in history, b'fhéidir am na Róimhe. Ar b'fhearr leat a bheith i do dhuine fásta nó i do duine fásta nó páiste? Duine páiste, measaim. Cén duine cáiliúil a bhfuil an meas is mó agat air? Duine cáiliúil, sin ceist maith. Múinteoir Caitríona. Duine cáiliúil nó somebody famous. Somebody famous, tá mé geall le críochnú anois. Tá mé geall le críochnú níl ach sé nóiméad fágtha. An mbailíonn tú aon rud? Éadaí, bróga. Tá ceann agam. Alright, cad é an boladh is fearr leat? Boladh bácála is fearr liom é sin. Ok, I did. Cad é an boladh is fearr leat? Bácáil nó nuair a ghearrann Deaideo an féar is breá liom an boladh sin. Déan cur síos ar an seanfhocal 'lá bog é', it's an easy day. Cluiche boird is fearr leat? Is maith liom an ceann sin Discover Ireland nó Snakes agus Ladders. Tá sé Leprechauns éasca. agus Dréimirí. Cad é? Leprechauns agus Dréimirí. Cé cé a thug an Ghaelainn sin air? Múinteoir Caitríona? Sea, that's the that's the in Irish of Snakes and Ladders. Alright, cé hí do príomhchara, Múinteoir Caitríona? Yeah, I knew it. Arbh fhearr leat a bheith i do chónaí sa chathair nó faoin tuath? Faoin tuath. Déan plé Tóg go bog é. Saol a thógáil breá réidh. Cad a dhéanann tú nuair a bhíonn am saor agat? Dul ag siúl. An bhfuil leasainm ort? Níl. An mbeifeá in ann d'ainm a roghnú? Cén ainm a roghnófá agus cén fáth? Róisín. Mar is ainm deas é. Róisín Toomey. Yeah. An scríobhfá leabhar cad a mbeadh sé faoi life coaching, measaim. Seachain ná ná déan damáiste dóibh. Cad a chuireann gliondar croí ort? Fhígura. Comhluadar deas. Sin a chuireann. Yeah. Sadhbh cúpla cinn eile. Comhrá spraíúil de ní ceist é sin. Déan cur síos go n-éirí an bóthar leat, go n-éirí an t-ádh leat. Déan cur síos ar an seanfhocal 'Níl aon tinteán mar do thinteán féin', gur maith le gach duine a dteach féin. Ar an maith leat ainmhithe? Cén ainmhí is fearr leat? Madra is dócha, Golden Retriever mar a dúirt tú. Cad iad na cláir teilifíse is fearr leat? Clár cócaireachta. Tabhair soicind dom, Sadhbh, tá tú róthapaidh. Cén saghas scannán is maith leat? Scannáin rómánsúla. Cén rud is mó a chuir a bhfuil tú bródúil as? Mo nia is mo neacht álainn. What are you most proud of? Céard ar mhaith leat a bheith ag léamh? Irisleabhar. Céard an maith leat am a chaitheamh ar an idirlíon? Is maith. An imríonn tú aon spórt? Peil. Libhse? Cad ba mhaith leat a chur i do bhosca lóin gach lá? Anraith. Ispíní. Anraith. Bheadh anraith. Agus ispíní. Agus ceapaire. Yeah. Úll, not uaill. Cén séasúr is fearr leat? An samhradh, mar an gcéanna. Cén sórt ceoil is fearr leat? Popcheol agus ceol traidisiúnta. Cad é do chéad chuimhne, your first memory? Níl fhios agam. Cad é an cuimhne is fearr leat? Nuair a rugadh an bheirt agaibhse. Cén saghas uachtar reoite is fearr leat? Ó, ní maith liomsa uachtar reoite. Ó, is breá liom. I, I see you eating ice cream. Yeah, is maith liom raspberry ripple agus You like the caife. new, you, Is you maith like, leat. you like the one, the new ones from Frank's. Cad é an ceann sin? The orange one. Níl fhios agam. Solero. No? Cad é an bronntanas is fearr a fuair tú riamh? An bhfuair mé aon bronntanas deas riamh i mo shaol? No. Níl fhios agam. Ó, fuair mé uaireadóir deas ó Neno cúpla bliain ó shin. Cad é an milseán is fearr leat? Tá seo an cárta deireanach. Is maith liom píosa seacláid. Cad é an t-aon áit ar domhan ar b'fhearr leat dul? One place in the world you'd like to go. An Afraic. Cén ceist a chuirfeá i do shinsir ar do tuismitheoirí? Níl aon ceisteanna agam díobh. So, tabhair dom an bosca ansin so tá muid ag No, oscail é mar caithfidh mé to cur isteach. Dhá nóiméad ná agus beimid críochnaithe. So an rud ná Yeah. So an rud ná um, tá comhrá leanúnach ag dul ar aghaidh ar Zoom agus right, tá tá gach duine. Cecily, cá bhfuair tú na ceisteanna sin? Cá, cad a... Um, just um, comhrá trí Gaeilge fuaireas ar litríocht.ie. Sin an-mhaith. Yeah, tá siad thart ar €8, so do you know, tá siad an-mhaith, an-éasca, um, time filler iontach. Smaoiníos orthu inniu, so um, an-shimplí, an-shimplí. Um, b'fhiú go mór €8 iad, i ndáiríre, beidh siad agat go deo. Comhrá trí Ghaeilge ar litríocht.com fuair tú iad? Litríocht ponc com nó ponc ie pé rud, litríocht anyway, má chuireann tú litríocht isteach i Google tiocfaidh sé aníos, comhrá trí Ghaeilge agus mar a deirim €8. Cad a shíl tusa Sophie? Bhí sé an-mhaith. Bhain mé an-sult as sin. Níl mé fiú ag magadh. Really bhain mé sult as sin. Bhuel, ar rud éigin difriúil a bhí ann, bhíos ag smaoineamh inniu, I was like, oh my God, cad a dhéanfaidh mé chun an t-am a líonadh tar éis mo rang féin? And ansan smaoiníos, I was like, oh, beidh na páistí abhaile ón scoil. Sin é, sorted. Bhíodar an-mhaith. Bhí taithí acu ar Zoom mar bhí ranganna sean-nós ar siúl acu ansan le linn an lockdown. So tá taithí acu ar Zoom. Saghas stop. Todhchaí acu leis na meáin amach anseo, b'fhéidir, ar TG4, bhí siad an-chainteach, bhí siad iontach. Chífimid, ní rabhadar ró-chúthaileach anyway, so ar a líon san. Alright so, fágaimis Go raibh míle maith agaibh. Duine éigin eile ag lorg an slot. Right you, abair slán, slán, abair slán, slán. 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 Slán Seán, tá Clíona ag tosú anois ar comhrá eile le Gaelachas Loch Garman. Oh yeah, mo chairde Loch Garman, sure sin an chéad áit eile a bhímse. Yeah, nasc nua, so beidh mé ag críochnú an ceann seo. Ok, right, imeoidh mé. Bye.